תפיסה איז א פלאץ וואס א מענטש דארף שטיין ווייט פון. דזשעיל און פריזן איז די זעלבע זאך? אלע license plates וואס דו זעסט אויפן גאס פון ניו יארק סטעיט ווערט געמאכט אין א תפיסה. וויאזוי operate די medication? פריזן מענטשן שטארבן. ווען יענער קומט אריין אין תפיסה וואס איז די welcome package? וואס באקומט ער? די chicken taste ווי פלעסטיק. די מענטשן אין תפיסה האבן זיי אייגענע phones? Corrupt officers וואס ברענגען אריין די זאכן. קיינער רעדט נישט וועגן דעם אין די community so איך וויל וויסן אביסל מער וואס נעמט טוט א זיך. case בערך צוויי יאר פון ווען מען pick ט יענעם אויף ביז מען sentence ט יענעם. באקומט מען haircuts דארט? איז דא נעגל שניידערס? ביז דא איז אמעריקע, פון דא און ווייטער קענסטו טון וואס דו ווילסט. וויאזוי ארבעט דאס? וויאזוי קענסטו אנגיין? עס איז עכט עכט שווער און און it's a thought that passes through a lot my mind. אפאר מינוט שפעטער האט arrested א בחור און ער דארף help און איך ווייס איך האב access. וואס גייט זיין מארגן אויב איך בין נישט דארטן? היינט האמער יואלי ווייזער, א איד וואס איז א תפיסה עסקן שוין איבער 15 יאר, גייט ארום צו צענדליגע תפיסות, ער האט טויזענטע prisoners וואס ער service ט אין אמעריקע און ארום די וועלט, און ער האט הונדערטע volunteers וואס העלפן אים מיט זיינע עסקנות. יואלי ווייזער, שכוח פארן ארויפקומען. ס'איז א honor און א כבוד דא צו זיין. דא רעדט יואלי ווייזער, if you wanna reach out פאר anything וועגן prison, visits, assistance, איך געב דא מיין private cellphone numbers, three four seven, eight six five, nine nine six four, again three four seven, eight six five, nine nine six four. עפעס ליגט? האסט א sewer backup? דיין shower איז קאלט? א בוים האט אריינגעוואקסן א pipe און מ'דארף עס פאררעכטן? JetWork האט די גרעסטע fleet פון trucks אין די פינף boroughs, און זיי גייען פאררעכטן נאך אין די זעלבע פאר שעה סיי וואס פאר א piping אדער plumbing issue דו האסט including הייצונג אדער אפילו הייס וואסער, און זיי specialize ן זיך אין emergencies, זיי זענען fully licensed און insured, contact JetWork היינט אויף seven one eight two three zero five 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 און באקום א 25 דאלער discount ווען דו mention סט Latest Talks. אונז זעמיר צוריק פון די ads, יעצט לאמיר גראד אריינדזשאמפן אין די topic, כ'ווייס ביסט א מענטש וואס איז געווארן אסאך requested, so finally אונז קען מען דיך דא האבן, איז א גרויסע honor, so שכוח פארן ארויפקומען. מיין question to you איז as follows, מיין ערשטע question איז, plain אראפצולייגן און די עולם זאל פארשטיין וואס מען רעדט דא פון. So לויט ווי איך פארשטיי איז דא אפאר מינע תפיסות, ס'איז דא פון פעדעראל וואס מיינט די דרויסענדיגע government וואס איז איבער גאנץ אמעריקע, נאכדעם איז דא local וואס דאס איז state, און ס'איז דא jail, ס'איז דא prison, ס'איז דא אנדערע מינע לשונות און נעמען, so לאמיר אראפלייגן קודם די basics וואס איז דא אלץ involved, נאכדעם גייט מען אריינגיין אין דיין personal history ווי ביסט אנגעקומען און so on so forth. קודם שלום עליכם, ס'איז א honor און א כבוד דא צו זיין. און so ס'איז אזוי, ס'איז צוטיילט אין city, state און פעדעראל. So for example ווען א מענטש commit א crime אין ניו יארק סיטי, קודם גייט מען צו די local county jail. So אין ראקלענד קאונטי וואלט עס געווען ראקלענד קאונטי, אדער any אנדערע county, און אין ניו יארק סיטי גייט מען צו רייקערס איילענד. ניו יארק סיטי האט אויך א county, ניין? ס'איז קינגס קאונטי. Right, but זיי טראגן צו רייקערס. Okay, און וואס איז רייקערס? רייקערס איז ניו יארק סיטי Department of Corrections. דארטן גייט מען אויב מען לאזט נישט איינעם ארויס אויף bail. און פון דארטן, איינמאל מען ווערט גע sentenced, טראגט מען צו די state system. יעצט אין רייקערס איילענד קען מען serve ן א sentence up to a year. So אויב איינער ווערט גע sentenced פאר א יאר, איז עס נאר אכט חדשים אין רייקערס איילענד. Versus אין די state איז עס 10 חדשים. So לויט ווי איך פארשטיי, איך וואלט just אריינגיין, רייקערס איילענד איז א island פאר זיך, און דארט איז דא א גאנצע שטאט פון תפיסות, און יעדע מענטש וואס exist דארט נישט קיין חילוק ווי וועלכע department פון גאנצע רייקערס פון די גאנצע island איז עס נאר up צו א יאר. So דאס איז נאר גע sentenced ערהייט, but אויב איינער נאכנישט גע sentenced, למשל איינעמס case ציט זיך ער גייט אויף trial און מ'לאזט אים נישט ארויס אויף bail, ס'איז לעצטענס געווען אין די נייעס א מענטש וואס איז דארט געווען זיבן יאר. Oh wow. On average נעמט א נעמט א case בערך צוויי יאר פון ווען מ'pick ט יענעם אויף ביז מ' sentence ט יענעם, depend אויך צו ער גייט אויף trial צו נישט. און רייקערס איילענד באלאנגט פאר די סיטי. ניו יארק סיטי. וואס איז די difference between city, פעדעראל און state? ווער own ט וועלכע תפיסות און פאר וועלכע reasons קומט מען אן ווי? זיי מסביר די עולם how this works, די system אין Sure, general. So anything פעדעראל גייט אין די פעדעראל סיסטעם, און נאכדעם איז דא מער דאס, למשל אויב איינער האט געמאכט א robbery אדער domestic violence, driving while intoxicated, די אלע מיני זאכן איז רייקערס איילענד. So די פעדעראל איז any זאך וואס דו commit סט א crime פאר די דרויסענדיגע government, IRS אדער any פון די זאכן וואס די גרויסע government גייט נאך דיך, און נאכדעם איז דא די סיטי וואס דאס איז רייקערס איילענד. So וואס איז די state? וואס איז די difference between city און Sure, state? So איינמאל איינער ווערט גע sentenced למשל let's say צו 10 יאר prison, די סיטי שיקט די inmate צו די state, so די סיטי צאלט actually פאר די state צו האלטן די inmate. פאר א עקס אמאונט אוו יערס. די סטעיט דארט איז די מעין דאס, די סטעיט סיסטעם האט פארטי ניין פריזענס. אין ניו יארק. ניו יארק אליינס, סאו יעדע סטעיט האט האט זיך זייערע דאס, ניו דזשערסי האט עפעס האט נאר דרייצן פריזענס, ס'איז א קלענערע סטעיט. סאו ווער קומט אן גראד צו די סטעיט? ס'דא עני זאך וואס גייט דירעקטלי צו די סטעיט? ניין. אה די סטעיט איז סתם א סערוויס וואס זיי פראוויידן און די סיטי אדער עני אנדערע קאונטי וואס דארף אריינשיקן א תפיסה קאנטעקט די סטעיט אז אונז האבן נאך א פריזענער וואס דארף אריינגיין. קארעקט. דזשעיל און פריזן איז די זעלבע זאך? איז צוויי אנדערע זאכן? איטס א ווערי גוד קוועשאן עקשעלי און איי געט איט א לאט. דזשעיל איז בעסיקלי די קאונטי פריזן, די קאונטי דזשעיל. פריזן איז ווען מען סערווט הארד טיים. סאו ווען איינער גייט אריין אין א לאקעל פריסינקט גייט ער אין דזשעיל, און איינמאל נאך א דזשאדזש סענטענסד אים פאר א סערטען אמאונט אוו יערס גייט ער אריין אין פריזן. רייט, סאו ווי ס'ארבעט די סיסטעם ווען מ'פיקט איינעם אויף, יוזשעלי גייט מען צו די לאקעל פאליס סטעישאן, דארטן בלייבט מען יוזשעלי נישט צו לאנג, אכט שעה, צוועלף שעה, פון דארטן טראגט מען, ווי ס'ארבעט דא אין די סיטי, פון די פאליס סטעישאן טראגט מען צו סענטראל בוקינג. וואס דאס איז א בילדינג געמאכט פאר מענטשן וואס ווארטן א פראסעס זאל אנקומען. ס'איז אין די קאורט בילדינג עקשעלי, ס'איז אדזשעיסענט צו די קאורט, און דארטן קען מען זיין אפ טו סעווענטי טו אווערס ביז מען זעהט א דזשאדזש. פארשטייט זיך ווען א איד קומט אריין טרייט מען עס צוצוראשן און מען טרייט צו ארבעטן ס'זאל זיין סעים דעי, ס'דא גוטע עסקנים וואס האבן אביסל א כח און העלפן ארויס אין דעם, און פון דארטן דיסייד די דזשאדזש צו מ'לאזט אים ארויס אויפן גאס צו מ'דינייט בעיל און מ'שיקט אים צו רייקערס איילענד. וואס איז די מענטשן וואס זיצן אין די לאקעל פריסינקט, דארט קען מען נישט צאלן קיין בעיל, דארט קען מען נישט ארויסלאזן, ס'מוז אנקומען צו די דזשאדזש אין ארדער ס'זאל געשען בעיל. סאו פון די לאקעל פריסינקט קען מען געבן א, איז דא אזא זאך וואס הייסט א דעסק אפערענס טיקעט, באקריגסט א טיקעט, און אסאך מאל קען מען טאקע אויסארבעטן דאס אויב ס'איז א קלענערע קריים, איז דא איז דא מענטשן וואס קענען אויסארבעטן וואס זענען באקאנט מיט די לאקעל פאליס סטעישאנס, און מ'קען אויסארבעטן אז יענער באקריגט א דעסק אפערענס, א קאורט דעיט, און ער דארף קומען יענע דעיט. באט אויב איז עס אביסעלע מער, יוזשעלי שיקן זיי צו סענטראל בוקינג. און נאכדעם דארפסטו ווארטן פאר א דזשאדזש, ס'מיינט דו בלייבסט דארט צוזאמען מיט עניוואן וואס איז, יעדער איינער ווערט צוזאמען אריינגעלייגט אין איין גרויסע צימער. יא, סאו ס'איז אויסגעשירעט דארטן בעיסיקלי פול מיט קעידזשעס, כ'גיי דארטן אהין אסאך צו טראגן עסן, יוזשעלי ווען א מענטש ווערט ארעסטעד די ערשטע טווענטי פאר אווערס איז מ'האט נישט קיין עסן, מ'האט נישט צו טרינקן, מ'האט יוזשעלי אויפגעוועקט פארטאגס אין פראנט פון די ווייב און די קינדער און מ'האט נישט קיין אהנונג וואס פליעט, און סאו יוזשעלי ווען איך גיי אריין דארטן אונטן אין די בעיסמענט ביי סענטראל בוקינג אין די סעלס דארטן, ס'איז קעידזשעס, מ'זעט דארטן אלע מיני כאלערעסן, האומלעסן, יו נעים איט, ס'שטינקט, און מ'ווארפט דארטן פינאט באטער סענדוויטש, די איינציגע וואס מ'געט דארטן איז בעיסיקלי פינאט באטער און דזשעלי סענדוויטשעס. וויפיל מענטשן זענען צוזאמען אין איין סעל? מסתמא זעקס צו צען. זעקס צו צען מענטשן. ס'איז פול מיט אזעלכע קעידזשעס. און טאמער א איד איז דארט קען ער גארנישט טון, ער קען נישט לייגן קיין תפילין, ער קען נישט האבן קיין כשרות, ער קען, אלעס איז דענייד פאר אים איי געס, און אויב דו קומסט אן דארט און דו העלפסט אים ארויס ווערט ער געהאלפן. קארעקט, יא. וואו. אקעי, סאו כ'מיין אונז האבן די בעיסיק פיקטשער, סאו לאמיר אריינגיין אין דיין היסטערי. יא, אונז האבן פריער געזאגט אז דו ביסט פופצן יאר אין די ליין, כ'גלייב נישט די אלע פופצן יאר זענען געווען אזוי עדווענסד ווי היינט, און לויט וואס איך הער און לויט וואס דו טוסט איז מיינט אז יו נאו ס'איז אסאך א גרעסערע אפערעישן היינט, באט זאג אונז פופצן יאר צוריק ווי אזוי דו ביסט אריינגעקומען אין די אינדוסטרי, וואס האט דיך געמאכט אריינצוגיין, און וואס האט זיך דעוועלאפט דורך די פופצן יאר ווי ביסטו אנגעקומען צו די היינטיגע זאך וואס דו ראנסט? איך בין געווען א יונגע בחור, איך האב אלץ געהערט וועגן פריזנערס, ס'איז געווען א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך פאר מיך, לייק איטס א אננאון ווארלד, און מען הערט יו נאו דא דארטן הערט מען מעשות, און איך האב געהאט מיין מגיד שיעור אין ישיבה, ר' מענדל שטיין דער סאווראנער רב, האט מיך געהאט געזאגט אז ער האט איינער א באקאנטע א נאנטע וואס זיצט אין תפיסה, און צו איך וואלט ווען געקענט גיין צוזאמען מיט אים באזוכן יענעם, און ס'איז געווען אפערטוניטי, wow, לייק סאמטינג וואס כ'האב עפעס געוואלט אלץ טון. פארוואס האסטו געוואלט דאס אלץ טון? איך גלייב ס'איז עפעס אין מיין נשמה וואס כ'קען נישט, וואס איך ווייס נישט דאס. און באט כ'דענק פון אלץ קינד האב איך אלץ געוואלט, כ'האב אלץ געוואלט, מיין ברודער פלעגט אלץ גיין שפילן א מוזישן. פיסעס, יא. מיין שוואגער איז געווען עטליכע מאל אין אוטיסוויל, געווען אמאל יום כיפור דארטן, און כ'דענק ווען ער איז צוריק געקומען האט ער פארציילט מעשות. סאו דיין משפחה האט געוואוסט וועגן תפיסות, דו האסט געהאט א ברודער וואס האט געשפילט צו. ביי תפיסות מיינט אז דו האסט actually מער געוואוסט ווי א average מענטש. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך ווייל איך האב קיינמאל נישט געזען א קינד וואס חלומ'ט אנצוקומען איין טאג אין תפיסה. פארשטייסט? יא, so דו גייסט מיט דיין ראש ישיבה פון וויליאמסבורג I guess צו. צו. ס'איז געווען וואודבורן Correctional Facility, די רויטע תפיסה דארט אין upstate וואס מ'זעט פון די. כ'מיין ס'האט זיך פארמאכט lately, right, so ס'איז ארומגעפארן actually אז דאס אז יענע תפיסה האט זיך פארמאכט, so ס'איז נישט יענע תפיסה, ס'איז דא מער אריין אין די road. אה, ס'איז דא צוויי דארט, יא okay. יא, יענץ איז א maximum security prison, יענץ הייסט Sullivan Correctional, יענץ האט זיך צוגעמאכט. okay, און יענץ איז געווען א state אדער א פעדעראל? ביידע זענען געווען state, איינס איז געווען א medium א maximum, so די וואודבורן די רויטע jail יענץ איז א medium security jail, but ס'איז פונקט ס'איז עכט עכט שלעכט, די חילוק צווישן medium און maximum ס'איז אויכעט מיינט נישט צו סאך, וועגן most mediums זענען ערגער ווי maximums, די reason for it איז אז maximum security prisons האבן cells, קענסט דיך טרעפן דיין ווינקל, דיין corner, און דאס medium רעדט מען זיך איין אז מ'גייט שוין ארויסגיין אז עס איז נישט אזוי terrible so לאזט מען יעדעם איינעם loose און ממילא איז יעדער איינער connected מיט די אנדערע. און אויך עס איז dorms so anybody וואס וויל anything טוהן האט easy access anytime. right, ס'איז דא ווייניגער security צווישן די מענטשן. אויכעט. okay, so ביסט געגאנגען צוזאמען מיט דיין ראש ישיבה? כ'בין געגאנגען דארטן און זעמער ארויסגעפארן, ס'איז געווען א זונטאג אינדערפרי און איך קום אן דארטן און מ'זעט די גרויסע ווענט מיט די gates און ס'האט מיר געכאפט דאס געדוכעס, אונז האבן אנגעהויבן אריינשפאצירן, מ'האט געדארפט אויספילן א application דארטן גלייך ביי די jail, און געבן די ID, מ'האט עס אריינגעפראסעסט, basically אזוי ווי airport security, מ'איז דורכגעגאנגען, די officers דארטן זענען זייער זייער שלעכט געווען, איך געדענק comments מיט זאכן, און איינמאל זעמער דורך זעמער אריינגעגאנגען אין די visiting room, took a few minutes process, ווי ס'ארבעט איז אויפן וועג אריין אויכעט געבט מען א stamp אויף די הענט, ס'איז א דורכזיכטיגע stamp, מ'זעט עס נישט פון דאס נאר מ'לייגט עס אונטער א light איז עס glow in the dark, אזוי זעען זיי ווען מ'קומט ארויס ווער ס'איז א visitor און ווער ס'איז א inmate. anyways אונז זעמער אריינגעגאנגען, אונז ווארט מען אפאר מינוט און מ'זעט א אידעלע קומט אראפ א עלטערע איד מיט די גרינע קליידער און הייבט אן צו וואקן צו אונזער טיש און ער האט אויסגעבראכן אין א געוויין, איך האב קיינמאל נישט פארגעסן יענע וויזיט, און אזוי געגאנגען זעמיר געזיצן דארטן צוויי שעה, מען האט פארברענגט, איך געדענק איך בין ארויסגעקומען פון דארטן האב איך געזאגט פאר מיין, like basically I told myself, יואלי מען גייט טרייען צו טון וואס מען קען צו העלפן די אידן, און איך האב נישט געוואוסט וויאזוי וואס מען טוט, און כ'בין ארום געגאנגען ווייסט ס'איז געגאנגען נאך אפאר וואכן אפאר חדשים און אויף איינמאל האב איך באמערקט איינער געגאנגען נאך צדקה פאר א organization א באקאנטע organization געווען לאסירים און כ'האב אים געפרעגט וויאזוי קען איך ווערן involved און דער זאגט ער אה ס'איז מיין שוואגער חיים האלנדער פון מאנסי און ער האט מיך connected מיט אים און אפאר וואכן שפעטער קאלט מיך אן חיים אונז האמיר באקריגן א request צו טראגן א משפחה וויזיטן זייער טאטע אין א jail, צו איך וואלט געקענט באשטיין צו טון. איך בין אנגעקומען דארטן האב איך געזען ס'איז די זעלבע jail ווי איך בין געווען, און איך האב געטראכט איך האב די information אריינצוגיין צו יענע איד, און איך האב decided בשעת זיי גייען אריין וועל איך אריינגיין צו גייסטו דעם. וויזיטן דאס וואס ביסט געווען צוזאמען מיט דיין ראש ישיבה, מגיד שיעור אדער ראש ישיבה? מיט מיין מגיד שיעור, יא. מגיד שיעור, okay. איך האב מיך אריינגעפראסעסט, און איך בין אנגעקומען inside זעה איך ס'איז שוין געזיצן דארטן אפאר יונגעלייט, ס'איז געווען דארטן ר' משה שיע שיינער, מענדי לעווי, און ליפא סיגעל, אפאר סקווערע יונגעלייט, און כ'האב זיי נאכנישט געהאט געקענט פון פארדעם, און זיי פרעגן מיך like ווער איך בין, א יונגע בחור'ל. ווי אלט ביסטו געווען דעמאלטס? אכצן. so ביסט שוין געווען אין די סיסטעם. okay. און כ'האב געזאגט כ'האב א מורא'דיגע געפיל פאר עס, און כ'בין שוין דא געווען אין די past, און דאס זאגן זיי מיך אה, אונז גיימער ארום יעדע זונטאג באזוכן אנדערע תפיסות, און דאס, איך האב זיי געפרעגט צו זיי קענען מיך אביסל העלפן, you know, how to get into it, און עס איז געווען נאך א אינגערמאן אויך, ער האט מיך געהאלפן מיט די process, like, עס האט מיך געגעבן א שטיקל list, און slowly האב איך מיך אנגעהויבן אויסלערנען וואס ס'מיינט א prisoner, וואס ס'מיינט visits, און אביסעלע שפעטער, you know, חתונה געהאט, געגאנגען ארבעטן, און כ'האב עס נאך אלץ געטון אויף זונטאגס, און ווען ס'איז געווען א עקסטערע מינוט. ווען ס'איז געווען א עקסטערע מינוט, און און slowly slowly האט מען מער און מער זיך אריינגעדרייט, נאכדעם האב איך אנגעהויבן שיקן בריוון, איך האב געזען אז ס'פעלט זייער אסאך colors אין די prison. וואס מיינט colors? sure, so so די prison קליידער אין די state system איז גרין, but נישט סתם גרין, ס'איז א עקלדיגע גרין, זיי האבן basically אלע jails טרעפן אלץ א עכט א עקלדיגע קאלער. א שלעכטע קאלער, זאל דיך נישט enjoy ען דארט צו זיין. exactly. וואס די difference between די אראנדזשע קליידער אין תפיסה און די גרינע קליידער וואס איז אין תפיסה? so יעדע סיסטעם האט זיך זייערע אנדערע דאס אויף וואס זיי נוצן עס, למשל אין רייקערס איילענד וועט עס זיין איינער וואס איז א high risk, מען דארף האבן מער, מען דארף אים מער וואטשן, וואטשן, און אין די state system איז נישט דא קיין orange, זייער אסאך מאל אויף transfers טוט מען אן orange, ס'איז זייער א light קאלער און א recognizable קאלער. טאמער ער לויפט אוועק זאל מען קענען זעהן אז ער איז ארויסגעלאפן. correct. But state נוצט נאר green, ניו יארק state. אה, so כ'האב געזען ס'פעלט מורא'דיג אסאך color אין די תפיסה. אלעס איז דארטן די זעלבע, די ווענט, די די you more or less basically, דו זעסט basically green און gray א גאנצן טאג. So האב איך אנגעהויבן מאכן אזעלכע שיינע cards מיט quotes, so מ'קען שיקן נאר פינף pages אויף אמאל. So דו האסט געפרינטעט די לאנגע גרויסע pages? ס'איז actually געמאכט קליינע four by fours זאלן עס קענען אויפהענגען לעבן זייער בעט. און עס האט א שיינע quote, איינס איז געווען מיט א שיינע quote, א שיינע picture, און נאכדעם סתם nature. So פארוואס האסטו געטראכט אז דאס איז די זאך וואס זיי דארפן? אפשר דארפן זיי עסן אדער אנדערע זאכן? כ'מיין ס'איז דא אזוי סאך זאכן וואס זענען needed אין תפיסה, מען באקומט נישט גארנישט, וואס דווקא האסטו געהאלטן אז color גייט מאכן די difference? איך געדענק איך בין געווען א בחור אין ישיבה, אונז האמיר געמופט צו א נייע בילדינג, און מיין ראש ישיבה האט געגעבן די דרשה דארט אין די נייע בילדינג האט ער געזאגט, זייער אסאך מאל ווען מען קומט אריין אין א ישיבה, like אונז זעהן מיר די זעלבע זאכן יעדן טאג, but ווען ס'קומט אריין א נייער מיט נייע אויגן, זעהט עס אויף א completely different דעיס. א גאסט אויף א ווייל זעהט אמאל. Right. So האמיר אנגעהויבן זעהן slowly זאכן וואס מ'קען דאס, און און ס'איז אויכעט געווען existing organizations, אנדערע organizations, און מ'האט געארבעט מיט יעדן איינעם, און slowly מער און מער, למשל פאר שבועות האב איך געמאכט א ארויסגעפרינט א א א field מיט tulips, שיינע colors, און כ'האב עס געמאכט אזוי ווי א window, so ווען די prisoner הענגט עס אויף ביי זיין ביי זיין ביי זיין בעט האט ער א window מיט tulips. Right. Okay. און so slowly האט מען אריינגעברענגט מער און מער color, און כ'האב אנגעהויבן צוריקהערן פון די prisoners וואס דאס מיינט, און נישט נאר דאס, יעדעס מאל כ'האב געקאלט א chaplain אדער anybody ווייסט וואס מ'האט געדארפט advocate ן אדער דאס, זיי האבן שוין געוואוסט פון מיך פון פארדעם ווען איך בין געווען דער מענטש וואס מ'האט געוואוסט אז ער שיקט אריין דא די colors, און most prison chaplain chapels דארטן ווי מ'דאווענט דארט ווי די די religious room איז הענגט אלע פון די cards, און עד היום הזה האט מען ברוך השם די זכיה. דאס איז אין א nutshell צווישן ווען דו האסט אנגעהויבן ביז היינט די פופצן אדער זעכצן יאר וואס דו טוסט עס שוין, so ווי ווי איז עס אנגעהויבן ווערן serious because כ'גלייב דו האסט אנגעהויבן זאגן אז דו האסט ווען דו האסט געקענט זונטאגס אדער כ'ווייס וואס, היינטיגע צייטן לויט ווי איך פארשטיי ביסטו busy full time דערמיט און I believe this is the only thing that you do און דו האסט נישט נאך א דזשאב, so ווי אזוי האט עס transitioned אריין פון האבן א דזשאב און care נעמען די זייט ביז זיין full time און פארוואס ביסטו נישט part פון א אנדערע organization וואס איז דיין זאך וואס דו טוסט אנדערש ווי אנדערע פלעצער אז מענטשן קומען צו דיך rather ווי זיין associated מיט אנדערע organizations וואס טוען שוין אין די field? די פאר organizations וואס האבן עס געטון איז שוין געווען אביסל מער עלטערע מענטשן און מ'האט געדארפט האבן אביסל יונגע בלוט. א זאך וואס כ'האב אלס זייער זייער שטארק געוואטשט איז נישט צו סטעפן אויף קיינעמ'ס toes און זיכער מאכן אז מען ארבעט מיט יעדן, און ברוך השם I can say it openly, איך בין גוט מיט יעדע איינציגסטע organization, איך האב א reputation out there, און יעדער קען מיך, מען רעדט דא סיי פון organizations, סיי chaplains, עסקנים, און anybody affiliated אין די field, so back to your question, ווען איך בין אריינגעקומען, ווען איך האב אנגעהויבן טון די זאכן, slowly איז געווארן מער און מער, ס'איז געקומען קאוויד, האב איך געזען אז ס'איז געווען פאר פסח, און איך האב אנגעהויבן הערן פון די chaplains אז זיי גייען נישט אריין, און יעדער איז אויף lockdown, יעדער איז געווען אין זייער cells, און איך האב געזען ס'גייט דא זיין צרות, אידן גייען נישט האבן קיין מצות, נישט קיין grape juice, איך געדענק איך בין געגאנגען דעמאלטס, אונז האבן געמאכט א גרויסע order, ס'איז געווען דא ביי KRM אין בארא פארק, און איך האב אנגעהויבן איינקויפן זאכן, און וויפיל כ'האב געקענט, you know, כ'האב נאכנישט געהאט געהעריג קיין funding, כ'האב נאכנישט געהאט געפאנדרעיזט פאר דעם, און מ'האט איינגעקויפט, און איך האב ברוך השם געכאפט קאוויד דעמאלטס אויכעט, און איך געדענק איך בין געווען stuck אינדערהיים, כ'האב נישט געקענט ארויסשיקן, so מיין חבר איז געקומען, ער האט אלעס גענומען צו זיך אינדערהיים, און ער האט געשיקט אביסל, נאכדעם ווען כ'בין בעסער געווארן בין איך אים געקומען העלפן, און כ'געדענק מ'האט ארויסגעשיקט דעמאלטס אסאך אסאך packages, און ס'האט געהאט מורא'דיג מורא'דיג א מורא'דיגע גוטע feedback, יעדער האט געזען ס'האט אנגעהויבן אריינפארן גוטע זאכן גוטע עסן, און נאך אידן האבן מיך געפרעגט זיי ווילן אויכעט האבן און נאך, so slowly מיין ליסט איז געוואקסן מער און מער, און דאס איז נאר די עסן חלק, נאך איז דא אזויפיל מער וואס מ'טוט, שיך, ס'דא פול מיט ארעסטאנטן וואס דרייען זיך ארום מיט שיך וואס מ'שיקט זיי אריין, קליידער. Okay, so איך פארשטיי דו האסט די boxes מיט אלע זאכן מ'שיקט אריין, קאוויד, קאוויד ציט זיך פאר אפאר חדשים, וואס איז געשען פון דארט? So slowly איז מען געווארן מער און מער אריינגעדרייט אויכעט. איינער דארף האבן א ספר, איינער דארף האבן א טלית, תפילין, און כ'האב געזען אויכעט אז ס'איז דא אסאך מענטשן וואס קומען אן אין תפיסות און איך האב עקסעס אין יענע פלעצער אריינצואוואקן, אבער כ'האב נישט געקענט קומען וועגן כ'האב געהאט א פול טיים דזשאב, כ'האב געהאט א גוטע דזשאב, און סאו בערך אביסל מער ווי א יאר צוריק האב איך געדארפט מאכן א דעסיזשן אדער תפיסות אדער דזשאב. אדער דזשאב, און ברוך השם כ'האב גענומען, כ'האב מיך קאנסולטעט מיט אפאר גוטע מענטשן, און יעדער האט מיר געזאגט יואלי ס'איז נישט קיין קוועסטשן פון יא אדער ניין, מוזט אריינטאנצן דערין, און דעטס וואט איי דיד, און געלויבט ברוך השם. סאו פון ווען דו האסט ארויס פון דיין דזשאב ביז היינט, ווי אזוי זענען זאכן געווארן געפאנדעד, ווי אזוי האסטו ווי אזוי ראנסטו אזעלכע אפערעישאנס, און לויט ווי איך האב געזען, לויט ווי איך האב מיטגעהאלטן טרעוולסטו אסאך, דו שיקסט א באנטש באנטש פעקעדזשעס, איך האב ארויפגעלייגט אז דו גייסט ארויפקומען דא אויף די לעיטעסט טאלקס פלאס אז מענטשן זאלן קענען פרעגן קוועשאנס וואס מ'גייט מיר שוין באלד פרעגן, האב איך געלייגט א פיקטשער ווי דו ביסט מיט עירקאנדישאנס אין פראנט פון א פריזן, סאו אלע די זאכן קאסטן געלט, איטס א יוזש אפערעישאן, ס'נישט אזוי ווי א קליינע זאך, דו דארפסט דא דארפסט האלטן איין ארויסנעמען פון טאש יעדן טאג, און איך גלייב נישט ס'איז דא א סאורס אוו אינקאם, און דו האסט נישט קיין דזשאב, סאו וויאזוי ארבעט דאס, וויאזוי קענסטו אנגיין, און באמת איך וויל וויסן, און נאך א זאך וואס כ'האב באמערקט איז אז דו ביסט יואלי ווייזער, ביסט נישט קיין ארגענעזעישאן נאמען עז אוו טודעי, און מענטשן קענען דיך אלס א פערסאנעל מענטש, און מענטשן העלפן דיך ארויס, דאס מיינט דיין גרופס וואטעווער וואס דו האסט מיט דיין וואלונטירס, מענטשן קאנעקטן צו דיך פערסענלי צו דיין פערסאנאליטי, סאו וויאזוי ראנט מען א אפערעישאן אן קיין ארגענעזעישאן, דזשאסט דיך אליין, וויאזוי וויאזוי נעמסטו עס אויף דיך אזוי סאך, און ווער איז ביהיינד דיך אז מ'קען עקסעקיוטן אזעלכע זאכן? סאו ברוך השם איך בין עכט בלעסט אז כ'האב עכטע גוטע חברים ארום מיך, און כ'געדענק אנפאנג די ערשטע יאר אויכעט זענען זיי אריינגעטאנצן מיך געהאלפן, מ'האט צוזאמען געפאנדרעיזט דעמאלטס טערטי סיקס טאוזענט דאלערס פאר די קאוויד פעקעדזשעס דעמאלטס, און דאס איז געווען די ערשטע יאר, די צווייטע יאר איז די בודזשעט ארויפגעגאנגען ס'איז געגאנגען צו סעווענטי טו טאוזענט דאלערס, און יעדע יאר וואקסט עס מער און מער, און היינט ברוך השם האלט מען אפאר יאר שפעטער, און אונז האמיר א בודזשעט פון איבער איינס א האלב מיליאן דאלער. Wow! יא, איבער א מיליאן דאלער היינט צוטאגס. Wow! סאו כ'גיב געבן א עקזעמפל, דיס פעסט פרייטאג אפאר מינוט פארן זמן האב איך באקריגן א פאון קאל פון א בחור וואס מ'האט ארעסטירט, און מ'דארף האבן בעיל און צו טרייען אים ארויסצונעמען, כ'האב אנגעהויבן מאכן אפאר פאון קאלס זעהן וואס מ'קען טון, און ס'האט זיך אנגעהויבן אריינצו, כ'האב געזען ס'ווערט שוין אלמאסט שבת. פדיון שבויים. פדיון שבויים, און כ'האב אלץ א רב וואס איך קאל פאר שבת, אויב זעה איך ס'איז דא א קעיס וואס ציט זיך אריין אין שבת, ברוך השם איך מאך עס צו, ס'איז איין איינמאל איין טאג א וואך וואס מ'טשעקט ארויס. מ'טשעקט ארויס, און וועגן א גאנצע וואך איז עס ליטערלי נאן סטאפ, כ'האב כ'האב מער ווי איין טעלעפאון און ס'גייט נאן סטאפ אן איטש טעלעפאון. סאו פרייטאג צונאכטס, כ'בין געווען ביזי מיט דעם ביז וואן טערטי ביינאכט, און כ'האב געדארפט אויסלייגן פון מיין אייגענע טאש זיבן א האלב טויזנט דאלער. Wow. יעצט אפאר חדשים צוריק בין איך שוין אויסגעלאפן פון פאנדינג. איך האב נישט ארויסגענומען קיין פעיראל פאר מיך אויך נישט די יאר. ס'איז נישט געווען געהעריג פון וואס ארויסצונעמען און כ'האב עכט עכט געפושט טרו די יאר. ס'איז געווען זייער זייער א שווערע יאר. און סאו ביי מוצאי שבת האב איך בין איך געווען זיבן א האלב טויזנט דאלער ווייניגער. נאכדעם געווען זונטאג א גאנצן טאג, יו נאו רעגולער זאכן, איינער דארף קאמיסערי געלט. וואס מ'קען קויפן אין די תפיסה, ווענדינג מאשינס מיט אזעלכע. סאו ס'איז קאמיסערי אזוי ווי קאנטין, מ'געט אריין, סאו יעדער באקריגט א שיעט איינמאל א וואך, מ'דארף אויספילן פונקטליך וואס מ'וויל, און אויב האט מען געלט אין די אקאונט קען מען קויפן. סאו דאס איז איינע פון די זאכן וואס אונז טוען מיר. און ס'איז דא כשר? יא. יא, און ס'איז אויכעט עפעס וואס מ'טרייט צו אימפראוון, אגעין, ס'איז זייער אסאך פלעצער זענען נישט דא קיין גרויסע כשר'ע סעלעקשאן, באט מ'ארבעט מיט עסקנים, ס'דא עכטע גוטע עסקנים אוט דער וואס זענען דעדיקעיטעד אויף דעם, און מ'גייט עס אימפראוון, און האופפולי אם ירצה השם סון וועט עס זיין דאס. און ס'איז געקומען מאנטאג, און מ'דארף אנהייבן איינקויפן, ס'איז א פרישע וואך, מ'דארף אנהייבן איינקויפן, און איך האב נישט קיין געלט אין מיין אקאונט, מיין קרעדיט קארד ביל איז ניינציג טויזנט דאלער, מיין קרעדיט לימיט איז ניינטי טו טאוזענט. נאך צוויי טויזענט דאלער. נאך צוויי טויזענט דאלער, און סאו די לעצטע צוויי טויזענט דאלער, ברוך השם ס'גייט שוין קומען יעצט די קאמפיין, סאו האופפולי וועט מען קענען פון דעם. ווען קומט די קאמפיין? אם ירצה השם נעקסטע וואך די ענד אוו די וויק גייט מען לאונטשן. Oh wow. און. וויפיל גייסטו רעיזן? כ'האף מ'גייט קענען אנקומען צו וואן פוינט פייוו. און דאס דארף קאווערן פון די די יארדיגע עקספענסעס מיט ווי לאנג ארום? נאך א גאנצע יאר? פאר די יאר בעיסיקלי, און פאר די יאר וואס איז געווען יא. סאו דו רעדסט דא כמעט צוויי יאר פון קאווערידזש וואס דארף גיין פאר די יאר. רייט, סאו פאר יאר האבן מיר גערעיזט עקשעלי א קלאוס טו א האלף מיליאן דאלערס. Oh wow. און ברוך השם ס'איז געווען עכט א שווערע צייט פאריאר ווען אונז האמיר עס געמאכט, כ'געדענק ס'איז געווען דעמאלטס זייער אסאך קאמפיינס, ס'איז געווען דזשאסט פאר פורים, דזשאסט די טיימינג וואס ווערי בעד, באט ברוך השם לייק איי סעד כ'האב עכטע גוטע חברים, דעדיקעיטעד פיפל, און. מ'קען לייגן די לינק אין די דעסקריפשאן אויב עניוואן וויל דאנעיטן, איך גלייב ביי די טיים וואס דאס גייט ארויסקומען גייט זיין די קאמפיין, דריק די לינק אונטען צו דאנעיטן טאוערדס די קאז. אקעי, און קענסט אויך סובסקרייבן, לייקן, זיך אויפסיינען צו לעיטעסט טאלקס פלאס און אלע אנדערע זאכן באט יו נאו דאס אקעי. ס'איז געקומען מאנטאג און מ'דארף ארויסשיקן נאך עסן און איך האב נישט קיין געלט, איך האב נאך ליטערלי מיין מיין קרעדיט לימיט איז נאך 2000 דאלער, כ'האב אנגעקאלט די מענעדזשער פון די גראסערי, כ'האב אים געזאגט ער ווייסט דאך אביסל וואס איך טו, כ'האב אים געפרעגט צו איך קען אויפשרייבן ביז די קאמפיין, דאס סאו יענץ האט געקאסט נאך 10,000 דאלער. וואו יענע ארדער? יענע ארדער יא, סאו נעכטן בין איך געווען נעכטן בין איך געווען א גאנצע טאג אין די גראסערי, סאו האלט מען דא ביי זיבעצן א האלב טויזנט דאלער. Wow. דאס איז נאר פון פרייטאג צונאכטס ביז יעצט, פלאס קאמיסערי געלט וואס איז הונדערט דא הונדערט דארטן, און יא. ס'איז דזשאסט א זאך וואס ליעקט געלט א גאנצע טאג, סאו וואס מאכט דיך קענען קאנטיניוען אזא זאך און וואס וויי אר יו פושינג פארווערד פאר דיס? סאו עניבאדי וואס שוין אמאל געווען אין א תפיסה ווייסט וואס ס'מיינט אז איינער וואס זיצט אין תפיסה און וואס מ'קען אים העלפן און אסאך מאל איז עס קליינע געלטער אסאך מאל איז עס. די פראבלעם איז אז זייער ווייניג מענטשן זענען שוין געווען אין תפיסות, בכלל אין די חסידישע וועלט איז עס ווייניג קאמאן, ברוך השם זאל ווייטער אנגיין אזוי, באט אונז זעמיר נישט צוגעוואוינט צו גיין אין תפיסות, אונז ווייסן מיר נישט וואס טוט זיך דארט אין דזשענעראל, און יו נאו ס'איז פאר א איד אנצוקומען דארט איז זייער רעיר, האופפולי, סאו איך גלייב אז ווען דו גייסט צו מענטשן פאר תפיסות, מענטשן קוקן דיך אן, איז עס בכלל דא, איך ווייס די מענטש מיט די מענטש, באט וויפיל מענטשן, 10, 20, 25, 100 מענטשן, פון אלע קאמיוניטיס צוזאמען, לייק, ווייסט כ'מיין, פיפל דאנט נאו וואטס גאוינג אן, סאו ווי אזוי קאנווינסטו א מענטש אז דאס איז א אימפארטענט קאז, און אזוי ווי כ'האב פריער געזאגט, יו דאנט ראן אן ארגענעזעישאן, דו ראנסט דיין אייגענע יואלי ווייזער ברענד וואס טרייט אנצוקומען צו מענטשן אין תפיסה, סאו וויאזוי בעלענסטו די גאנצע זאך אז זאל זיך אויסארבעטן פאר דיך, און אזוי ווי איך פרעג דיך לייק האו אר יו קאנטיניואינג, כ'מיין כ'מיין עס זייער סיריעס ביקאוז צו ראנען אזא אפערעישאן איז נאט איזי, דו רעדסט דא מיט טויזענטער מענטשן, טויזענטער דאלערס און יור טעיקינג אלעס אויף דיך אליין, און פון מיין זייט קוק איך עס אן אז עס וואלט געדארפט זיין מער עסקנים אינוואלווד, מער מענטשן, מאכן א געהעריגע קאמיטי, אויפסעטן א פולע ארגאניזעישן, און סאם האו יור נאט דואינג דעט, סאו די קוועשן איז לייק וויי איז דעט? שור, סאו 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 ס'איז עקשעלי דא, באט ס'איז נישט אנדער ארגאניזעישן, ס'איז דא אונז האבן עכט עכט דעדיקעיטעד עסקנים וואס העלפן א גאנצן טאג און לייק איי סעד כ'האב עכטע גוטע מענטשן ארום מיך, ס'דא מענטשן וואס זענען העלפן דאס נאן נאן סטאפ. פאר מ'גייט ווייטער לאמיר מאכן א עד ברעיק, ווייל די אדווערטייזערס זענען וואס סופארטן אונז, זיי מאכן אונז זאלן קענען אנגיין, און נאכדעם וועלן מיר צוריק קומען צו די עפיסאד. לאקזשערי קאושער ווילאס איז די בעסטע פלאץ פאר א היימישע איד צו גיין אויף וואקעישן, יעדע ווילא איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר בעדרומס, א אייגענע סווימינג פול, א כשר'ע קאך, און ס'איז פולי סטאקד מיט אלע כשר'ע אייטעמס וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, האט פלעיט און אפילו עכטע עסצייג און דישעס. יעדע ווילע איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער וואטסעפפ זיי אויף טרי או פייוו פאר פאר ניין ניין עיט ניין ניין אדער באשטעל אויף לאקזשערי קאושער ווילאס דאט קאם. און יעצט צו די האום אונערס, אויב אונסטו שוין א הויז אין איינע פון די געגנטער פון לאקזשערי קאושער ווילאס, איז לאקזשערי קאושער ווילאס די בעסטע פלאץ צו פארדינגען דיין הויז און מאכן א אינקאם פון דעם. ס'איז דא נאך קאמפאניס וואס מאכן רענטעלס אבער קיינער איז נישט אויף די לעוועל פון לאקזשערי קאושער ווילאס ווייל זיי זענען שוין אין די ליין איבער 15 יאר און האבן אנביטעבל אטענשאן טו דיטעיל און קאסטומער סערוויס. טו דיך אליין א טובה און קאל זיי אריין צו זען וואס זיי קענען דיך צושטעלן אויף טרי או פייוו פאר פאר ניין ניין עיט ניין ניין אדער אויף זייער וועבסייט לאקזשערי קאושער ווילאס דאט קאם. אונז זעמיר צוריק פון די עד ברעיק. איינע פון די זאכן וואס איך בין זייער נייגעריג צו וויסן איז מענטשן וואס זענען קראנק, לאמיר זאגן איינער האט קאמיטעד א קריים ווען ער איז געווען נישט געזונט אר סאמטינג און ער דארף גיין אויף טריטמענט אדער יו נאו האט יענע מעשה אדער וואטעווער איט איז, און אסאך מאל זעט מען אז א אמבולאנס פארט און ס'איז דא א טשעין קאנעקטעד צו יענעם אויפן בעט, די קוועשאן איז וויאזוי ארבעט די תפיסות, איז דאס קאנעקטעד צו די רעגולער תפיסות, איז עס סעפערעט, סאו וויאזוי ארבעט מענטשן וואס זענען עמערדזשענסיס אין הענדקאפס וואס גייען אריין אין תפיסה? סאו ס'איז דא אזוי ווי ס'געשעט זאכן אויפן גאס איז דא אלל די טיים אין תפיסות, מענטשן כאפן הארץ אטאקס, מענטשן ווערן דייעגנאוזט מיט קענסער. מ'זעצט זיך אן איינער די צווייטן. אויכעט אלל די טיים, פיפל געט סלעשד, פיפל געט נאקט אוט. ס'איז דא די גענגס, גענגס זענען זייער זייער דאס אין די תפיסות. סאו די אלע זאכן מאכט זיך זייער, כ'וועל געבן א עקזעמפל, ס'איז געווען א א נישט צו לאנג צוריק איז געווען א אינגערמאן וואס איז געווארן דייעגנאוזט מיט קענסער, יעצט ער האט פארלוירן זיין גאנצע משפחה דו טו די קריים הי קאמיטעד, און ער איז געווען אליינס אין דזשעיל, און איין טאג ער האט אנגעהויבן עפעס נישט גוט צו פילן און דאס, און ער האט מיך ער האט מיך אנגעהויבן קאלן, איך פלעג אלץ רעדן מיט אים און דאס, און ער קאלט מיך און ער זאגט מיך יואלי עפעס איז נישט גוט, עפעס איז נישט מסודר, ס'טוט אים עפעס זייער שטארק וויי ביי די האלז, און דאס איז געווען ס'איז געווען א פרייטאג נאכמיטאג, מען האט אים געסקעדזשולט דעמאלטס פאר א טעסט, און מען האט אים ארויסגענומען פון די דזשעיל טאקע טראגן צו א פראפעשענעל דאס, און פון דארטן האט מען אים נאכן דערנאך האט מען נישט געהערט פון אים, סאו אפאר טעג נאכדעם האבן די אנדערע ארעסטאנטן פון יענע תפיסות מיך אנגעהויבן קאלן יואלי וואס גייט פאר מיט אים וועגן זיי ווייסן איך קען געוואר ווערן וואו ער איז, און כ'האב אנגעהויבן טשעקן און איך זעה מ'האט אים טאקע געטרענספערט צו א מעדיקל פריזן, סאו ס'דא סערטן פריזנס וואס האבן א מעדיקל אפטייל, יעדע תפיסה האט א אינפירמערי וואס איז פאר קלענערע זאכן, און נאכדעם אויב ס'איז עפעס גרעסער איז דא סערטן תפיסות וואס זיי האבן די RMU, RMU איז די רידזשענעל מעדיקל יוניט. אקעי, סאו בעיסיקלי ס'איז דא א קליינע פלאץ וואס האט אביסל מעדעסינס מיט אלע זאכן, שמיראכץ אזוי ווי אין קעמפ איז אלץ דא די נורס. יא, די נורס, און נאכדעם האסטו איינמאל ס'דארף אריינגיין אין סיריעס מעדיקל סיטועשאנס איז דא א בילדינג סעפערעיטעד וואס איז פארט פון די תפיסה וואס דאס איז פאר מעדיקל פריזענערס. רייט, סאו ס'איז נאר דא סערטען פריזענס וואס האבן אזא מעדיקל בילדינג, סאו יוזשעלי טראגן זיי, סאו ס'איז דא האבס יא, ס'איז דא די יעדע פאר תפיסות האבן א האב, און חוץ דעם איז דא אזא מעדיקל דאס, סאו אין ניו יארק איז דא אפאר אזעלכע RMU יוניטס, און עס מ'האט יענעם אהין געטראגן, און ליידער האט מען יענעם דייעגנאוזט מיט יענע מחלה, און אין תפיסה זאגט מען נישט וואו ס'איז, וואס ס'איז, מ'געט נישט די דייעגנאוסיס, און די מענטש איז בעיסיקלי דארטן אליינס, און מ'זאגט אים נישט ווען ער גייט פאר קימאו, צו ער דארף רעדיעישן, וואס זיינע אפשענס זענען, ווער די דאקטער, ווער קען טשוזן, בעיסיקלי מען לאזט דיך אויסגיין. מען לאזט ממש ממש דאס, און און סאו וואס ס'ארבעט איז, פון די תפיסה, אין די תפיסה געבן זיי נישט קיין קימאו, סאו זיי טראגן ארויס צו א לאקעל האספיטעל, סאו ווען אונז זעהן מיר אסאך מאל אויף די הייוועי מען טראגט א ארעסטאנט אדער דאס, טראגט מען אים צו דאס, פאר פאר קימאו אדער פאר פאר אנדערע זאכן. עניוועיס, דער איד האט מען אנגעהויבן טראגן, ער האט נישט געוואוסט וואס דאס, כ'האב אנגעהויבן ארומקאלן עסקנים אביסל זעהן וואס מען קען טון, און מען האט אינוואלווד RCCS, און ס'איז דא א עסקן ר' חיים הערש פריינד וואס האט זיך מורא'דיג מורא'דיג אריינגעלייגט אין די קעיס. דער איז א חסידישע איד אדער סתם א איד? יא, ער וואוינט דא אין בארא פארק. Oh wow. סאו ר' חיים הערש פריינד האט ארלעדיגט מיט די סטעיט אז מען זאל לאזן RCCS מאכן א פאון קאל מיט די סטעיט, מיט די דאקטער פון די סטעיט, און ער זאל איבערגעבן אביסל די דייעגנאסיס וואס ס'גייט פאר מיט יענעם. און מען האט טאקע געארבעט, RCCS האט זיך אריינגעלייגט און און די קענסער וואס ער האט געהאט איז געווען א פיפטין פערסענט סורווייוועל רעיט, ממש לייק רילי רילי בעד, ער האט אנגעהויבן קימאו, ווען יעצט יעדע מאל ער גייט פאר קימאו לייגט מען אים אריין אין א אין די ווען און מען קאפט אים און מען טראגט אים מיט שעקלס, יעדע מאל מען גייט ארויס פון די תפיסה שעקלט מען אלעס, מען לייגט אזא גרויסע בעלט ארום די די וועיסט, נאכדעם דאס איז דא אזעלכע הוקס, מען בינדט צו די הענדקאפס אויף דעם סאו קענסט נישט רוקן דיין הענט אויך נישט, און ס'איז זייער העווי אויפן פיס אויכעט. און טייט טייט. יוזשעלי האט מען מארקס פון דעם אפאר וואכן נאכדעם, עניבאדי וואס אויף טרענס, עניבאדי וואס אויף טרענסערס, מען באקריגט ליטערלי מארקס אין די סקין, אזוי טייט מאכן זיי עס. יעצט עניבאדי וואס שוין עווער געווען אויפפיקן א א קענסער פעישענט פון מעמאריעל האספיטעל עני חסד דרייווער ווייסט אז יוזשעלי איז מען זייער נאושעס אויפן וועג אהיים, מען ברעכט און ס'איז ס'איז נישט פלעזענט. יעצט שטעל דיך פאר איינער אין פריזן וואס מען פיקט אים יעצט אויף פון די האספיטעל און מיט טשעינס, קאפט טייט, יעצט ער פארט אין די ווען, מען לייגט אים אריין אין די ווען, יעצט אויב פאלט ער אראפ אויפן פלאר בלייבט ער ליגן אויפן פלאר, יוזשעלי די אפיסערס דארטן זענען נישט פון די בעסטע אפיסערס, און. ער פארט אליינס כאטש אדער? ער פארט אליינס אין די אין די קעידזש אין די בעק, און די אפיסערס, דער איד פלעגט מיר קאמפלעינען, ער פלעגט מיר זאגן יואלי די אפיסערס באקריגן אווערטיים ווען זיי טוען די טרענספערס, און זיי בלייבן אסאך מאל אין די זייט פון די ראוד דזשאסט זאל קענען באקריגן באצאלט אווערטיים ווייל ער איז נאושעס קאפט אין די בעק. און מען קען דא רעדן פון אפילו אכט שעה ווארטן אין די ווען. דעטס האו בעד איט איז. זיי דארפן אווערטיים. פלעין קאראפשן. יא. און דאס איז די פריזן סיסטעם ביי די וועי. ס'איז קאראפטעד פראם טאפ טו באטאם. און מען קען גארנישט טון וועגן דעם? סאו מ'קען, צווישן די דאס קען מען טרייען, יו נאו ס'דא עכטע גוטע עסקנים, באט באט די מעין סיסטעם איז עכט א א עקלדיגע סיסטעם. ווער איז דער וואס מאכט אפ ווי אזוי די תפיסה סיסטעם זאל זיין? אין תפיסה איז דא די ריטען רולס, יא, די די קומסט אריין זאגט מען דיך דאס מעגסטו יא טון דאס מעגסטו נישט טון, און נאך איז דא די אנריטען רולס, סאו תפיסות זענען מורא'דיג מורא'דיג גענג אינפעסטעד. ס'איז פול מיט גענגסטערס, ווי קומען גענגסטערס אן? אין תפיסה, סאו זיי ראנען נאכדעם די דעי, סאו ס'דא איין אפיסער אקעגן הונדרעט ארעסטאנטן, יא כ'געב נאר א עקזעמפל, יעצט פון די פון די פריזענערס זיי מאכן אפ ווער ס'שלאפט ווי, זיי ווילן זיין נישט אין די אייסייט פון די אפיסער, סאו עני נייע מענטש וואס קומט אריין גייט זיין אין פראנט פון די אפיסער, ווייל די גענגסטערס ווילן זיין מער אין די בעק, נישט אין פראנט פון די פון די דאס, און און דארטן טוען זיי אפ אויכעט זייערע זאכן, יו נאו, וואס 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 זיי דארפן טון. די לעצטע שטיק צייט האט מען געבויט עני תפיסות בכלל? ניין. גארנישט? סאו איטס קאונטיס דאס באט. סאו זאגסטו אז ס'ווערט געראנט ביי אלע די חברה און ס'איז נישטא וואס ס'איז דא ריטן רולס אנריטן רולס און מ'טוט זיך וואס מ'וויל און קיינער איז נישט אינוואלווד און פון דיין פארט ביסטו דזשאסט צו העלפן די מענטשן וואס זענען דארט און זענען נעבעך קרבנות פאר די זאכן. נאו כ'האב אפאר אנדערע קוועשאנס וואס כ'האב געוואלט פרעגן. איינע פון די קוועשאנס וואס איך וויל וויסן איז די מענטשן וואס זענען אידן אין תפיסה ווי זענען זיי לאקעיטעד על פי רוב? איז דא א פלאץ ווי מענטשן פון אנפארטשענעטלי פון אונזער קאמיוניטי קומען אן? אדער יעדער ווערט צושפרייט אין אנדערע פלעצער? און וועלכע עקספיריענסעס האסטו געהאט מיט די אידן? האסט געזאגט פארטי ניין אנדערע תפיסות דזשאסט אין ניו יארק סטעיט אליין, סאו איך וויל וויסן לייק מער ביקאז קיינער רעדט נישט וועגן דעם אין די קאמיוניטי סאו איך וויל וויסן אביסל מער וואס טוט זיך אז מ'זאל קענען האבן מער א פערספעקטיוו נאך איינער ווערט ארעסטעד, וואס זיין פראסעס איז און ווי זיי קומען אן צו, יו נאו, פאר וועלכע קריימס. שור, סאו אנפאנג איז מען אין רייקערס איילענד, יא, איינע פון די סיטי לעטס סעי, באט איינמאל ער ווערט געסענטענסד גייט מען אין די סטעיט סיסטעם, סאו די סטעיט איז דא תפיסות וואס זיי זענען ריסעפשאן פריזענס, ס'דא אלסטער קארעקשאנעל פעסילעטי דאס איז פאר מידיעם סעקיוריטי פריזענס, נאך איז דא גרין העיווען און און אלמיירא, קלינטאן, ס'דא אפאר ריסעפשאן פריזענס, און בעיסד אויף די די וואס יענער האט באקריגן זיין סענטענס קען איך שוין וויסן בערך ווי יענער גייט גיין, און די ריסעפשאן בלייבט מען יוזשעלי לעס דען טערטי דעיס. און פון ריסעפשאן שיקן זיי צו איינע פון די פארטי ניין פריזענס, יעצט אין די פארטי ניין פריזענס איז דא יעדע פריזען האט א אייגענע האט זייערע פראגרעמס וואס זיי אפערן, וועגן אפישעלי ווען איינער גייט אין פריזען דארף מען דורכגיין פראגרעמס, יעצט צווישן מיך און דיך די פראגרעמס וואס דארף דיך העלפן, לערנט דיך נאר אויס וויאזוי צו טון עס בעסער, וועגן האסט מענטשן וואס זענען געווען דארטן און געטון די זעלבע זאכן, און זיי לערנען דיך אויס וויאזוי צו טון בעסער, סאו למשל, א אלקאהאל פראגראם, וועסטו דיך אויסלערנען וויאזוי מען מאכט גוטע אלקאהאל, סאו אינסטעד אוו דיך העלפן און און דאס, עגעין דאס איז פאר א גוי, א איד יוזשעלי ווען איינמאל ווען עפעס געשעהט, ער גייט דורך זיין פריזן סענטענס, ער קומט ארויס, ער וויל שוין מער נישט הערן פון קיין פריזן, קיין קריים און נאטינג. גוים איז דא א גרויסע ריטערן רעיט וואס קומט צוריק. איינער וואס איז אין רייקערס איילענד למשל יא, און ער ווייסט ער גייט גיין אין די סטעיט סיסטעם, סאו איך אין רייקערס איילענד גיי איך אריין דארטן אין די סעלס און מען קען אסאך אויפטון, און סאו פאר יענער גייט ארויף אין די סטעיט סיסטעם גיי איך אראפ צו יענעם און כ'רעד צו יענעם, איך גרייט אים אביסל אן, און כ'קען בערך זעהן בעיסד אויף זיין עידזש און בעיסד וואס ער האט געטון און אסאך פעקטערס קען איך וויסן בערך ווי ער גייט אנקומען צו וואסערע דזשעיל, און איך פרעפעיר אים פאר עס. יעצט די סטעיט זאגט נישט וואסערע פריזן מ'גייט גיין סאו א מענטש מ'קאלט בעיסיקלי מ'וועקט אים אויף פינעווע פארטאגס פון רייקערס איילענד און מען זאגט אים העי היינט איז דיין טרענספער דעי און מען גייט דיך ארויפטראגן פון דארטן און ווייטער האט נישט קיין אהנונג וועיר היז גאנא ענד אפ ס'קען זיין אלל די וועי אפ ביי קענעדע ס'קען זיין דא אין די בעק יארד ווייסט לייק בעסיקלי לייק א לאקעל פריזן סאו איך פרעפעיר יא די מענטש איך גרייט אים אן און איך גרייט אן אויכעט די מענטשן אין די תפיסה ווי ער גייט אנקומען העי ס'איז דא א איד וואס גייט אריינקומען און מען דארף מסדר זיין מען דארף מסדר זיין, יא. סאו סאו ס'איז דא א א איינע פון די ערשטע זאכן וואס מען טוט איז א וועלקאם פעקעדזש. יעצט אין תפיסה, די ערשטע פאר טעג ווען מען קומט אן אין עני תפיסה קען מען נישט קויפן קיין קאמיסערי, קענסט נישט מיטברענגען, ס'איז נישט דא קיין פעקעדזשעס. קאמיסערי איז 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 די קענטין וואס דו האסט פריער יא, וואס דארטן קען מען קויפן היידזשין פראדאקטס, עסן, בעיסיק זאכן. און יעצט א מענטש קומט אריין באקריגט ער גארנישט, ער האט זיין בעט, א דינע דינע מאדראץ, א א א בלענקעט וואס איז געמאכט ליטערלי פון סטיל וואל, לייק ס'קראצט דעסוועגן ס'טאר נישט זיין פלעמעבל, מורא'דיג אומבאקוועם, איינע פון די זאכן וואס זייער אסאך מענטשן אין תפיסה זאגן מיך אז ווען זיי קומען ארויס די ערשטע זאך וואס זיי גייען קויפן איז א באקוועמע בעט, ווייל ליטערלי מ'קען ס'טוט וויי, דזשאסט פון עס זעהן הייבט מיר מיין רוקן אן וויי טון. סאו ווען א מענטש קומט אן, יוזשעלי דא רעדי א וועלקאם פעקעדזש וואס. אויך ברוך השם עפעס וואס איך גרייט אן פון פארדעם. אה, דיין welcome package? אה, so so ווי ס'ארבעט איז, איך שיק אלץ, מענטשן בעטן מיך אלץ זאכן, יא ער דארף א שיך, ער דארף א זייגער, ער דארף א דאס, יעצט איז אלץ דא עפעס וואס fit נישט און עפעס וואס וועגן די שיך size דא אויפן גאס, order סט אויף Amazon קענסט עס return ען, אין תפיסה ס'איז נישט דא קיין returns, קענסט נישט צוריק שיקן, so מ'שיקט נאך א pair אויף דאס, ווייסט אביסל א קלענערע אביסל א גרעסערע, so יענע שיך גייט נאכדעם אריין אין די chapel דארטן ווי די אידן דאווענען, און דארטן save ט מען אפ די אלע זאכן, יעצט איז דא אסאך תפיסות וואס order ען מיך ביי מיך דאס, נישט תפיסות, די prisoners order ען מיך, okay מען דארף האבן פרישע toothpaste, מען דארף האבן דאס און יענץ, זיי גרייטן אן אזעלכע packages, יעצט ווען א איד קומט אריין האט ער ready אדער דאס, יעצט אויך דא די ערשטע 30 טעג וואס א ארעסטאנט קומט אריין אין די state system קען ער נישט באקריגן קיין packages, יעצט איך קען די אנדערע אידן וואס זענען אין די jail so I give them a heads up, hey ס'איז אריינגעקומען א איד אדער hey איינער איינער גייט קומען. דו האסט א עקסטערע האנט און מאך זיכער ס'קומט אן צו אים. Exactly. Okay. און אויך מאכט מען אים comfortable, מען זאגט אים like דא איז די ווייסט ווען מען קומט אן צו א תפיסה מען האט נישט קיין אהנונג like for example Fishkill Correctional Facility ווי בין איך? קיינער האט נישט קיין אהנונג like ס'קען זיין anywhere אין די day so איך שיק אויך יענעם א אימעיל hey דו ביסט דא און דא די inmate population איז דאס און דאס. דאס איז וואס דו קענסט טון, דאס איז וואס טו נישט. ביסט נישט ווייט פון מאנראו, און דאס איז די נענטסטע community, האסטו דא זייער א גוטע rabbi דארטן, און זאכן like that. מ'געט אים אביסל חיזוק גלייך ווען ער קומט אריין. But איך וויל וויסן עפעס אנדערש, וואס געט די תפיסה ווען א inmate קומט אריין? איינע פון די latest talks plus questions וואס מענטשן האבן געפרעגט איז, איז דא א, באקומט מען haircuts דארט? איז דא נעגל שניידערס פאר די הענט פאר די פיס? וויאזוי ארבעט די זאכן? אין Rikers Island למשל איז איינמאל א חודש officially, דעמאלטס געבט מען haircuts, און ס'ווערט אויך געטון ביי אנדערע ארעסטאנטן, זיי זענען די ones וואס געבן די haircuts, און דעמאלטס קען מען אויך שניידן די נעגל. יעצט די חודש קומט זייער אסאך מאל נישט אן. און וועגן אזוי ארבעט אלעס אין די תפיסות, ס'איז די zero system, אלעס איז basically אין תפיסה קענסטו טון וואס דו ווילסט און no one is gonna hold you accountable. Most officers קומען אריין דארטן יעדן טאג מיט א bad bad mood. פארוואס? וועגן פארוואס זאלן זיי זיין אין א גוטע mood? There is no reason. זענען דא, זיי האבן נישט זייער phone, זענען דארטן א גאנצן טאג, זיי דארפן זיצן אויף איין chair און קוקן. זיי דארפן deal ן מיט mobs. Exactly. און זענען עכט עכט מרה שחורה. א רגע, so ווען ווען יענער קומט אריין אין תפיסה וואס איז די welcome package? וואס באקומט ער פון די תפיסה זייט? פון די תפיסה אליינס, so אין jail אלס זעה איך ווען איך walk דארט אין די hallway זעה איך אלס מ'שלעפט זיך מיט א mattress, א blanket, און נאך עפעס ווייסט איך מיין like א אונטערוועש גארנישט. דאס געבן זיי אויך נישט, דאס וואס דו האסט געברענגט דאס האסטו. און וואס איז מיט טוישן קליידער? So ס'דא, מ'קריגט די jumpsuit but דארפסט דיך עס אליינס וואשן, אליינס וואשן, so וואש דיך עס אין די sink, so מ'קען עס אריינגיין, ס'דא laundry אין די prison וואס זיי דאס, but יעדער איינער געבט אריין דאס, so זייער אסאך מענטשן עקלען זיך, ווייסט מ'גייט וואשן יעדן איינעמ'ס דאס, און מענטשן זענען עכט נישט, ס'איז שמוציגע מענטשן אין jail, און קיינער וויל נישט דאס, so מ'וואשט זיך עס אליינס אין די cell, אין די sink. קיצור, ס'איז נישט בא'טעמ'ט. נישט בא'טעמ'ט. ס'איז געווען איינער וואס האט מיך געזאגט וועגן jury duty, אז basically ס'איז געווען א federal case יארן, אפאר יאר צוריק, אין מאנסי מיין איך איז עס געווען, און יענער איז עפעס ער האט געארבעט אין government א לאנגע צייט, ער איז געווען א professional guy, א lawyer, און איז אריינגעקומען און ער decided you know what, ס'איז אנגעקומען jury duty, לאמיך עס גיין טון, you know, קען זיין חס ושלום אויב ס'ענדט אפ ביי א איד און איך האב געקענט אים ראטעווען, איז א בחינה פון פדיון שבויים, you know, most אידן decide ן you know, jury duty מ'גייט מסדר זיין, ער decided you know what, אונזער community טוט עס קיינמאל נישט, א איד האט נישט די advantage אין די legal system זיך ארויסצודרייען פון א jury duty און זיי ווייסן דאס און זיי נעמען עס אין accountable ווייל איינער וואס איז א African American האט סאך א גרינגערע chance צו ווערן ארויסגעלאזט ווייל די דזשורי אסאך African Americans קומען צו דזשורי און ממילא האבן זיי advantage but א חסידישע איד האט נישט אפילו א רעגולער איד גארנישט צו טון מיט חסיד א איד אין general האט נישט קיין advantage אין די jury system. איז ער געגאנגען און האט זיך איינגעגעבן פאר jury duty לאמיר גיין זעהן וואס טוט זיך. למעשה ער האט געוואוסט זייער גוט וויאזוי זיי פרעגן questions פארשטאנען וויאזוי זיי פרעגן פארוואס, ער האט געזעהן דאס איז זייער א high level case וואס מען רעדט פון. למעשה איז אנגעקומען זיין chance און מען פרעגט אים דאס און יענץ ארויף און אראפ, for some reason האט ער זיי געפאלן פאר די case און ער איז פונקט אריינגעפאלן אין א fbi case פון א היימישע חסידישע איד פון מאנסי און ס'איז דורכגעגאנגען די סיסטעם, דורכגעגאנגען די גאנצע זאך, און נאך יעדע קאורט דעיט פרעגט מען די דזשוריס וואס זיי האלטן, וואס זייער אפיניענס זענען, ווייל מ'וויל פארשטיין ווי זיי זענען, אסאך מאל ווארפט מען ארויס אינמיטן, און ווייל מ'זעט אז איינער איז בייעסד, און זיי מאכן זיכער אז ער קען נישט גארנישט האבן קיין שייכות צו יענע קעיס, און ער זעט נישט אויס ווי א ארטאדאקסישע איד, ער איז מער א מאדערן גיי מיט א בענדא און וואטעווער, און זיי האבן נישט סוספעקטעד גארנישט. און ס'איז געקומען צו די לעצטע טאג, די לעצטע זאך וואס מ'האט געדארפט געבן די קעיס, איז געווען א שיינע פאר יו נאו טשארדזשעס אגעינסט אים, כ'ווייס עס פופצן, פערצן פופצן טשארדזשעס, און איט וואס סיריעס, ס'איז געווען וועגן געלט, א גאנצע סיטועשן. און ס'קומט די לעצטע זאך און מ'פרעגט די דזשורי, איך ווייס נישט ווי ס'ארבעט, דאס האב איך נאכגעהערט פון א סעקאנד הענד, סאו כ'ווייס נישט צו אלע דיטעילס זענען הונדרעט פערסענט פערפעקט, סאו איינער וואס קען די מעשה יו נאו, אויב ער קען ברענגען די איד אויפן פאדקעסט וואלט געווען מורא'דיג, באט ער זאל אליין פארציילן די סטארי, באט די פוינט איז אז ער איז אנגעקומען צו די לעצטע קאורט, מ'האט געדארפט מאכן די פיינעל דעסיזשען, און מ'האט געפרעגט די דזשורי וואס זיי האלטן, וואס זייער זאך איז, און ער קומט אן די לעצטע מינוט און הייבט אן זאגן. די טשארדזש איז נישט עקוראט וועגן דאס און דאס, די טשארדזש איז נישט גוט וועגן ארויף און אראפ, אנגעהויבן דורכגיין אלע טשארדזשעס, כ'מיין ס'איז געווען פערצן טשארדזשעס, און זיי האבן שוין אינוועסטעד איבער א מיליאן דאלער פון די עף בי איי זייט אויף די קעיס, זיי האבן געהאלטן נאך זייער סאך קאורט דעיטס, נאך זייער סאך דורכגיין פראסעס נאך פראסעס נאך פראסעס נאך פראסעס נאך פראסעס, און זיי האבן שוין געמיינט דעיר לאקינג אים אין, און יו נאו עווריטינג איז גאנא גאו די וועי דעי וואנטעד, ענד לעסט מינוט איז ער געקומען אפגעווענדט אלע זאכן, עט דיס פוינט דעיר נאט גאנא ריאינוועסט אנהייבן א פרישע טרייעל מיט די גאנצע זאך און יו נאו גיין עגענסט וואס ער האט געזאגט זיכער מאכן אז ס'שטימט יא און ס'איז יא גוט ביקאוז זיי האבן שוין געהאלטן וועי פעסט דעט, ס'איז געווען זייער טיף אריין, וואס ביי די ענד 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 און דעי לעט די קעיס לוס. און דער איד דרייט זיך ארום, כ'מיין ביי די ענד קען מען זעהן די דזשורי, ער געט זיך א דריי אויס און ער קוקט ווער האט אים ארויסגעלאזט, זעהט ער דארט א איד זיצן, און ער זעהט איינער פון די דזשורי איז געווען א איד, און דאס איז דזשאסט געווען, ער האט געטראכט, יו נאו, קען זיין פאר פדיון שבויים, סאו בכלל אונזער קאמיוניטי מוז זיך אויפוועקן און אונז מוזן אנהייבן גיין מער אויף דזשורי, ס'איז נישטא קיין פוינט זיך ארויסצודרייען ביקאוז חס ושלום אויב ס'איז א היימישע איד און דו האסט געקענט פריווענטן דאס, דאס קענסט ממש ראטעווען א לעבן, איך הער דא וואס טוט זיך אין די פריזענס, איך האב קיינמאל נישט זיך אריינגעטון, איך קען נישט די סיסטעם, איך ווייס נישט וואס גייט פאר, איך ווייס ליידער פון אפאר אידן וואס זיצן, אדער האבן געזעצן, און יו נאו ס'איז קיינמאל נישט בא'טעמ'ט, און כ'וועל דיר זאגן די אמת, איך בין קיינמאל נישט געגאנגען וויזיטן א תפיסה, און וועגן דעם, יו נאו, אז מען רעדט וועגן דעם און מען מאכט אווערנעס אבאוט איט, איז עס זייער וויכטיג, און איך האלט אז מענטשן, יו נאו, זאלן פארשטיין אז דאס איז נישט קיין איזי זאך, און פריזן איז זייער נישט קיין געשמאקע פלאץ צו גיין, און וואס מען קען טון צו העלפן די אידן, און ווייסט, שטעל דיך פאר אין חדר, יא, מאסט קינדער וויינען זיך אפ, חברה האבן טראמא פון אלס קינד, ער געזעצן שעות אריכות אויף איין פלאץ, נישט געקענט ארויס גיין, זיין רבי האט אים נישט ארויס געלאזט נעמען א ברעיק אינמיטען אדער גיין נעמען א טרינק וואסער, און ער געזעצן דארט אפאר שעה ביז לאנטש און נאך לאנטש מיט די גאנצע זאך, תפיסה איז פופציג מאל אזוי שווערער אדער אפילו מער, און דו קענסט גארנישט טון, ביסט לאקד אין פאר יערס סאמטיימס יו נאו, און און די חברה גייען דורך, און עספעשעלי ווען דו האסט מעדיקל אישוס, דו האסט מעדיקל פראבלעמס, איט קוד בי סאו הארד אן פיפל אז, יו נאו. קארעקט, יאפ. סאו, ווי בין איך, ווי האב איך געוואלט אנקומען, איך דענק שוין נישט. באט אגעין, איטס אן אווערנעס און איך האלט ס'איז וויכטיג און. וואן האנדרעט פערסענט, זיכער אזוי. וועלכע זאך קען פריווענטן א איד פון אנקומען צו תפיסה וואס דו וואלסט געוואלט שעירן מיט די עולם? סאו קודם וויל איך יעדן איינעם אינווייטן ווער ס'וויל גיין פאר א פריזן וויזיט, ס'איז מ'זעט די מוסר ספר לייוו, ברוך השם אין די לעצטע פאר חדשים איז געווען א מורא'דיגע ווינט און ס'איז געווען הונדערטער יונגעלייט וואס זענען געגאנגען באזוכן, און יעדער איינער וואס קומט צוריק זאגט מיר די זעלבע זאך, און איך האב רענדאמלי מענטשן שיקן מיך, פאריגע וואך האט מיר געשיקט א איד, ער האט יעצט געפינישט א עווענט אין ניו דזשערסי, און ער האט געטרינקן דארטן ביי די עווענט, און ער געדענקט אפאר חדשים צוריק האב איך ארויסגעשיקט א ווידיאו וועגן א מענטש וואס האט געטרינקן, ער איז אהיים געפארן, סאו לאמיך עקשעלי שוין פארציילן די מעשה, באט. ער האט געהערט וועגן די סטארי? ער האט געהערט וועגן די סטארי, און ער האט גענומען א אובער אהיים און די נעקסטע טאג איז ער צוריק געפארן אויפפיקן זיין קאר. יעצט די איד, ס'דא וואטעווער איך פארצייל סתם א מעשה, ס'איז געווען א איד, ס'איז געווען פורים, ער האט געטרינקן, יענער פלעגט טרינקן יעדן טאג נישט נאר פורים, העפענס טו בי די מעשה געשען פורים, ער איז געפארן לעבן וויליאמסבורג, און ער האט געפינישט ער איז געווען א פארטי פלענער אדער סאמטינג, און ער איז אהיים געפארן פון זיין עווענט, און. א פרוי האט עפעס אריינגעוואקט אין פראנט פון זיין קאר און האט איר אראפגעהאקט און זי איז זי איז געשטארבן. און ער איז געווען פולי ביי זיך, ער פלעגט טאקע טרינקן אפאר שאטס אינדערפרי, באט ער האט געוואוסט ער קען עס הענדלען און אלל גוט. עניוועיס קאפס איז אנגעקומען, מ'האט אנגעהויבן שמעקן אויף אים אלקאהאל, און מ'האט אים ארויסגענומען פון די קאר, מ'האט אים גלייך געקייטלט, אראפגעלייגט אויפן פלאר דארטן זיצן, און מ'האט אים געטראגן קיין רייקערס איילענד, ער האט אנגעהויבן זיין קאורט מיט די גאנצע דאס, און מ'האט אים געוואלט מאכן דא סיריעס טשארדזשעס, ער האט דא געהארגעט א פרוי, און מ'האט אפילו איבערגעקוקט די קעמרע פון די סין, און מ'זעט ער איז טאקע נישט שולדיג, ס'איז געווען די פרוי'ס פאולט, ער זי האט אריינגעוואקט, און באט נאכאלץ, די דזשאדזש האט געזאגט לייק ער האט געטרינקן, און ער האט איר געהארגעט, און. אנדער די אינפלוענס. סאו ער פינישט יעצט אין זעקס וואכן ארום, פאר איך בין אריינגעקומען דא צו די פאדקעסט האב איך גערעדט צו די איד אויפן טעלעפאן, ער פינישט יעצט זעקס וואכן ארום פינישט ער זיין פאר יער סענטענס, און עס קען געשען צו יעדער איינער, ווייסט מען כאפט אמאל א לחיים צופרי אין שול און ס'דארף נישט זיין דיין פאולט, דו גייסט ווייטער דרייוון ביסט פולי אין קאנטראל, די אפיסער דארף נאר פלעין סוספעקטן אז דו האסט געטרינקען עפעס אדער שמעקן און יור טאוסט. און ווען ער וואלט נישט געטרינקען וואלט עס. וואלט נישט געווען זיין פאולט. וואלט ער אפילו נישט געזעצן. די עקסידענט איז נישט געווען זיין פאולט. סאו פלעין פשוט ווייל ער האט געטרינקען איז ער געזעצן פיר יאר. אנבעליוועבל. סאו פאריגע וואך האב איך באקריגן א מעסעדזש פון א פון א אינגערמאן און ער זאגט מיר כ'האב יעצט געפינישט א אווענט אין ניו דזשערסי, כ'האב געזען די ווידיאו וויאזוי דו רעדסט פון דעם, און זאלסט וויסן כ'האב דארט געלאזט מיין קאר, כ'האב גענומען א אובער אהיים, און צוריק געפארן די נעקסטע טאג, און און יא. וועלכע נאך זאכן קענסטו שעירן פון די פריזן סיסטעם סטארי זאכן וואס זענען געשען? סאו איך וועל דיר זאגן די אמת, איך יוזשעלי ווען א מענטש זיצט אין תפיסה, איך ווייס איך טריי נישט צו וויסן די קריים פארוואס ער איז אין דזשעיל, ס'איז בעסער פאר מיך און בעסער פאר יעדן איינעם, איך בין דארטן אים צו העלפן פאר זיין נשמה און פאר זיין דאס, סאו איך ווייס נישט געהעריג אסאך מאל פון קריימס און אלל דאס, איך טוה נישט אזוי ווייט אין די ליגעל וועלט מיט לויערס מיט די זאכן, ס'איז דא עקסטערע עסקנים פאר דעם, איך בין מער ווען א מענטש קומט אריין אין תפיסה, פון ווען הי סטעפס פוט אינטו די דאר ביז ער ווערט ריליעסד בין איך דארטן פאר אים, איך ווער זיין חבר און איך גייד אים טרו די גאנצע פראסעס, עניטינג און עניטינג ער דארף, הי נאוס הי קען ריעטש אוט טו מי, און איך בין דארטן ווי א ברודער. וואו, סאו דו רעדסט נאר פון מענטשן וואס זיצן שוין, ווייל פאר איינער גייט אריין אין תפיסה, יוזשעלי זאגסטו אז מען רעדט זיך דורך פון אלע רייט, סאו עקשעלי יא, אפאר וואכן פארדעם הייב איך אן זייער אסאך מאל א פעמילי מעמבער וואוד ריעטש אוט, און נאכדעם זייער אסאך מאל מענטשן ער האט נישט געוואוסט פון מיך פון פארדעם און ער איז אנגעקומען אין תפיסה און ער זיצט אין א קאונטי דזשעיל אין יעהופעצוויל און איך קום צו אים די ערשטע מאל און הי העז נאו איידיע וואס ס'מיינט תפיסה און מ'קומט אראפ מיט די דזשאמפ סוט און איך הייב אן רעדן און איך געב די אינטראדאקשען איך וועל געבן א עקזעמפל פון א יונגערמאן ער האט געארבעט דא אין בארא פארק און ער ער איך האב אים געקענט און כ'האב אפילו נישט געוואוסט ער איז אין תפיסה אדער עניטינג, איך האב געוואוסט ס'איז דא א נייע איד, ס'איז דא עפעס א איד וואס איז אין תפיסה, און כ'האב געמאכט קאנטעקט מיט די משפחה, כ'האב נישט געוואוסט ווער ער איז, כ'מיין כ'האב געהערט די נאמען, כ'האב נישט צוזאמגעשטעלט די פעיס מיט די נאמען, איך בין אנגעקומען דארטן, ער איז געזיצן אין א קאונטי, א קאונטי דזשעיל א צוויי שעה פון ניו יארק סיטי, איך בין אנגעקומען דארטן און כ'זע איך קען די אינגערמאן און ער קען מיך, און כ'האב אנגעהויבן רעדן און כ'האב געהערט אביסל, ער האט מיר אנגעהויבן זאגן אביסל זיינע טשארדזשעס מיט זיינע דאס, און איך פרעג קיינמאל נישט פארוואס יענער איז אין דזשעיל, ס'איז נישט, יו נאו, יו העוו טו ריספעקט היז פרייוועסי, און ס'איז עפעס וואס כ'האב מיך געטרעינט אויכעט אז איך וויל נישט וויסן, ס'איז בעסער פאר מיך. יא, ס'איז זייער אינטערעסאנט, א מענטש ווי דיך וואלט יא ווען געוואלט וויסן. סאו עגעין, לייק איי סעד, איך טוה נישט מיט קיין לויערס, איך דיעל נישט מיט די ליגעל חלק. דו זוכסט נאר צו העלפן די אידן זאלן זיין בעסער און געשמאקער. ווייל היז גאוינג טרו היז העל, יא. סאו איך בין אנגעקומען דארטן צו די איד און איך רעד צו אים, כ'האב פארברענגט, און מ'האט אים אבוויעסלי נישט ארויסגעלאזט אויף בעיל, און ער האט געדארפט צו ווערן געטרענספערט צו די, ער האט שוין געהאט א סענטענס, ער האט שוין, סאו בעיסיקלי ווען ער האט געפליעד גילטי האט מען אים גלייך אריינגענומען אין דאס, מ'האט אים נישט צוריק אהיימגעלאזט נאכדעם, און ער האט גלייך אנגעהויבן, מ'האט אים מ'האט אים געגעבן פינף יאר פריזן, און ער האט נישט געוואוסט וואס גייט געשען פון דא און ווייטער, סאו כ'האב אים בעיסיקלי געזאגט פון דא גייסטו ווערן געטרענספערט צו אלסטער קארעקשאנעל פעסילעטי, און ס'גייט געשען מאוסט פראבעבלי וויטין די נעקסט טו וויקס, און ס'איז געווען גלייך פאר פורים, און מ'האט אנגעהויבן ארבעטן אויף מגילה מיט די זאכן, און איינמאל ער איז אריין אין אלסטער האט אים טאקע, סאו בעיסד אויף זיינע טשארדזשעס האב איך געוואוסט ער גייט דורכגיין זייער זייער א שווערע גיהנום וואס ווארט אויף אים, און כ'האב אנגעהויבן אנגרייטן אויף עס, און כ'האב אים געזאגט אביסל וויאזוי ער זאל רעדן צו ארעסטאנטן, וויאזוי יו נאו לייק וויאזוי די קולטשור ארבעט אינסייד. עקזעקטלי, די אנריטען רולס, און ער האט טאקע אנגעקומען צו אלסטער קארעקשאנעל פעסילעטי און מ'האט אים אנגעהויבן פייניגן דארטן, און ממש מ'האט אים צוגענומען זיין קאפל, די כשר'ע עסן וואס זיי געבן דארטן, יא דריי מאל א טאג, מ'האט צוגענומען זיין קאושער טרעיס וועגן די גוים, וואס זיי קענען צונעמען נעמען זיי צו, זיי זענען דאך גנבים, זיי זענען רוצחים. און מ'האט אים אלעס אנגעהויבן צונעמען, יעצט אפאר טעג שפעטער איז געווען זיין וויזיטינג דעי, ס'איז געווען א זונטאג, און כ'האב געקאנטעקט א איינער פון אונזער ידידים, איינער פון די וואלונטירס, צו ער קען אים גיין באזוכן, און ער איז אראפגעפארן צו אים, און מ'האט אים ארויסגענומען, און ער זאגט סינס יענע טאג אין יענע דזשעיל וואס ער האט געהאט א וויזיטער האבן אים יעדער אפגעלאזט פארוואס ווייל מ'האט געזען ער האט א וויזיטער הי העז פיפל אן די אוטסייד און מ'דארף וואטשן. יעצט ער האט נישט געהאט זיין קאפל א גאנצע צייט ביז די וויזיט, איינמאל מ'האט אויסגערופן זיין נאמען אויף די לאוד ספיקער ער האט א וויזיט האבן זיך די אפיסערס דערשראקן און זיי האבן אנגעהויבן זוכן ווי זיין קאפל איז און מ'האט אים געברענגט זיין קאפל. אולסטער איז א ריסעפשאן פלאץ און כ'האב אים געזאגט אויכעט בערך ווי ער גייט אנקומען אין די נעקסטע פאר וואכן פון דארטן און ווייטער און טאקע אפאר וואכן נאכדעם האט מען אים געטרענספערט, מ'האט אים געטראגן צו א תפיסה לעבן די קענעדיען בארדער, און כ'האב אנגעהויבן הערן אז ער כאפט שלעק דארטן, און מ'פייניגט אים דארטן נאכאמאל, סאו איך בין אראפגעפארן אהין, און איך בין אים געגאנגען וויזיטן, און ער איז אראפגעקומען, כ'האב געזען גלייך ער איז צוקלאפט, ער האט נישט זיין גלעזער, און ער האט מיך געזען קומען און ער האט אנגעהויבן צו וויינען, לייק ער האט אויסגעבראכן אין א געוויין, און כ'האב מיך אראפגעזעצט מיט אים און אונז האמיר פארברענגט, און ער האט מיר אנגעהויבן זאגן ווי די עולם פייניגט אים, ער זאגט מיר האסט מיר געשיקט א קאפל, זיי האבן צוגענומען ווייטער דארטן די קאפל, עניטינג רעלידזשעס טרייען זיי אויך אלץ צו דאס ווייל יענץ איז א מענטש'ס סאפט פוינט און זיי טרייען צו צוברעכן, און מ'רעדט דא עס איז נישט נאר די אפיסערס ס'איז אפילו די ארעסטאנטן, און מעינלי די ארעסטאנטן און די אפיסערס לוק עוועי. און מ'האט אים מ'האט אים געפייניגט דארטן, און כ'האב גלייך אנגעהויבן קאלן עסקנים זעהן וואס מ'קען טון אים צו טרענספערן צו א צווייטע פלאץ צו א בעסערע תפיסה. מ'קען סתם אזוי טרענספערן פון איין תפיסה צום צווייטן? ניין, ס'איז זייער זייער א שווערע זאך, באט ברוך השם ס'דא גוטע עסקנים און ווייסט מען וואסערע באטענס צו פרעסן, קען מען עס מאכן א געשען. רגע, איך וויל דיך איבערהאקן ווייל איך וויל מאכן א עד ברעיק, דאס איז עד ברעיק טו, און נאכדעם גיימיר צוריק גיין צו די עפיסאד. די עד גייט סעיווען אסאך געלט פאר כלל ישראל, און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. אויב האסטו א ביזנעס הייער א פול טיים אווערסיס רימאוט עמפלאי וואס גייט ארבעטן פאר דיך פאר נאר זיבן דאלער א שעה אן קיין שום הידען פיס. זיי ארבעטן אין דיין טיים זאון, ס'גייט דיך סעיוון אכציג פראצענט פון פעיראל. היירינג פאר לעס האט שוין געהאלפן קאמפאניס הייערן קאסטומער סערוויס, בוקקיפערס, ארקיטעקטס, פאטא עדיטינג, ווידעא עדיטינג, סעילס פיפל און נאך. פארגעס נישט אז ס'איז נאר זיבן דאלער א שעה וואס קומט אויס צו זיין נאר 82 דאלער א וואך פאר א פול טיים אווערסיס רימאוט עמפלאי וואס ארבעט פאר דיך. זיי אפערן יעצט אויך ארבעטערס פון דאמיניקען ריפאבליק וואס רעדן א גוטע ענגליש און ספאניש אין זייער אייגענע אפיס מיט סופערווייזערס סאו קאנטעקט היינט היירינג פאר לעס וואס האלט ביי איבער 1200 צופרידענע קאסטומערס אויף עיט פאר פייוו סיקס עיט טו זירא ניין ניין זירא און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. כ'בין ריסענטלי געווען אינדרויסן פון אמעריקע, כ'בין געווען הונגעריג ביינאכט, דער וואס טרעוולט ווייסט פונקטליך וואס איך רעד פון, ס'איז נישט דא ווי צו עסן, כ'בין אריין אין קיטשען זעה איך איינער עסט ביף ריב סטעיק, ווארעמע געשמאקע ביף ריב סטעיק פון מיעל מארט, דאס זענען די עמעיזינג מיעלס, און ס'איז ממש א אור מן החושך, דאס דו פאפסט עס אריין אין א מייקראוועיוו א מינוט א מינוט א האלב, אדער אין בוילינג וואסער, אדער אויף א האט פלעיט, און דו האסט אינסטענטלי א רעדי מיעל וואס איז פלעיווערפול און טעיסטי, האסט דא ביף ריב סטעיק, ביף טשולענט, האסט פארווע פראדוקטס, בגזירי, קוגלעך און נאך אסאך אנדערע פלעיווארס און זאכן, האסט וועדזשטעבל סופ, מאשרום סופ, נאך א וועדזשטעבל סופ, טשיקען סופ און נאך אסאך אנדערע פלעיווארס וואס דו קענסט אפילו אין אפיס, כ'ווייס מענטשן וואס צופרי האבן זיי ליב צו עסן זופ ווען ס'קאלט אינדרויסן, דאס פאפסט אריין אין די מייקראוועיוו א מינוט א האלב און דו האסט א אמעיזינג ווארעמע דעלישעס זופ. אויך האט מיעל מארט א נייע ליין פון פראדוקטס וואס הייסט סאלאמיניס, ס'איז ביף דזשערקי, זיי האבן אפאר אנדערע פלעיווארס, דו דארפסט עס נישט לייגן אין פרידזש, קענסט עס האלטן אין דיין קאר עני טיים דו טרעוולסט, אויב ביסטו א טראק דרייווער, אדער סתם אזוי אויפן ראוד און דו זוכסט צו מאנטשן דו האסט ליב ביף דזשערקי, דאס זענען סטיקס, ס'הייסט סאלאמיניס, ס'איז זייער גוטע פלעיווארס, אוועילעבל אין אלע אידישע היימישע געשעפטן, קויף מיעל מארט רעדי טו איט פראדוקטס עני טיים דו טרעוולסט. איך האב אנגעהויבן ארום קאלן עסקנים און אז ער איז אין גרין ער איז אין די ערגסטע פלאץ און ס'איז נישט געווען צופיל וואס מ'קען טון ווייל וויזאלאנג גארנישט איז נישט געשען קען מען גארנישט טון ס'איז נישט אין אין די פריזאן סיסטעם נישט דא אזא זאך ווי פרעווענשאן איינמאל עפעס געשעט קען מען ער זיצט אין תפיסה בעיסיקלי. יא בעיסיקלי און און איטס א בעד פלעיס און סאו ער איז אנגעקומען דארטן און און האט אנגעהויבן זאגן ווי גוט ס'איז אז ברוך השם מ'פייניגט אים שוין נישט און דאס און איך האב געוואוסט אז ער יעצט סאו אויך יעדע מאל מ'ווערט געטרענספערט צו א נייע תפיסה איז דא די לאקעל תפיסה האט אויכעט א ריסעפשאן וואס מ'בלייבט פיר פינעף טעג ביז מ'זעהט א קאונסלער לייק אזוי ווי א סאושעל ווארקער און נאכדעם איינמאל אלעס ווערט אלעס פעסט גייט מען אריין אין דזשענעראל פאפולעישאן. יעצט האט מען אנגעהויבן ס'איז געווען נאך אין ריסעפשאן און האט מען אנגעהויבן זאגן אז ס'גוט און ברוך השם אנגעהויבן באדאנקן און כ'האב אים געזאגט רבי איד דאס איז נאר דיין אייגענע סעל און דו ביסט אבאוט צו אריינגיין צוזאמען מיט די עולם. אקעי. בעיסיקלי אז אין די נעקסטע פאר טעג גייט זיין זייער זייער שווער פאר דיך, באט זאלסט וויסן, זאלסט מיך אפדעיטן יעדע סעקונד, יעדע מינוט, ווען דו קענסט האסט אפערטוניטי, קאל מיך, און דאס סאו וואס איך טו רייט עוועי די נאמבער פון די דזשעיל לייג איך האב איך א אנדערע רינגטאון סאו כ'לייג עס ארויף אויף היי אלערט אז כ'ווייס אקעי דאס מוז איך ענטפערן די קאל. און אזוי איז טאקע געווען, מ'האט אים געטרענספערט ס'איז געווען פרייטאג צונאכטס, מ'האט אים געטרענספערט צו דזשענעראל פאפולעישן, און זונטאג האט ער מיך געשיקט א אימעיל אז יואלי דיס איז מיי לעסט קאמיוניקעישן טו יו, די גענגס גייען צונעמען מיין פאון און די טעבלעט וואס זיי האבן, און דאס איז זיין לעצטע מעסעדזש, און איך האב געזען ס'איז צרות ווי א בארג, סאמטינג איז גאוינג, סאמטינג איז העפענינג, און איך האב אנגעהויבן, איך בין אריבער געלאפן דעמאלטס צו ר' שמחה אייכנשטיין. יא, איך האב אים שוין געהאט דא אויפן פאדקעסט. אה wow. יא. גוד מען, גוד מען, טוט אסאך יא, די אסאך גוט. אסעמבלימען. סאו איך בין אריבער געלאפן צו אים, און און איך האב אים פארציילט וואס דא גייט פאר, און ער האט אנגעהויבן ארבעטן, און ליטערלי וויטין א דעי האט מען אים האט מען געטרענספערט די די ארעסטאנט צו קוקסעקי קארעקשענעל פאסיליטי וואס איז א מעקסימום סעקיוריטי פריזאן רייט נעקסט דאר טו גרין און כ'האב שוין געוויסט ער גייט גיין אהין ווייל אונז האבן שוין געהאט מעשות אין די פאסט און די נעקסטע טאג בין איך געפארן אה סאו אין גרין קען מען נישט האבן קיין וויזיטס יעדן טאג דארט איז נאר זונטאגס און כ'האב געוויסט אז ער קען נישט האבן קיין וויזיט שוין פאר די נעקסט אה און אויך נאר ביי וויקלי אקעי יעדע די נעקסטע צוויי צוויי וואכן גייט מען נישט הערן פון אים אויב בלייבט ער דארטן אין די פריזאן. יעצט איינמאל מ'האט אים געטרענספערט צו קוקסעקי איז א מעקסימום, דארטן קען מען יא האבן וויזיטס יעדן טאג, און איך בין גלייך אריבער געפארן, און איך בין אראפ געקומען דארטן, איך מוז דיר זאגן, איך האב געזען נאך, ער וואקט אראפ, ער, נאך פאר ער האט אנגעהויבן צו רעדן האט ער מיר געפרעגט יואלי קענסט, ס'איז געווען אינמיטן זומער, שרעקליך הייס, און ער זאגט מיר, און ס'איז גערינען שווייס, איך האב געזען זיין זיין גרינע קליידער אלע סוועטי, און ער זאגט מיר יואלי, קודם די ערשטע זאך קויף מיר אביסל וואסער פון די מאשין. יעצט וואסער אין תפיסה אין די זומער איז זייער זייער הייס סאו אלע פייפס ארום די תפיסה זענען אבאוו גראונד וועגן אזוי קען נישט קיינער אנטלויפן אין די פייפס זיי קענען אלעס מיטהאלטן און זעהן יעצט ווען ס'איז הונדערט דעגרי הונדערט די זון באקט אויף דעם. באקט און באקט אויף עס א גאנצן טאג און מ'רעדט דא פון אלטע פייפס. סאו ס'ווערט פארשימלט די וואסער? ראסטי, ס'איז פול מיט קעמיקעלס און פול מיט עקלדיגע דאס און קיינער וויל אפילו נישט נעמען קיין שאוער אין די וואסער לעט אלאון טרינקען. סאו איך האב געקויפט גלייך טרינקען און ער הייבט אויף זיין קאפל און ער ווייזט מיר זיין גאנצע קאפ איז געשפאלטן מיט סטעיפלס און איך האב פיקטשערס פון עס אויכעט און ער האט ער האט מיר אנגעהויבן פארציילן וואס איז געשען בעיסיקלי ער איז אנגעקומען דא מ'האט אים אריינגעלייגט אין דזשענעראל פאפולעישן די אפיסערס זענען אנגעקומען דארטן ביי סאפער נאך סאפער מ'האט צוריק געוואקט פון די טשאו האל צו די יוניט און זעקס אפיסערס האבן אים גענומען אין די זייט און זיי האבן געזאגט גיי ארויס צו די יארד און מ'האט אים געטראגן אין בעק פון א ווען דארט ווי ס'איז נישט דא קיין קעמערעס, און מ'האט אים געזאגט הענדס הענדס אן הענדס אן די וואל. די אפיסערס? די אפיסערס. פארוואס? ווייל די אפיסערס זענען פונקט אזעלכע רוצחים ווי ווי די מענטשן וואס זיצן דארט. פארוואס זאלן זיי עס וועלן טון פאר איינעם? זיי זענען בארד, זיי האבן נישט זייער פאונס, זיי זענען קרימינעלס, פונקט ווי די. געהעריגע נאציס. ממש ממש. מ'האט אים אנגעהויבן האקן זיין הענט און פיס ער זאל פאלן צו די פלאר, סאו בעיסיקלי ער געקניט, איין אפיסער איז געגאנגען און אנגעהויבן אויסשניידן זיין ציצית. סאו ער איז געבליבן בעיסיקלי מיט די פיר עקעדיגע קלייד אן ציצית, און ווייל די אנדערע האבן אנגעהויבן שטויסן אין זיין ריב קעידזש, און די ריב קעידזש זעהט נישט קיין מארקס, סאו קיינער זעהט עס נישט נאכדעם, און ער איז געווען אין שרעקליכע פעין, מ'האט אים בעיסיקלי דארט געלאזט און ער ממש ממש דאס, עניוועיס ער האט זיך א טראפקע דערמונטערט, מ'האט אים געזאגט גיי גיי צוריק אריין אין די יוניט, סאו ער האט זיך צוריק געשלעפט צו זיין יוניט און ער האט געהינקעט און ער האט נישט געקענט געהעריג וואקן, און מ'האט געזעהן קליערלי אויף אים דעט הי גאט ביטן אפ, יעצט די גענגס האבן דאס געזעהן אז איז א די אפיס שוואכינקער. יא, און די אפיסערס האבן אים, וואט די אפיסערס דיד, סאו דעי נו דעי העוו א פרי פעס וויט הים וועגן די אפיסערס גייען גארנישט טון. מ'האט אים אראפגעלייגט אויפן פלאר ווי א דאגי, ליטערלי, מ'האט ארום געלייגט ארום זיין האלז א בענדל, און מ'האט אים געזאגט וואק, און ער האט אנגעהויבן ארום קריכן אין די פלאר ווייל יעדער האט אנגעהויבן ווארפן זאכן אויף אים, און ווייל דאס איז געשען האט מען בא'גנב'עט אלעס וואס איז געליגן אין זיין לאקער. יעצט, איינמאל מ'האט אים געגעבן אפאר מינוט אביסל מנוחה, האט ער אפגעשריבן אויף א צעטל פאר די אפיסער פליז געט מי אינטו פי סי, פי סי איז פראטעקטיוו קאסטעדי, סאו איינמאל א פריזענער איז אין דעינדזשער קען מען אלץ גיין צו די אפיסער און דאס באט אבוויעסלי מוזטו האבן א סאליד ריזען פארוואס אריינצוגיין, און ער האט עס געסליפט צו די אפיסער, יעצט די אפיסער איז געגאנגען און האט עס געוויזן פאר די גענגסטערס הע הי וואנטס טו געט אינטו פי סי, סאו יעצט איז ער געווארן א סניטש אויכעט ווייל ער איז געגאנגען אויסזאגן פאר די אפיסער, א סניטש איז די ערגסטע זאך אין תפיסה. סניטש מיינט אז דו גייסט דו ווייזט דיין בעק פאר אנדערע מענטשן. א מוסר קעצי. יא. ס'איז די ערגסטע זאך אין תפיסה. און יוזשעלי וויאזוי ס'ארבעט איז ס'דא ס'הייסט א באק פיפטי הייסט עס ווען איינער איז א סניטש יוזשעלי שניידן זיי אריין דא אין די דאס ס'איז א קלין סלעיט זיי האבן די די ארעסטאנטן דארטן האבן מעסערס. סאו עס קומט פון די גלאז פון די ווינדאוס, זיי ברעכן אראפ פון לייט פיקטשערס, זיי האבן הונדערט מינע וועגן וויאזוי צו מאכן דאס. איינע פון די וועגן איז אויך וואס זיי האבן טאקע געסטאפט דאס א כ'ווייז כ'האב א. וואס האסטו דארט? א טוט בראש, סאו די לאנגע טוט בראשעס אין תפיסה קען מען מאכן פון דעם א וועפן, מען קען עס אויסשארפענען מאכן שפיציג און ס'ווערט א וועפן, סאו אין תפיסה דו האסט דו קענסט. א טוט בראש? א טוט בראש. וואס די פלאכע זייט? סאו די איין זייט איז עס א לעפל, מען קען עס נוצן פאר א לעפל, און די אנדערע זייט איז א טוט בראש. אקעי. און מיט דעם דארף מען קענען ריטשן אלל די וועי די בעק פון די ציין. טוט בראש מיט א לעפל. איי געס די פיצי פארט מיט די לאך אינמיטן. יא, ס'האט א לאך, סאו טאקע זופ קען מען טאקע נישט דאס, באט עני אנדערע זאך קען מען עסן מיט עס. און דאס איז וואס די תפיסה גיבט, דאס איז תפיסה טוט בראשעס. סאו זיי מאכן עס שארף און זיי געבן אזא רייס אריין אין די מויל. סאו א טוט בראש ווייס איך נישט ווי שארף מען קען מאכן, באט ס'איז דא מעטאל, ס'איז דא עכטע, זיי קענען מאכן געהעריג מאשעטיס דארטן. ס'איז בארד דארט געהעריג. סאו וואס ס'ארבעט איז, א באק פיפטי מיינט עס אז מ'שניידט יענעם אריין דא, ווייל מ'דארף האבן 150 סטיטשעס נאכדעם. סאו ס'איז 150 מיינט א באק איז א הונדערטער און פופציג איז 150 סטיטשעס. עקזעקטלי. די ריזען פארוואס זיי מאכן עס דא אז יענער זאל זיין מארקד פאר די רעסט אוו היז לייף, ווענעווער גייט ער אפילו ער ווערט געטרענספערט צו א צווייטע פריזן אר וואטעווער איט איז, זאל מען וויסן ער איז ער איז געמארקט און ער איז א סניטש און סטעי פאר פראם הים און דזשאסט די אפאזיט ווייסט כ'מיין לייק פייניג אים. און אין די סטעיט סיסטעם האלט מען אין איין זען פיל מיט מענטשן וואקן אזוי ארום יעדע פאר מענטשן האט א קאט און און זיי זענען די געפייניגטע מענטשן פון זיי קען מען צונעמען זייער עסן פון זיי קען מען אלעס טון עניוועיס דער איד מ'האט אלעס צוגענומען פון אים דארטן אין אין גרין קארעקשענעל ער איז געגאנגען צו זיין בעט ער האט זיך אראפגעלייגט שוין געווען ביינאכט און ער האט געמיינט ס'איז אווער, און אויף איינמאל הייבט אן פליען דארטן דיטערדזשענט מיט זאכן לייק וואס זיי וואשן די פלארס מיט אלע מינע קעמיקעלס, און ער איז געווארן דורכגעווייקט און זיין סקין האט אנגעהויבן ברענען פון עס, און יא, און און מ'האט גענומען זיי האבן גענומען נאכדעם בעיבי פאודער און געגאסן אויף אים בעיבי פאודער, און יעצט איינמאל בעיבי פאודער ווערט נאס אויף א באדי דער איז נאטינג וואס מ'קען טון, ס'איז נישט דא קיין שאוערס אויך, קענסט נישט גיין אין שאוער ווען דו ווילסט, שאוערס זענען יוזשעלי לימיטעד צו אפאר מאל א וואך, און אויך די גאנצע עולם סא וואטעווער ס'איז ס'איז נישט קיין באטאמטע. בעיסיקלי מ'מאכט דיך דא טויט דארט. יא. יעצט איינמאל דאס סאו די אפיסער האט געזען סאו די אפיסער האט נישט געוואלט ווערן אין טראבל פאר דאס אויך סאו די אפיסער האט אים געלאזט גיין אין שאוער. איינמאל ער איז אנגעקומען אין שאוער ס'איז געווען זונטאג ביינאכט די אפיסער וואס נעמט יוזשעלי די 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 מעיל וואס דעליווערט די מעיל צו די ארעסטאנטן, ער איז עפעס דארט געווען זונטאג ביינאכט, ער זאגט מיר זונטאג איז נישט קיין מעיל טאג, זונטאג נישט דאס, ער האט אים געטראפן אין שאוער, ער האט אים געגעבן א נעם, אריינגעלייגט אין זיין ווען און געפארן צו די אינפירמערי, צו די אנדערע זייט פון די דזשעיל. אה, פלעין א נס. א נס, ער זאגט מען האט נישט קיין אהנונג וויאזוי ס'איז געשען, וואס ס'איז געשען, מען האט אים געטראגן צו די אינפירמערי, יעצט אין די אינפירמערי. איי געס די חברה האבן געזען סאמטינג סיריעס גייט פאר, האבן זיי שנעל אריבערגערופן די חברה מאן אלע קודם טראג אים אוועק פון דא. ניין, איך מיין ס'איז פלעין די אייבערשטער האט פלעין געשיקט די רייט אפיסער עט די רייט טיים, וועגן אדערווייז הי פראבעלי וואלד האוו בין וואלד האוו בין דעד, מענטשן שטארבן אין דזשעיל אלל די טיים, וויל געט בעק טו איט. מ'האט אים גענומען צו די אינפירמערי, אין די אינפירמערי וויאזוי ס'ארבעט א מענטש קומט אריין קודם דארף מען מאכן א ריפארט, מ'דארף כאפן פיקטשערס פון אים און מארקן יעדע פלאץ ווי ער איז צוקלאפט געווארן און וויאזוי ס'איז געשען, יעצט ער האט שוין געוואוסט ער טאר נישט רעדן וועגן איינמאל דאס איז ער א סניטש, ער האט אבער יא גערעדט און דאס באט סאמהאו די גאנצע ריפארט אלע פיקטשערס אלעס איז פארלוירן געווארן קיינער ווייסט נישט ווי ס'איז מ'האט עס קיינמאל נישט געקענט פולן און ס'איז נישט דא. זיי האבן אים צוריק געשיקט צו די יוניט, ס'איז געווען נאך א טאג, עקשעלי קען זיין איך בין אףף מיט די טעג, די זונטאג און די מאנטאג, וועגן ס'איז שוין געשען אין דזשוליי די מעשה, דזשוליי סיקס איז געווען די מעין דעיס, עניוועיס די נעקסטע צופרי איז ער צוריק געקומען נאכאמאל פון די, אינפירמערי? פון די, ניין די נעקסטע צופרי איז ער צוריק געקומען שוין פון ברעקפעסט דארט ווי מען עסט, און די אפיסער וואס איז דארט געווען וואטעווער בעיסיקלי געיוו אים א ווערי הארד טיים, טו ענד פראם די טשאוהל, און ער האט אויך אנאונסט דארטן פאר יעדן איינעם אין די טשאוהל פארוואס די מענטש איז אין תפיסה, און דאס מאכט אים אוטאמעטיקלי זיין א גרויסע טארגעט. איינמאל ער איז צוריק געקומען צו זיין יוניט האט מען אים נאכאמאל אנגעהויבן דאס, סאו יוזשעלי די מינע מענטשן זיי זענען די וואנס וואס וואשן די פלארס, זיי מוזן קלינען און אויב די גענג לידער איז נישט צופרידן קען ער אים שלאגן קען ער טון וואס ער וויל. יעצט זיי האבן אים אנגעהויבן פייניגן נאכאמאל איינמאל ער איז צוריק געקומען אין די יוניט בלי גוזמא, מען האט אויפגעהויבן דעם מענטש, אריינגעלייגט אין די טוילעט באול און געלאזט טשאוקן דארטן פאר צוויי דריי מינוט, און איינמאל ער איז געווען דאן האט מען אים אראפגעווארפן אויפן פלאר און זיין קאפ האט געהיט די שאוער וואל, די דיוויידער פון די דאס, האט מען דארטן דאס און ער האט ליטערלי געשפאלטן זיין קאפ, הי פעסד אוט, ער האט נישט קיין אהנונג ווי לאנג ער איז געליגן דארטן. יעצט איינמאל ער האט זיך דערמונטערט אביסל, איז שוין געווען לאנטש טיים, און מען האט אויסגערופן לאנטש, ער האט אנגעהויבן וואקן צו לאנטש, יעצט האט ווייטער גערינען בלוט פון אים. און די אפיסער האט אים וואס האט אים געפייניגט יעדע מאל וואס ער איז געגאנגען צו lunch און דאס צו די chow האט אים basically געזאגט נאכאמאל נאכאמאל up against the wall און ער האט אנגעהויבן זעהן די sergeant האט פונקט עפעס דורכגעוואקט און ער האט געזעהן ס'בלוט אים און ער האט אים געפרעגט what's going on און ער האט נישט גערעדט וועגן ער וויל דאך נישט זיין קיין snitch און luckily האט מען אים דעמאלטס נאכאמאל גענומען צו infirmary און ערגעץ דעמאלטס דאס האט I guess ר' שמחה אייכנשטיין אריינגעקאלט די prison און they got him moved to Coxsackie Correctional סא literally זיין גאנצע קאפ איז געווען פול מיט דאס יעצט אין Coxsackie איז ער נאר געווען temporary וועגן ער איז א medium security inmate יענץ איז געווען א maximum security jail כ'האב מורא'דיג advocated ער זאל אנקומען צו א גוטע jail. און ס'איז נישט דא קיין גוטע jails but ס'איז דא די בעסערע, און ברוך השם ער איז אנגעקומען אפאר טעג שפעטער טאקע צו יענע jail וואס מ'האט advocated, און כ'האב באקריגן יעצט אפאר וואכן צוריק א picture ווי ער צינדט חנוכה לעכט, דאס ווי ער שמייכלט מיט די לעכט מיט די גאנצע דאס. ביז אפאר חדשים נאכדעם האט ער נאך געהאט pain, ער זאגט מיר יעדע מאל ער האט געאטעמט, יעדע אטעם איז געווען פול מיט pain און דאס, און דאס איז נאר איין מעשה פון פיל פיל פון אידן וואס זענען אין תפיסה. ער האט למעשה באקומען די שניט אויפן. ניין ניין ברוך השם ער האט נישט באקומען קיין שניט און און ער האט נישט קיין ער האט zero marks, but כ'האב pictures, אה so וואס איז געווען איז ווען ער איז אנגעקומען צו יענע תפיסה, אין די visiting room קען מען נעמען pictures אז מען צאלט 2 דאלער פאר די פאר די תפיסה לאזן זיי זיי האבן אזא Polaroid קעמערע זיי print זיך ארויס אויפן פלאץ די נעקסטע טאג אה so איך בין געווען דארטן דאס איז די נעקסטע טאג עפעס איז געווען א picture day איך מיין איך בין דארט געווען עס איז געווען מיטוואך I guess וועגן דאנערשטאג איז געווען picture day און so איך האב געשיקט volunteers זאלן צוריק פארן די נעקסטע טאג און זיי האבן געמאכט pictures, זיי האבן כאילו רעגולער pictures, but זיי האבן געפאוסט אז מען זאל זען אלע marks, יעצט איך האב גענומען די pictures אויך, איך האב עס געשיקט פאר שמחה אייכנשטיין, און איך האב געמאכט א full full report וואס ער האט מיך פארציילט, און בשעת ער האט מיך פארציילט די אלע זאכן וואס איז געווען ביי אים ביי די visit, האב איך אים געבעטן שרייב אלעס אויכעט, און כ'זאג דיך כ'קען דיר ווייזן די דיטעילס פון דאס, it's it's sickening אז אזא זאך קען געשען אין ניו יארק אין א תפיסה וואס איז אונז לעבן א זאך פון מלכות געהעריג, ס'גייט אן די עולם, עס איז דא economy, ס'איז דא דאס, מ'קען טון וואס מ'וויל, מ'קען זיין א entrepreneur, א אייגענע owner פון א ביזנעס, מיט employees, מיט אפיסעס, מיט secretaries, מיט servers און phone systems, מיט קאמפיוטערס, מיט די גאנצע situation, און yet at the same time איז דא חושך next door צו אונז. כ'וויל דיר פארציילן, אפאר וואכן צוריק איז געווען א מעשה אין Marcy Correctional Facility, ס'איז געווארן זייער famous די מעשה, מ'האט גענומען א גוי, ווייל ער איז געווען געקאפט, זיין הענט און פיס, און ס'איז געווען 14 officers וואס מ'האט געפייערט לכבוד דעם, זיי האבן געהארגעט די גוי, די גוי איז טויט. ס'איז א באקאנטע מעשה, יעדער קען עס search ן online, די 14 officers זענען געווארן געפייערט ביי governor Hochul. יעצט, איך האלט בשיטה אז ווען נישט אונז וואלט דער איד probably געווען אין די same situation. ס'איז א זאך וואס געשעט all the time אין prison, מענטשן שטארבן, ס'איז דא זייער אסאך overdoses, ס'איז דא די black market און דא זייער אסאך drugs מיט זאכן. וואס איז טאקע מיט די black market? וויאזוי ארבעט דאס? אויב דו מעגסט רעדן וועגן דעם. יא sure, I'm gonna get back to it in a second, איך וויל נאר געבן א finish די point אז אז איינער וואס האט נישט, ברוך השם דער איד איז blessed אז איך בין דארט געווען אין די right time אין די right days, but most מענטשן האבן נישט אזא איינער, גוים האבן נישט קיין יואלי ווייזער, און so די ארבעט איז ממש ממש vital, און דאס איז נאר איין מעשה, ס'איז דא פיל פיל פון אזעלכע מעשות, יעצט ס'איז דא נאך אזא דאס אז אין תפיסה שטארבט קיינער נישט, יעדעס מאל איינער שטארבט אין תפיסה לייגט מען אים אריין אין א אמבולאנס, מען קאלט א אמבולאנס, מען פארט אין האספיטל און דארטן announce ט מען אים dead, אזוי הייסט עס נישט קיין death פון די prison. און דאס געשעט all the time, איך קען זאגן whatever like כמעט יעדע תפיסה האט deaths every single month וואס גייט unreported וועגן מען האט געטרענספערט יענעם טויט. קארעקט. און דאס איז ניו יארק state אונזער state און יא. so כ'וויל וויסן, כ'וויל פארשטיין עפעס אנדערש, כ'וויל וויסן פארוואס איז נישט דא קיין מענטשן וואס advocate ן against די prison ווי אזוי עס איז געסטראקשערט און ווי אזוי עס איז אויפגעסעט פאר מענטשן מיט די corruption וואס גייט פאר, פארוואס איז נישט דא קיין זאכן וואס ווערן געפעסט, bills מיט זאכן וואס מען דארף פיקסן, טשעינדזשן, אפשר זאל מען יא מאכן א individual cell פאר יעדעם איינעם, אדער יו נאו עפעס אויפפיקסן די סיסטעם rather ווי just דיך ארומגיין און טרייען צו טון די best וואס דו קענסט. תפיסה איז א פלאץ וואס א מענטש דארף שטיין ווייט פון. זיי ווילן עס נישט מאכן comfortable וועגן. ס'באלאנגט צו זיין נישט comfortable. פארסט קיין קענעדע יא? וועסטו זען אלס ביי יעדע border וואס דו פעסט איז דא א גרויסע flag, ביז דא איז אמעריקע פון דא און ווייטער איז קענעדע. יעצט יעדע תפיסה האט אין די front פון די תפיסה אויך א American flag, ביז דא איז אמעריקע פון דא און ווייטער קענסטו טון וואס דו ווילסט און. וויט דעט, איים נאט אנדערעסטימעטינג, מ'קען טון ליטערלי וואס זיי ווילן און געט עוועי וויט עווריטינג. יעצט, די מעשה וואס איז געשען אין מארסי קארעקשאנעל פאסילעטי וואס מ'האט געהארגעט די ארעסטאנט ס'איז א חידוש, כ'מיין ס'איז עפעס וואס געשעט שוין פאר די לאנגעסט און מ'האט עס קיינמאל נישט געכאפט לייק ביז יעצט עווריבאדי גאט עוועי וויט איט, די אפיסערס זענען געהעריגע ממש ממש אין ניו יארק סטעיט נאציס. דעי דאנט געט אקאונטעד פאר וואטעווער דעי דו, זיי קענען טון וואס זיי ווילן, די ריזען פארוואס די קאמישאנער האט זיי נישט געפייערט איז אויכעט וועגן די יוניאן, די אפיסערס זענען מורא'דיג געבעקט ביי די יוניאנס, די יוניאנס פראטעקטן די אפיסערס, סאו מ'האט געדארפט האבן די גאווערנער זאל פייערן זיי, אזוי קאנטראדיקט עס נישט מיט די יוניאן. דעטס האו סאו ס'געדארפט גיין פון די שפיץ שפיץ אינסטעד פון זאל זיין עניטינג אינוואלווד מיט עניוואן סאו די גאווערנער איז אנגעקומען און געזאגט מ'דארף עס טון און פארטיג ווארפן אויף איר. ס'געווען גענוג היעט איי געס און גענוג דאס און דאס באט מ'רעדט דארטן פון די פערצן אפיסערס אויך דא סארדזשענטס עכטע היי פראפייל מ'זעט די אפיסערס האבן אזעלכע ליינס אויף זיי אזעלכע יעלאו דאס יעדע פינף יאר יא סאו מ'זעט מיט אסאך ליינס און יא. קענסט פרעגן עני פריזענער אין ניו יארק סטעיט וועגן דעם, יעדער וועט דיר זאגן אפן, ס'געשעט, ס'געשעט יעדן טאג, און יא. האסט מיך געפרעגט א קוועשן אינמיטן וועגן די בלעק מארקעט. יא. סאו, קודם איז דא די פריזן קארענסי, יא, פריזן קארענסי איז דא, ס'איז דא די רעגולער קאנטין, יא, מ'קען קויפן דארטן זאכן, און נאך איז דא די בלעק מארקעט, סאו אלעס קומט אן אין דזשעילס, אלעס וואס איז דא אויפן גאס כמעט קומט אן אין דזשעיל, בעיקר דראגס. מענטשן זענען דארטן א גאנצן טאג. מען זוכט א עסקעיפ. אלע מיני דראגס קומט אן דארטן. יעצט וויאזוי קויפן מענטשן דראגס וויאזוי דאס אז ס'דא אין די קאמיסערי קען מען קויפן פיש אזוי ווי ס'דא גפן האט טונא פאוטשעס איז דא טשיקען אוו די סי וואטעווער אפאר אנדערע קאמפאניס סטארקיסט מאכן אזעלכע פאוטשעס און ס'דא מאקרעל ס'איז זייער א פעימאס פיש ס'ליגט אין אזא דאס ס'קאסט סאו יענץ די קורענסי יענץ איז אזוי ווי א דאלער די וועליו אוו א דאלער אן די אוטסייד איז יענץ סאו איינער וויל קויפן עניטינג צען פעקלעך מאקארעל צען פעק וואט איז דאס און נאכדעם איז דא אויכעט קעש עפפס היינט צוטאגס סאו קענסט שיקן פאר אוטסייד פעמילי מעמבער למשל פאר עקזעמפל ס'דא איינער וואס ארבעט אין די קאך און יענער קען ארויסשווערצן אייער צו צוויבל וואטעווער איט איז אזוי ווי ממש ביי די האליקאוסט און און וויאזוי צאלסטו יענעם? יענער קאלט מיך יואלי איך וויל קויפן אייער פאר שבת אדער איך וויל קויפן א צוויבעלע פאר שבת, יואלי קענסט שיקן א קעש עפפ, סאו איך שיק א קעש עפפ פאר יענעם, פאר יענעמס משפחה אן די אוטסייד, און יענער ריליעסט די פראדוקט איינמאל איינמאל ער ווערט געוואר אז די געלט איז אין די אקאונט. די מענטשן אין תפיסה האבן זיי אייגענע פאונס און זיי קענען קאמיוניקעיטן מיט דיך? טארן טארן זיי נישט האבן, באט ס'איז דא, ס'איז ס'מאכט אלעס וואס איז דא אויף די אוטסייד ווערט אריין, יעצט וויאזוי ס'קומט אן אינסייד ס'קען זיין ביי אפיסערס, מאסט אוו די טיים איז עס אפיסערס, קאראפט אפיסערס וואס ברענגען אריין די זאכן, א אפיסער לעטס סעי מאכט זעכציג זיבעציג טויזענט דאלער א יאר, איך ווייס נישט די עקזעקט אמאונט באט איים דזשאסט שוטינג א נאמבער, יעצט ווען ער ברענגט אריין קאנטראבאנד קען ער מאכן אפ טו האלף מיליאן דאלערס א יאר, און ס'איז נאון, ס'איז פול פול פון אפיסערס, יעדער ווייסט שוין וואסערע אפיסער קען ברענגען וואס, און נאך איז דא דראונס, מ'ברענגט אריין מיט דראונס פון די אוטסייד, די דראון פארט צו צו די סעל ווינדאו און דראפט וואס מען דארף דראפן. אין עני תפיסה אדער ספעסיפיק תפיסות קען מען ווייניגער אדער מער? פאר שור, סאו יעדע יעדע תפיסה איז אנדערשער, ס'דא פריזענס וואס זענען נאון אז דארטן קען מען טון סאך גרינגע זאכן, און ווי אזוי באקומסטו די אינפארמעישן? די. סאו איך ווייס שוין וועגן, וואס טו איך א גאנצן טאג, איך זיץ מיט תפיסה מיט מיט פריזענערס און פריזענערס בעצם זענען מורא'דיג מורא'דיג באורד און זיי האבן אזויפיל פון אזעלכע מעשות צו פארציילן, יא אזוי ווי ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט יעצט וואס אלעס וואס איך זאג, זיי האבן דאס זיי פארציילן דאס א גאנצן טאג, יעצט עני וויזיטער וואס איז געווען ווייסט דאס אז מען זיצט דארטן און מען הערט און זיי פארציילן און פארציילן ס'איז נאן סטאפ, סאו פון פון פופצן יאר וויזיטן ווייס איך שוין וואס ווען ווי ווי אזוי, דו נעמסט אמאל ריסקס פון א זאך וואס דו האלטסט נישט ס'גייט דורכגיין, טרייסט עניוועי, אינוועסטן אפאר דאלער באט טאמער ס'גייט דורך גייט עס געלונגען. מען פארלאזט זיך אויפן בורא עולם לעטס ליוו איט עט דעט. מוזט נישט אריינגיין אין דיטעילס. וואס איז מיט די עירקאנדישאנס וואס האסט אריינגעטראגן אין תפיסה וויאזוי האט מען זיי דיך עס געלאזט ארייננעמען? סאו כ'קען נישט געבן צופיל דיטעילס וועגן עס וועגן ס'איז נישט קיין גראדע וועג וויאזוי ס'איז אריינגעפארן. כ'האב געטראפן א שטיקל א פארט וואס איך טוה זייער אסאך איז טרעפן לופהאלס אין די סיסטעם און עס יענע מין וועג אריינשיקן, סאו ברוך השם כ'האב זוכה געווען אריינצושיקן, עס איז געווען אינמיטן זומער די יאר, שרעקליך הייס, מ'רעדט פון א תפיסה וואס האט אסאך אסאך אידישע ארעסטאנטן, און ברוך השם מ'האט זוכה געווען אריינצושיקן פיר עירקאנדישאנס, די עסן אין תפיסה איז דיסקאסטינג, ס'איז ס'איז. דו דו האסט תפיסה פוד? סאו אזוי ווערן זיי מורא'דיג קריעטיוו, יא, לייק פול מיט פול מיט וויאזוי מ'מאכט מינע עסן. וואס האסטו דארט? דא האב איך. איינער געמאכט טשוטשוס, געדענקסט ווען מ'איז געווען א קליינע יונגעל פלעגט מען האבן טשוטשוס? די וואס געדענקן נאך. ווער עס געדענקען נאך. ס'ליגט אין א זייף האלטער וועגן זיי האבן נישט קיין בעגס אין פריזן. אקעי. דאס איז טשוטשוס, דאס איז געמאכט פון פארוו קאפי קרימער און סקיטלס דרינק מיקס, אזוי ווי איז דא א קריסטל לייט איז דא דאס, און מ'מישט עס צוזאמען יענץ, פארוו קאפי קרימער, זיי ווייסן די אמאונט פון וויפיל מ'דארף לייגן, מיט א טראפקי טראפקי וואסער. דאס איז א טעפי. טעפי. און ס'איז דעלישעס עקשעלי, ס'איז זייער זייער גוט. אקעי, און דאס דאס איז וואס זיי מאכן אין תפיסה? דאס מאכן זיי אין תפיסה, און עני, סאו יוזשעלי ווען איך קום אריין אין תפיסות, די עולם איז מורא'דיג דאנקבאר פאר אלעס וואס איך טו. אקעי. אלס ברענגען ארעסטאנטן אלע מיני זאכן וואס זיי קענען צו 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 פאר הכרת הטוב, סאו זייער אסאך מאל באקריג איך ארט, ארעסטאנטן מאלן ביוטיפול שיינע זאכן, אסאך מאל איז עס עסן, און אסאך מאל איז עס אלקאהאל, ניין אבער יענץ נעם איך נישט, יענץ לאז איך דארטן, איך טרינק נישט קיין אלקאהאל אין דזשענעראל, איך עקל מיך פון אלקאהאל. זיי מאכן אליין אלקאהאל אין תפיסה? יא, ס'הייסט הוטש. וואס מיינט הוטש? הוטש איז א מיקס פון אפאר מיני זאכן, וויאזוי זיי, איך וויל נישט זאגן די אינגרידיענטס ווייל נאכדעם גייט די פריזן סטאפן. אקעי. איך וויל זיי לאזן זיי ווייטער טון וואס מ'טוט. וואס איז די סטארי מיט דעם? סאו ער מאכט זיין אייגענע, קענסט נישט אריינשיקן קיין טעפיס צו אים? סאו איך קען אריינשיקן באט ער וויל זיין קריעטיוו, ער האט די אינגרידיענטס און ער מאכט דאס, באט דאס איז נאר טעפי, ס'איז דא פול מיט אנדערע מיני זאכן וואס זיי מאכן. סאו ער האט דיך געגעבן א חלק פון זיין זאך, ער האט געהאט עקסטערע, ער האט געזאגט דא האסטו א טשעקסט, ער האט געוואלט, ער האט געוואלט אלס הכרת הטוב אלעס וואס איך טו פאר אים, האט ער געוואלט צוריק געבן עפעס, ער איז געגאנגען און ער האט געמאכט די רעסעפי און. אין א זייף קעיס. אין די זייף קעיס. דאס איז די איינציגע זאך וואס ער האט דארטן איז א זייף קעיס. און וואס וואס נאך געבט מען דארט צו עסן? וואס וואס איז זייער. סאו די עסן דארט, קודם וויל איך קודם וויל איך זאגן סאו סאו אויך איינע פון די זאכן וואס איך האב אריינגעשיקט אפאר וואכן צוריק פאר א איד איז געווען ער האט זייער שטארק געוואלט פאלאפל און כ'האב געוואוסט פאלאפל קען מען נישט אריינשיקן וועגן ס'שטייט קיעפ פראזן עני אייטעם וואס שטייט קיעפ פראזן באט איך האב אזא דאס אז א מענטש בעט מיך איך שיק עס די רבונו של עולם טוט די רעסט. און כ'האב געגאנגען קויפן פון אמנון'ס זיי האבן די פראזן פאלאפל און טחינה, כ'האב געוואוסט אויך אז ס'איז נישט פראפערלי סיעלד, מ'גייט טרייען, כ'האב עס אריינגעלייגט, חומוס אזעלכע קליינע דאס, ער האט געבעטן עפעס אפאר זאכן, די וועדזשטעבלס מעג מען דאס איז נישט קיין פראבלעם, און און כ'האב בעיסיקלי געשיקט אלעס, פיטא איז נישט געווען פראפערלי סיעלד, עפעס דאס, סאו יוזשעלי איז דא יא א קאמפאני וואס מאכט פראפערלי סיעלד, כ'האב עס נישט געטראפן, איך ווייס נישט פארוואס כ'האב נישט אריינגעלייגט די אנדערע קאמפאני וואס איז נישט גוט געסיעלד ווייל אויב אלעס גייט גייט דאס אויך, ס'איז אריינגעפארן און ער שיקט מיך א מעסעדזש אפאר טעג שפעטער און ער זאגט מיך יואלי דו האסט נישט קיין אהנונג, אונז זעמער געווען ביינאכט, אונז זעמער לאקד אין אין אונזער סעל, און כ'באקריג די באקס עסן, מ'רופט אויס מיין נאמען, און מ'האט געברענגט די דאס, און איך זעה די פאלאפל, און איך זעה אלעס איז דארטן, און כ'הייב עס אן עפענען, ער זאגט מיך אבער יואלי האסט פארגעסן צו שיקן פיטא, און כ'האב געוואוסט נעבעך אז ווייס איך מיין לייק דאס, איי שוד האוו סענד די אדער קאמפאני, עניוועיס, אפאר סעלס אראפציר פון אים איז דא נאך א איד, און נאך אפאר סעלס אראפציר איז דא נאך א איד, סאו ס'איז דריי אידן אויף די זעלבע בלאק, און ער האט אים געגעבן, סאו אה, און ער האט געפרעגט, בעיסיקלי געשיקט א, סאו ווי ס'ארבעט איז ווען מ'איז לאקד אין, קענסט נישט קאמיוניקעיטן געהעריג, סאו זיי האבן שפיגלעך, זיי קענען עס ארויסלייגן פון זייער סעל ביי די געיט, קוקן, און אזוי קענען זיי קאמיוניקעיטן, נאך איז דא פישינג, פישינג איז ווען מען, ס'דא אזעלכע לאנגע, מען מאכט פון בעד שיטס אזעלכע לאנגע, פעדעמער. יא, מען בינדט צו עפעס דאס, דו ווארפסט עס אהין, און אזוי קען עס יענער אהין שלעפן. און ער האט פארציילט בעיסיקלי פאר די אנדערע פריז, ער האט געשיקט אזוי געשריגן הויך אזוי ווי כ'האב באקריגן דא פאלאפל באט כ'האב נישט קיין פיטא, סאו יענער זאגט כ'האב אויך באקריגן א פעקעדזש היינט פון יואלי און איך האב באקריגן רעפס. אקעי. און ער האט בעיסיקלי אהין געפישט די רעפס, ער האט געמאכט פרישע פאלאפל און רעפס און דיסטריבוט נאכדעם פאר די אנדערע צוויי ארעסטאנטן דארטן. די פריזן פוד איז געפערליך דיסגאסטינג, ממש ממש דיסגאסטינג, אין די סטעיט סיסטעם למשל, ס'איז בעיסיקלי צוויי מינע בינס יוזשעלי, און עפעס א סוי דאס, ס'איז נישט דא קיין פראוטין אין עס, ס'איז נישט דא קיין דאס, סאו למשל וויגענס, האלאל, קאושער, אלעס איז אין איין טרעי, און דאס ווערט געשעירט מיט יעדן איינעם. פרישטאג, לאנטש און סאפער, די בונדלעך ווערט ארום געדרייט אין די אנדערע פלאץ אין די טעלער, אלעס באקריגסטו דאס און ס'איז ממש ממש דיסגאסטינג, זיי קענען עס נישט עסן און זיי געבן אזוי ווייניג אז ס'איז נישט ס'איז נישט גענוג צו פידן א יומען עדאלט אזוי בעד, סאו א מענטש וואס קען זיך קויפן פון קאמיסערי קויפט פון קאמיסערי און ברוך השם אז אין זייער אסאך פלעצער קען מען אונז אריין שיקן עסן און האט ער די עסן. סאו מענטשן דארפן יעדן טאג ספענדן אין קאמיסערי כדי צו קענען דורכלעבן די טאג. קארעקט. און דו דארפסט עס פראוויידן פאר זיי? סאו כ'שיק זיי געלט פאר קאמיסערי, סאו זייער אסאך מאל מענטשן אויכעט לייק פארוואס דארף איך שיקן פארוואס נישט די משפחה, סאו מען מסביר זיין דא פאר די פאר די צוהערער אז ווען א מענטש קומט אריין אין דזשעיל יוזשעלי האלט מען נאך הונדערטער טויזענטער דאלערס אין לויערס, א מענטש וואס קומט נישט פון א וועלטי משפחה אדער דאס האט נישט איז בעיסיקלי שוין אויסגעבארגט פון אלע קאזינס און מומעס. ס'איז שוין נישט דא קיין penny אין די אין די אין די אין די משפחה, און so וועגן דעם איז עס זייער זייער important, מ'רעדט דא פון געהעריגע היימישע מענטשן, מ'דארף נישט גיין צו ווייט. דאס, איך האב געברענגט actually א prison tray אז דו ווילסט טרייען, יענץ איז אביסל א בעסערע actually. Okay. האסט געברענגט א full package דא. איך וויל נישט ווייזן, איך וויל נישט ווייזן די נאמען פון די קאמפאני, פשוט ווייל. וואס אויף דאס? יא, פשוט וועגן איך וויל נישט פארשעמען א אידישע קאמפאני. Okay, איך מוז עפענען. דער זעט אויס ווי Airplane Food. So, Airplane Food איז סאך סאך בעסער, ס'איז delicious, סאך בעסער, דאס איז mostly soy און mostly דאס, עס taste ן וועסטו מיר אליין זאגן וואס דו האלטסט, אויב דו ווילסט. Airplane, איך האב דא די קליינע לעפל. Okay. Airplane Food איז בעסער ווי דאס. Airplane Food איז definitely בעסער. עס taste ן וועסטו מיר אליין זאגן. So דא שטייט basically דאס איז א roasted chicken dinner. ס'קומט דא chicken breast. א רגע, דאס איז דאס איז א אידישע קאמפאני וואס מאכט עס פאר די תפיסה? אדער דאס איז וואס דו שיקסט אריין? ניין, דאס איז א אידישע קאמפאני וואס מאכט עס פאר די תפיסה. Okay, און מ'קען נישט בעטן זיי זאלן מאכן בעסער? So, ס'איז complicated. זייער complicated. מ'האט שוין געטרייט, מ'האט שוין געדעיסט, און און ס'איז עפעס וואס דארף אסאך אסאך improvement. שוין יארן יארן וואס דאס, און unfortunately מ'האט קיינמאל נישט מצליח געווען צו עס מאכן בעסער. און ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'קען עס טון? So קודם ווען דו עפענסט עס אויף די שמעק. יא, איך קען שוין שמעקן. דאס איז א קוגל? וואס איז דאס? So דאס איז א קוגל, אויף די אויף די label שטייט אז ס'איז potato pudding. So דא האסטו אזוי chicken און אזא פיצי sauce און ס'קומט אזוי כמעט ליידיג שוין, יא, אפאר שטיקלעך, דא האסטו carrot וואס זעט אויס ווי פרייטאג צונאכטס ווי א מיירן צימעס. מיירן צימעס, right. יא, וואס ס'איז הארטע pieces carrot, ס'איז נישט ווייך, און נאכדעם האסטו דא א קוגל, און די קוגל זעט אויס מער פאר'יתומ'ט ווי eatable, און ער וויל איך זאל טרייען די food זעהן וויאזוי ס'פילט. ניין, איך גיי עס נישט טון. נא, to be honest, איך שמעק די food, it's not. So איך האב שוין actually יא געטעיסט, ווען איך האב געוואלט וויסן וויאזוי ס'טעיסט, so די carrots איז די מערסטע edible דא, ס'איז משוגע משוגע sweet. מער ווי די chicken? יא, זייער זייער sweet. די קוגל taste ווי foam, literally foam. און ס'האט אזא jelly feel. יא, און נאכדעם די די chicken taste ווי פלעסטיק, so די joke אין די prison איז אלץ אז ווען מ'פינישט עסן זאל מען צוריק געבן די טעלערס וועגן זיי דארפן מאכן נאך chicken פון עס, פון די פלעסטיק טעלערס. That's how bad די prison food איז, so די בעסטע meal actually אין אין וואס כ'האב ever געזען אין א תפיסה וואס זיי האבן מיר געזאגט אז דאס איז ממש delicious איז די chicken wings, chicken wings וואס קומט אין די אין די meals, און זיי געבן איינס א האלב chicken wing מיט צוויי side dishes, און it's literally נישט גענוג צו פידן א human adult. און דו קענסט נאר באקומען איינס א טאג? So דאס באקריגט מען, מ'באקריגט דריי מאל א טאג, יעדע פינף וואכן rotate ער דאס, איין טאג chicken איין טאג דאס, ווייל נאך איז דא אסאך מאל jails וואס זיי האבן געארדערט, למשל any א פארשטופטע county jail, זיי האבן געוואלט ארדערן kosher food, מ'האט געארדערט א case פון eggplant parmesan let's say יא, so די איד גייט באקריגן יעדע meal eggplant parmesan ביז די box נוצט זיך אויף און מ'גייט פארן צו די נעקסטע box וואס מ'האט געארדערט. יעצט למשל אז דו offer סט beef cabbage פאר any prisoner, און ער זאגט דיך, ער הייבט אן ברעכן just פון זאגן די ווארט מיינט עס אז ער איז שוין געווען אין Rikers Island, אין Rikers Island א גאנצן טאג איז דארטן, יא, איז beef, beef cabbage. דעם האבן אונז פיינט. איך האב עס ליב actually. I guess נאכנישט געטעיסט מיין שוועגערס. By the way, קענסט קענסט מיין שווער יא? ווער איז דיין שווער? פיני גאלדמאן. ר' משה גאלדמאן'ס זון? Yep. No way! יא, ברוך השם, ברוך השם, יא, צדיק. Wow, okay, יעצט שטעל איך צאם, okay, wow. יא, יא, ברוך השם. דאס איז למשל ווי, ווי ווערט דאס געסערווט? So איך וויל נישט זאגן וועגן מ'זאל נישט זיין trackable ווי איך האב עס ארויסגערוקט פון, but בעסער אז, Wow. יא. מ'מיינט אז, יו נאו. פון די prison הויז טאר איך נישט זאגן פון ווי איך האב עס ארויסגערוקט, so יא. Okay, so, ניין, איך respect it, because איך וויל נישט מאכן ערגער פאר מענטשן וואס זענען יעצט אין תפיסות, because אויב זיי פארלירן פון די אינטערוויו האט זיך שוין נישט געלוינט די גאנצע זאך, so יו נאו מ'דארף וויסן אז זייער privacy איז וויכטיג און פארשטיין אז יו נאו ס'דא זאכן וואס obviously כ'האב דיך געפרעגט אז מ'האט מ'גייט עס ארויסשניידן ווייל יו נאו ס'לוינט זיך נישט פון אונזער זייט צו ריליעסן אזעלכע זאכן וואס איז just gonna make worse פאר די פאר די prisoners. So נאך א זאך וואס איך וויל טאטשן איז medicine. טאמער איינער, אונז האבן אנגעהויבן פריער רעדן וועגן דעם, באט ס'איז נישט אריין אין דיטעיל, איך וויל פארשטיין מער וויאזוי עס אפערעיט. חס ושלום אויב איינער פילט נישט גוט און ער האט קאמיטעד א קריים, וויאזוי אפערעיט די מעדיקעישן? אין תפיסה איז אלעס איז בעקדעיטעד הונדערט יאר, אינקלודינג די מעדיקעישן. סאו אלעס וואס מ'האט אויפגעטראפן אין די לעצטע צוואנציג יאר איז נישט דא אין תפיסות. אלע אלע קיורס מיט אלע מעדעסינס אין די לעצטע צוואנציג יאר ווי ריעלי קעים א לאנג וועי. יעצט ווען א מענטש פילט נישט גוט אין תפיסה יא, און ער זאגט ער וויל גיין צום דאקטער דארף ער שרייבן א קאפ אוט, ער דארף אויספילן א דאס, איך פיל נישט גוט איך וויל גיין זעהן די נורס. ס'קען נעמען עני טיים ביטווין א וואך און דריי וואכן פיר וואכן ביז מ'גייט אים נעמען, סאו יוזשעלי ביי די טיים ער זעהט די נורס איז ער שוין אדער טויט אדער אדער דארף ער שוין נישט איז שוין אלעס מסודר. אין תפיסה איז נישט דא קיין טיילענאל, ס'איז נישט דא די אלע זאכן. למשל איך אפאר וואכן צוריק האב איך געהאט די פלו, די ערשטע מאל איך האב עס קיינמאל נישט געהאט בעפאר דעם, און איט וואס ווערי ווערי בעד לייק ווייסט ס'איז אנקאמפארטעבל עניבאדי וואס פילט עניבאדי וואס האט פיבער און פילט נישט גוט יו נאו מ'איז אפאר טעג אינדערהיים און מ'טרייט זיך אביסל דאס יא מ'נעמט א דאכענע מ'דעקט זיך צו מ'גייט אין די קאוטש דאס. פרעצל מיט א רייז קעיק. עקזעקטלי יא שור א טיי. אין תפיסה איז דאס נישט דא, דו באקריגסט צו עסן וואס דו ווילסט, וואס דו, די דריי מאל א טאג דאס, און דאס איז עס. יעצט ברוך השם אז איך קען אריין שיקן און און מען שיקט אריין אסאך אסאך גוטע זאכן, טי בעגס למשל פאר עקזעמפל לאזן זיי נישט אריין אין תפיסה וועגן זיי רייכענען עס, מען פלעגט דאס יא יא, סאו סאו לאזן זיי נישט אריין, באט באט למשל איך שיק לעמאן, מענטשן קענען זיך אויסקוועטשן לעמאן, מען קען מאכן הייסע וואסער, סאו די תפיסה גיבט אביסל הייסע וואסער באט ס'איז זייער ס'איז נישט הייס וועגן אויב ס'איז צו הייס קענסטו נאכדעם עס ווארפן אויף איינעם ס'ווערט א וועפן סאו וואס ס'ארבעט איז אין די ווינטער פילט מען אן אזעלכע קליינע בעגס זיי נוצן די בעג פון די ברויט אדער די בעג פון עניטינג און זיי לייגן אריין וואסער אין עס און מ'הענגט עס אויף אויף די פייפ פון די וואס די סטיעם און דורך דעם ווערט עס הייס און ס'ווערט גאר הייס. אקעי. סאו מ'געט זיך אזוי א עצה מיט יעדע יעדע קליינע ווי מ'קען. מ'זוכט יעדע מין וועג וויאזוי צו טון עניטינג. יא, סאו סאו מעדעסינס איז אויכעט אזוי, ס'איז ס'איז נישט דא קיין מעדעסינס דארטן. סאו ס'מיינט אויב איינער פילט נישט גוט דארף ער עסן דאס און ס'מאכט עס נאך ערגער. נאך ערגער. און איך זעה עס אפן, מענטשן אין תפיסה האבן אסאך קידני פעיליורס, פון דעם אליינס קען מען באקריגן אלע מיני דיזיזעס. און ווי סי איט, מענטשן אין תפיסה די לייף עקספעקטענסי אין פריזן איז סאך ווייניגער ווי אן די אוטסייד. וועלכע תפיסה איז די איזיעסט תפיסה וואס איז דא אוועילעבל? איך ווייס גארנישט איז נישט איזי באט איך רעד. ס'איז נישטא קיין איזי, ס'איז עכט נישטא קיין איזי, וועגן יעדע פלאץ וואס איך גיי טראכטן גיי איך האבן א פייל פון מעשות וואס איז שוין געשען דארטן. ווייל איך האב אמאל געהערט א סטארי, איך ווייס נישט ווי עקערעט ס'איז, אפשר האסטו וויסן מער, אז ס'איז דא סערטען פריזענערס וואס מעגן ארבעטן אין די קיטשען צו צוגרייטן פוד מיט די גאנצע סיטועשען, ביקאוז מען טראסט זיי מיט מעסערס מיט די אלע זאכן ווייל זיי זענען פראדזשעקטעד ארויסצוגיין די נעקסטע פאר וואכן, סאו זיי ווייסן זיי קענען נאר ערגער מאכן די סעקאנד זיי טוען סאמטינג, סאו מען טראסט זיי מיט די מעסערס אפילו זיי זענען פריזענערס אפילו דאס, יוזשעלי אז זיי זענען שוין אויפן וועג ארויס און האבן געסערווט א לאט אוו יערס גייען זיי נישט די לעצטע מינוט גיין און אויסשטעכן מענטשן דערמיט, סאו יו נאו מענטשן האבן נישט מורא, סאו די קוועשאן איז צו ס'איז אמת? סאו ס'פלעגט זיין באקאנט אוטיסוויל פריזן יא איז די בעסטע פריזן, באמת איך ווייס נישט פון ווי ס'קומט און פון ווי דאס קען זיין אפאר יאר צוריק איז אזוי געווען, פרעגסט עניבאדי וואס איז היינט אין אוטיסוויל, און ס'איז ליידער דא אסאך אסאך אידן דארטן, וואס די אידן מאכן מיט דארטן איז עפעס וואס מ'קען אפילו נישט באשרייבן, קודם עסן, ס'איז ממש נישט דא קיין עסן, די עקשועל דזשעיל איז מורא'דיג מורא'דיג גענג אינפעסטעד, מורא'דיג, ס'איז אפישעלי נאון זיי האבן אנגעהויבן אהין שיקן גענגסטערס, ס'איז נישט דא קיין גוטע פריזענס, באמת, ס'איז. סאו ס'מיינט חס ושלום איינער קומט אן אין פריזן ער גייט דורכגיין די גיהנום. רייט. דער איז נאו טו וועיס אבאוט איט. קארעקט. סאו איך האב א לעיטעסט טאלקס פלאס קוועשטען, יענער וויל וויסן וואס איז די ערגסטע תפיסה צו גיין צו? מענטשן ווייסן נישט באט ליטערלי אין אונזער בעק יארד וואס איז דויערט צוואנציג מינוט צו פארן פון ווי אונז זיצט מיר יעצט, ס'איז א פלאץ ס'הייסט רייקערס איילענד, יעצט איך בין שוין געווען אין תפיסות איבער די וועלט זייער אסאך תפיסות, אין מעדעגעסקאר אפריקע, ס'איז אלל די וועי אקראס די ווארלד. אקעי, סאו גיי אריין אין מעדעגעסקאר אונז גיימיר צוריק קומען צו רייקערס. יא שור. וואס איז געשען דארט? איך ווייס שלומי זייאנץ איז געווען דארט אינוואלווד, וואס איז געווען יענע טריפ? אין מעדעגעסקאר אפריקע איז דא א בחור נעבעך פון ארץ ישראל פון בני ברק, הי גאט אינטו טראבל, ער האט געטרייט ארויסצושווערצן טורטלס, ס'איז דא אין מאדאגאסקאר איז דא זייער אסאך עקזאטיק ענימעלס און פלענטס וואס איז נישט דא איבער די וועלט, ס'איז א א אינזל און. דארטן איז דא סערטען לייק סערטען ענימעלס סערטען זאכן וואס איז נישט דא אין די גאנצע וועלט סאו אין די עירפארט דארטן אויכעט איז דא פול מיט אזעלכע סיינס מיט טורטלס מיט אזא עקס סאו דאס טאר מען נישט ארויס סאו איי געס ס'איז א מורא'דיגע זאך פארוואס מענטשן קומען אהין און דאס סאו ס'איז דא די מין טורטל וואס יענער געטרייט ארויסצונעמען לעבט אפאר הונדערט יאר סאו א באבע וואלד גיוו איט פאר א מתנה פאר א אייניקל לעטס סעי און איט וואלד פעס איט דאון דזשענערעישאנס אז דאס קומט דאס לעבט נאך פון ווען באבע וויאזוי הייסט עס האט געלעבט. יעצט אין טיילאנד איז דא א גרויסע מארקעט פאר דעם. סאו דער בחור האט געדארפט געוואלט מאכן אפאר דאלער און ער האט אנגעפילט א סוטקעיס פול מיט טורטלס, מען רעדט דא פון כ'מיין פיפטי עיט טורטלס. פיפטי עיט טורטלס אקעי. יא, און ער האט געוואוסט אז טורטלס געבן נישט ארויס קיין באדי היט, און זיי גייען עס קיינמאל נישט טרעפן, און ער איז אראפגעפארן און צוגעמאכט די רענצל און אנגעהויבן צו פארן, בעיסיקלי ער האט געקויפט א טיקעט צו פארן קיין טיילאנד, און ס'פארט דורך די סקענער און אפערענטלי געט עס יא ארויס באדי היט, און זיי האבן עס געכאפט, און נעבעך נעבעך מ'האט אים אריינגעווארפן דארטן, קודם בכלל לאמיר אביסל רעדן וועגן מאדאגאסקאר, מאדאגאסקאר איז די פערדע ארעמסטע לאנד אין די וועלט, דארט איז דא האומלעס קינדער, די דרייווער האט זיך ארויפגעדרייט די האר אז פאר אה פארן זיי זענען געגאנגען אין די מארקעט איין טאג איז ער געגאנגען דארטן ער האט זיך ארויפגעדרייט די האר אז ווייל ער זאגט אויב האט מען עס אראפגעלייגט א מענטש קען עס קומען שניידן פארקויפן די האר פאר א וויג צו מאכן א שייטל אדער וואטעווער איט איז אזוי ארעם איז דארטן מען טרעפט דארטן ליטערלי מען פארט ארום קענסט טרעפן דארטן באדיס מענטשן ליגן אויפן פלאר און מען האט נישט קיין אנונג צו זיי לעבן צו נישט אויסגעדארטע מענטשן און יעצט שטעל דיך פאר אין א תפיסה אין אזא פלאץ די תפיסה דארטן איז איז אינמיטן די שטאט אנטענענאריווא הייסט די קעפיטעל. וואס איז געווען וואס איז געווען די טריפ צוזאמען מיט אים? ווער האט עס ערלעדיגט? סאו איך האב געהערט פון די קעיס, סאו איך האב אנגעקאלט שלומי זייענס, און איך האב געוואוסט ער טרעוולט די וועלט, ער איז א גוטע חבר מיינער שוין פאר יארן נאך פאר שלומי זייענס איז געווען שלומי זייענס, אדער ווען ער איז געווען שלומי זייענס, גוד גוד מען. איך האב אים אנגעקאלט, איך האב אים געפרעגט צו ער איז שוין אמאל געווען דארטן, ער זאגט מיר ניין ער איז אויך נישט געווען, און האו אבאוט ווי גאו טאגעדער און טשעק איט אוט, און איך האב אנגעקאלט יודי פערלשטיין, איך ווייס ער פארט אסאך קיין סאוט אפריקע. יא, ער מאכט זיין טורס. יא יא, און איך בין שוין עקשעלי געווען מיט אים איינמאל דארטן אין סאוט אפריקע, סוכות אין די דזשאנגל, וואס א ביוטיפול ביוטיפול עקספיריענס, ביי די וועי מ'רעדט שוין פון יודי פערלשטיין איז אויך א גרויסע עסקן וואס טוט אסאך אסאך פאר כלל ישראל, אונז האבן שוין אסאך געדיעלט צוזאמען, און איינער פון די צדיקים וואס אונז האבן די זכיה צו דיעלן מיט. עניוועיס, און ער האט מיך געזאגט אביסל וועגן די פלאץ, וועגן מאדאגאסקאר, כ'מיין ער איז אויך קיינמאל נישט געווען דארטן, באט ס'איז א נעבנדיגע איילענד ווי ער פליעט אסאך, סאו עניוועיס, אונז האבן דעסיידעט אויף א דעיט וואס מ'גייט אהין פארן, כ'האב אנגעפילט זיבן סוטקעיסעס מיין איך איז עס געווען, פול מיט עסן, ס'איז נישט דא קיין כשר'ע עסן דארטן, אונז האבן אריינגעפלויגן די די חבד ראביי וואס וואוינט אין ריוניאן, בערך דריי שעה פלייט פון מאדאגאסקאר, סאו ווי ס'ארבעט איז, ס'איז נישט דא קיין דירעקט פלייטס צו מאדאגאסקאר, מ'האט געדארפט פארן צו סאוט אפריקע וויטש איז א פערצן פופצן שעה פלייט, און פון דארטן האט מען געמאכט א סטאפ אווער אווערנייט, און די נעקסטע צופרי איז ערשט געווען א קליינע פליגער וואס איז געפארן צו מאדאגאסקאר, זענען מיר אנגעקומען דארט. שלעפן ענק זיבן סוטקעיסעס? ס'איז געווען זייער זייער שווער, און אויך ווייסט איך ס'איז דא א לימיט וויפיל מען קען דאס, די די כ'מיין די די לאגעדזש פי וואס כ'האב געצאלט פאר די לאגעדזש איז געווען מסתמא אכט מאל וויפיל ס'האט געקאסט די עקטשועל עסן וואס איז געליגן אינסייד. וואו. אונז קומען מיר אן אין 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 אנטענענאריווא, די קעפיטעל דאס, און דארטן אין די אין אין מאדאגאסקאר איז דא זייער אסאך ריפארם, ס'איז דא עפעס א ריפארם מאוומענט וואס פארט אהין און טרייט צו מאכן גרים, סאו זיי זענען נישט קיין כשר'ע גרים, באט זיי טרייען צו זיין אידיש, סאו ווי ריעטשד אוט טו דעם, און איינער פון זיי זענען אונז געקומען דרייוון, און די חבד שליח איז אנגעקומען אביסל פאר אונז, ער האט זיך אויך אביסל אויסגעקענט דארטן, ער קען די לענגווידזש דארטן, און ער איז שוין געפארן דארטן אין די פעסט, און עקשעלי אונז וויר פלייאינג אים דאון כ'מיין נעקסט וויק נעקסטע וואך אדער א וואך נאכדעם פארט ער אהין נאכאמאל צו מאדאגאסקאר צו דער בחור. עניוועיס אונז זעמיר אנגעקומען דארטן אין אנטענענאריווא זעצן מיר זיך אריין אין קאר מ'לאודט אריין די סוטקעיסעס כ'בין צושטופט מיט דאס און ער פרעגט ווי פארט מען סאו איך האב גלייך צו די דזשעיל לייק האטעל קען מען גיין שפעטער, און אונז זעמיר געפארן גלייך צו די דזשעיל, און אונז קומען מיר אריין דארטן, קודם די גאנצע וועג ארויף סאיז נישט דא סאיז נישט געהעריג געפעיווט די ראודס דארטן אלעס איז זאמטיג, אונז קומען פארן מיר ארויף דארטן דעם בארג און שטייט דארטן א אפיסער מיט אזא בלאק ווייסט אזא שטעקן און פרעגט ווי זעמיר דא און די דרייווער זאגט אונז ווי אונז זענען געקומען הייבט אויף די שטעקן מ'האט געפארקט דארטן און. בעיסיקלי מ'איז אריין אריין אין דזשעיל, סאו זיי האבן נישט געלאזט נעמען די סוטקעיסעס אלעס, וועגן מ'טאר נישט, מיט דאס, מ'האט אים געגעבן א צוואנציגער און מ'האט אים געזאגט זיי שטיל, און מ'האט אנגעהויבן אריין לאודן דאס, חוץ דעם האט מען געלאזט ביי די דרייווער אויך אפאר סוטקעיסעס וואס ער האט סלאולי אריינגעטראגן נאכדעם. די פאפולעישן דארטן איז בערך 5000 ארעסטאנטן, ס'איז וועי וועי אווער קראודעד, מער וויפיל זיי קענען הענדלען, סאו ס'ארבעט דארטן איז, ס'איז דא באנק בעטן, סאו אנשטאטס צוויי שטאקן איז עס דריי, און ס'איז לאנגע לאנגע שעלפס, סאו ס'איז נישט אזוי ווי איין בעט, סאו מ'שירעט זיך אויס, און ביינאכט דארף יעדער איינער אריינגיין דארטן אין יענע בילדינג, און מ'שירעט יעדן איינעם אויס, און מ'שלאפט ליטערלי ווי סארדינס, ס'איז מורא'דיג צוקוועטשט, און ס'איז נישטא קיין פלאץ אויף די בעטן, סאו די איבעריגע שלאפט יעדער איינער אויפן פלאר, דארטן איז דא דיזיזעס וואס עקזיסט נישט אין די גאנצע וועלט וואס איז דא און קומט ארויס פון יענע די בלעק דיזיז וואטעווער לייק פיל מיט כ'ווייס אפילו נישט די אלע נעמען עקזיסט נאך דארטן און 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 דאס און אזוי ווייט אז מ'קען זיך נישט דרייען ביינאכט סאו יעדע שעה די אפיסער געבט א קלאפ מיט זיין הענט און יעדער איינער דרייט זיך צו די אנדערע זייט ביינאכט קריכן דארטן קאקעראוטשעס, ראטן, און די אלע מינע דאס. חוץ דעם האט די תפיסה אויב צאלט מען געלט קען מען האבן אביסל די VIP הייסט עס, און קענסט יא האבן אביסל א בעסערע דאס, וואס דארטן האסטו דיין אייגענע בעט, באט ס'איז אויכעט מורא'דיג קראמבלד און דאס, סאו ברוך השם מ'האט געצאלט אביסל און מ'האט אים מסדר געווען, און כ'בין עקשעלי אין טאטש מיט אים זייער אסאך. אונז האמיר אסאך אסאך. וואס איז די סיטשועישאן מיט אים, מיט זיין סטארי? וואס וואס ווארט אים אפ? ווי לאנג גייט ער דארט זיין? סאו כ'קען נישט צופיל רעדן, האפפולי אין אפאר וואכן ארום וועט מען קענען מער רעדן וואס מ'האט געטון, באט מ'האט ברוך השם מ'האט געצאלט אסאך געלט, כ'האב מיך זייער אינוואלווד אין עס, און מ'האט געטרייט צו צאלן אסאך געלט פאר מענטשן אים ארויסצוזען פון דארטן, די געלט איז געפארן, למעשה האט מען אים נאכנישט ארויסגערוקט, מ'ארבעט ביטער ביטער שווער, מ'האט אינוואלווד א גרויסע לויער אין עס, סאו כ'האף כ'האף ס'גייט זיין נייעס אין די נעקסטע פאר וואכן, כ'האב גערעדט צו אים די זונטאג, ער האט ממש ממש געוויינט צו מיר אז ווען ס'גייט שוין געשען. ביי די וועי, דו רעדסט, כ'ווייס ס'איז געווען עפעס א סטארי ריסענטלי ווי די עף בי איי האט זיך אנגערוקט צו א היימישע חסידישע אינגערמאן, ער האט געקויפט א פארטס פון א בהמה, איך וויל נישט זאגן קיין דיטעילס באט, און ער האט עס געוואלט פארקויפן אויף די בלעק מארקעט, און א עידזשענט האט עס געוואלט קויפן זיך טו מיט אפ וויט אים, און ער איז נעבעך געווארן, איך מיין ער האט זיך ארויסגעדרייט און מ'האט געזען אז ער איז נישט קיין טרעט, ער האט גארנישט געמיינט סיריעס, ער איז פלעין אריינגעפאלן, באט יו נאו, מ'מיינט מ'קען דזשאסט קויפן זאכן און פארקויפן און טון זאכן, דארף זייער וואטשן. איי וואנט טו עד טו דעט עקשעלי, איינמאל מ'טוט עניטינג איליגעל, די גאווערמענט האט מורא'דיג אסאך טרעפס אויפגעסעט, אז אויב דו גייסט סערטשן אדער טון עניטינג, מענטשן ווייסן נישט וויפיל אידן זיצן אין דזשעיל, און דאס מ'רעדט דא פון שווערע יארן, דזשאסט פון סערטשן די ראנג זאך, און די עולם זאל זיין עכט עכט געווארנט אויף דעם, מען רעדט דא פון אסאך יארן, ס'איז טען פלאס יערס, כ'ווייס איינער וואס איז יעצט אריין ריסענטלי, א טאטע פון אסאך קינדער פאר דרייסיג יאר, טערטי יערס, דאס איז כמעט א לייף סענטענס, און יא. מ'דארף וואטשן, באט איך, אונז האבן גערעדט אז מ'גייט צוריק גיין צו רייקערס איילענד פאר די ערגסטע תפיסה, און פריער האסטו געזאגט אז רייקערס איילענד איז נישט מער ווי א יאר, סאו. רייט, געסענטענסט רייט. געסענטענסט רייט, סאו וואס וואס איז רייקערס איילענד, וואס איז די ערגסטע פארט דערפון? סאו רייקערס איילענד איז פונקט דא פונקט אזוי דא דיזיזעס, ס'איז פונקט אזוי דא דארטן די באגס, ס'איז פונקט אזוי דא דארטן די ראטן, ס'איז דא די גענג, ס'איז דא אלעס, טאקע דו האסט טאקע דיין אייגענע בעט, האסט דיין אייגענע דאס, באט מענטשן ווייסן נישט ליטערלי טווענטי מינוטס, איך האלט געהעריג אז יענץ איז פראבעבלי די ערגסטע תפיסה אין די וועלט. באט ברוך השם מ'האט אסאך עקסעס דארטן, מ'קען אסאך אויפטון, די די סטעף דארטן קען מיך זייער גוט, און כ'בין א אפטע גאסט דארטן, און מ'קען אסאך אסאך אויפטון, כ'בין אפאר וואכן צוריק עקשעלי געווארן געאנערט ביי די קאמישענער פון רייקערס איילענד, כ'האב באקריגן א סערטיפיקעט אוו אפרישיעישאן, ס'איז עפעס וואס געשעהט נישט דאס, און ברוך השם איך בין זייער פראוד מיט עס, און ס'ווייזט אז מ'האט אסאך אסאך אויפגעטון. וואס איז דיין סקעדזשול בכלל דורכן וואך? דו האסט לייק יעדע זונטאג גייסטו דא, אדער איינמאל א דו סעטסט אויף דיין חודש א סקעדזשול, וויאזוי אפערעיטסטו זיכער מאכן דו קאווערסט יעדעם איינעם, און דו קומסט אן צו אלע די קעיסעס און דו מאכסט זיכער אז עווריטינג. שור, סאו סאו די ביג טשאנק פון פון עסן וואס מען שיקט איז אלס די ערשטע מאנטאג און די דינסטאג פון די חודש, דעמאלטס טריי איך צו מאכן זייער זייער אסאך, נאכדעם די נעקסטע טשאנק איז איז צוויי וואכן אונטער די חודש, סאו דאס הייסט די דריטע מאנטאג און דינסטאג. באט חוץ דעם א גאנצע חודש איז דא אלץ עסן, ס'איז אלץ דא מענטשן ווערן געטרענספערט, מ'דארף דאס מ'דארף יענץ, באט מאסט פעקעדזשעס טריי איך טו נאק אוט אין דעט פיו דעיס, יעצט די איבעריגע צייט פון די חודש ארבעט איך מיט פריאריטיס מיט דאס, סאו למשל דא מארגן פאר איך אויף אלאבאמא, ס'איז דא עפעס א היימישע איד וואס איז נעבעך אנגעקומען דארטן און איך בין שוין היימיש מיט די מיט די סטעף דארטן, איך בין שוין אראפגעפארן עקשעלי אפאר וואכן צוריק פאר די איד איז אריין אנגרייטן אביסל וואס מ'קען גרינגער מאכן, סאו מארגן אם ירצה השם גייט מען אהין די ערשטע מאל וואס די איד איז דארטן און זיך טרעפן און טרייען ארויסצוהעלפן. אזוי איז יעדן טאג איז דא פריאריטיס, ס'דא א נייע איד וואס איז אריין אין רייקערס איילענד, לויף איך אריבער צו רייקערס איילענד, און ס'איז יעדן טאג דא נייע אידן. יעדן טאג? רייקערס איילענד איז איז מענטשן ווייסן נישט וויפיל אידן דרייען זיך דורך דארטן ליטערלי צו עט עני גיווען טיים איז דארטן דא צווישן צוואנציג דרייסיג אידן. יא. היימישע אויכעט, ס'דא היימישע אידן דארטן יא. און און וויאזוי הייסט עס? פון בארא פארק. און וואס און וואס טוט מען וועגן דעם? וואס. סאו מ'גייט אראפ מיט זיי, מ'רעדט מיט זיי, סאו קודם די גענג זעהן אז איינער קוקט זיך אום אויף זיי, סאו אוטומעטיקלי ווייסט מען יענער איז קאנעקטעד און יענעם טאטשט מען נישט. באט ס'מאכט זיך אז זייער אסאך וואס יא, און זייער אסאך מאל לויף איך אריבער וועגן ס'האט זיך געמאכט א עמערדזשענסי, ס'איז דא א פייט, ס'איז דא א דאס, און און מ'קען קוקן אין די נייעס די אלע זאכן, ס'איז ס'איז זאכן וואס. ס'איז זאכן וואס געשעט יעדן טאג, sure, ס'איז דא פיל מיט, סאו ס'איז דא אין די תפיסה איז דא פיל מיט humanitarian human rights groups וואס טרייען צו פייטן די דאס, יא, אזוי ווי like פארוואס קען מען נישט בעסער מאכן די jails, פארוואס דאס. אה סאו ס'איז יא דא מענטשן וואס קעירן אבאוט דאס. גוי'אישע ארגאניזעישאנס אויכעט, סאו גוי, like ווייסט איך מיין זענען עכט powerful עכט דאס, און למעשה קען מען אבער גארנישט טון. ס'איז א dead end. because ס'איז נישטא קיין funds פאר דעם, קיינער קעירט נישט about it, but פארוואס שתדל'ט מען נישט אז מ'זאל, דו זאגסט אז אויב איינער קומט אן אין תפיסה זאל ער ליידן וואס ער ליידט און פארטיג. הלוואי נישט. ניין איך זאג אז פון זייער זייט. יא, סאו עני, סאו ברוך השם אונזער community איז מורא'דיג ווארעם, יו נאו א איד גייט אריין, אונז זעמער אידן בני רחמים, but דו גייסט ארויס אין די וועלט, זיי זאגן you do the crime you do the time, but ווען דו קוקסט אריין יעדע individual case, יעדע מענטש איז א נשמה, אסאך מאל איז איינער נישט געווארן געווייערט correctly יא, וועגן ער האט נישט געהאט א טאטע אדער א מאמע וואס זאל אים אויפציען, צו ס'איז אסאך מאל drugs, ס'דא א עסקן זלמי פאללאק וואס געבט זיך מורא'דיג מורא'דיג אסאך אפ מיט דעם, ער וואוינט אין וויליאמסבורג, א גוטע חבר, סאו איך גיי מיר actually זייער אסאך צוזאמען און איך אינוואלוו אים אין אסאך cases, פונקט פאריגע וואך איז געווען א בחור אויך וואס איז געווען אין תפיסה, מ'האט אים געוואלט געבן עפעס א יאר sentence, but כ'האב געוואוסט אז איינמאל ער גייט ארויסקומען גייט ער נוצן זיין drugs נאכאמאל און עס איז basically א continuing cycle, דאס געשעט usually מיט מענטשן וואס זענען אויף drugs, מ'קומט ארויס מ'נעמט נאכאמאל דאס און זענען נישט ביי זיך זענען נישט ביים דעת און מ'טוט זאכן וואס דאס, און אסאך מאל ס'איז פון א היימישע משפחה און און א druggie דארף האבן זיין געלט צו קויפן זיין drugs so די משפחה טרייט מורא'דיג צו מצמצם זיין זיי זאלן נישט האבן קיין געלט און דאס, but ער גייט האבן זיין געלט he's gonna figure out a way. יעצט אויב ס'איז א היימישע, ער וואקט אריין אינדערהיים און נעמט די לייכטער און טראגט עס צום dealer און און דאס, און מענטשן ווייסן נישט, מ'קען אפשר וואלט געווען א גוטע idea טאקע ארויפצוברענגען זלמי פאללאק, ער קען געבן מער details אויף דעם, but but מענטשן ווייסן נישט וויפיל היימישע משפחות סטראגלען וועגן זייער קינדער דאס, און מ'רעדט דא פון היימישע רחמנות, און די מינע מענטשן נאכדעם קומען אסאך מאל אן אין jail, זייער אסאך מאל. און ס'איז א cycle, דו ווייסט אה די זעלבע דאס, אה שוין געווען דא אפאר וואכן צוריק און דאס, און ס'איז אזוי אזוי sad, סאו פאריגע וואך האט מען געהאט actually א מעשה, מ'האט involved זלמי פאללאק, מ'האט געוואלט סענטענסן א בחור פאר, ער קומט פון א מורא'דיגע בעל בתישע משפחה, זיי האבן געלט, מ'האט אים געוואלט סענטענסן פאר א יאר, און מ'האט געשתדלט און מ'האט אים געטראגן צו א rehab, סאו ער איז געפארן יעצט אין א rehab אין א צווייטע state, און און דאס, סאו זייער אסאך מאל קען מען טאקע שתדל'ן מיט די judge מ'זאל אים טראגן צו rehab און דאס, but זייער אסאך מאל די druggie אליינס וויל זיך נישט העלפן און און דאס, און ער קומט ארויס פון rehab און טוט די זעלבע זאך, יעצט פארוואס? וועגן איינמאל א מענטש איז addicted איז מען addicted און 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 ס'איז עפעס וואס איך קען נישט רעדן אויף ווייל ברוך השם איך ווייס נישט וואס ס'מיינט, און און. סאו אזאלכע נשמות קומען אן אין תפיסות און און it's so sad, so you do the crime you do the time, נע, נישט ווען ס'קומט צו א היימישע בחור וואס. listen, יעדער איינער, קיינער זוכט נישט דארט אנצוקומען, אז מ'איז אנגעקומען, obviously איז געווען situations, און אסאך מאל איז נישט די מענטש'ס fault אויך נישט, אסאך מאל האט מען עס ארויפגעווארפן אויף אים אדער you know something happened און. I truly believe there's a lot a lot of innocent people in jail. At the same time איז דא מענטשן וואס זענען נישט innocent און מענטשן טאקע וואס belong ען נישט אין די community און unfortunately נישט דא קיין פלאץ ווי זיי צו לייגן און they end up אין jail און די מינע מענטשן usually מאכן מיט די מערסטע אין jail ווייל זיי זענען פאר די מינע crimes איז usually אין תפיסה literally מ'הארגעט פאר דעם. און יא, ווייסט, אסאך מאל ווייסט, אונז האמיר קינדער און אונז טראכט מיר, ווייסט, אונז טרעפט מען, טרעפט מען למשל א druggie, יא, איינער דאס, און מען טראכט אויף איך גיי זיין גרויס, איך גיי שטיין ווייט פון די זאכן. קיין איין druggie האט קיינמאל נישט געמאכט די decision, he's going to cross that bridge, וואס איז געשען, ער איז געווען מיט אפאר חברים, מ'האט געטון drugs, און דאס איז just ס'איז געווען א ווען weekend. איינער איז יא יא אין די circle און ער האט יא געטון און און whatever, ס'דא פלעצער וואס צו עס זאל זיין businesses אדער whatever וואס דער וואס איז געזעצן ביי די actual problem ווי מ'האט זיך ארויפגעזעצט אויף אים, ער האט גארנישט געטון ער האט ווייטער באקומען זיין paycheck, וואס איז געשען איז אז יו נאו מ'האט געכאפט די קאמפאני אדער whatever ס'איז געווען און יענער זיצט פאר something וואס ער האט אפילו נישט געוואוסט וואס געשעט, ער האט שוין דורכגעגאנגען די process און whatever it is, ער האט גארנישט פארדינט אויף דעם, it wasn't his, ער האט plain געטון די risk part פון די ביזנעס און ער האט אפילו נישט געוואוסט אז ער טוט anything wrong און יענער האט זיך ארויסגעדרייט פון דעם און ער איז געבליבן שולדיג פאר די גאנצע זאך, so you know unfortunately and it's very painful. Correct. By the way, ווען איינער איז imprisoned אין ניו יארק state, גייט ער קענען ווערן גע transfer ט צו א אנדערע state אדער גארנישט האט נישט איינס מיטן צווייטן און צו אנדערע systems? ניין, so וואס ארבעט איז, למשל אויב איינער let's say נעמט א gun פון איין state און שיסט איינעם אין די צווייטע state דעמאלטס ווערט עס א federal crime, but אויב האסטו עפעס געטון אין ניו יארק state there is no way of getting it, like מענטשן if you do the crime in that state you do the time in that state. So instead פון זיין אין די state prisons גייט ער זיין אין די פעדעראל. די average חסידישע אינגערמאן וואס קומט אן אין תפיסה איז state אדער פעדעראל? מער פעדעראל. מער פעדעראל. ס'איז probably זייער rare פאר א היימישע אינגערמאן צו זיין אין state. You'll be surprised וויפיל מענטשן זיצן. ס'איז just פון, איך קען run ען אן organization just פון state prisoners. Wow. יא. But but אין average זאג איך איז איז probably most אין federal crimes, ניין? יא. איך רעד פון אונזער היימישע אידן. איז דא. ס'דא אין ביידע. ס'דא אין ביידע. ס'דא אין היימישע אידן און יא. וויפיל אידן visit סטו אין אנדערע states אינדרויסן פון ניו יארק? ס'דא like אנדערע like דו visit סט גאנץ United States so obviously איז דא אידן פון גאנץ United States, איז דא any היימישע אידן וואס איז אין אנדערע תפיסות? יא for sure ס'איז דא אידן, מענטשן call ן מיך אסאך מאל זאגן מיך יואלי איך האב יעצט גע pass ט א jail און like without asking location ווי ס'איז ווייס איך ער האט גע pass ט א jail, מענטשן ווייסן נישט וויפיל jails אונז זעמער surrounded מיט, אונז האמיר דא אויף Third Avenue יא איז דא א huge federal jail האסט געוואוסט? ס'דא א huge federal prison אויף Third Avenue לעבן בארא ס'דא א פארק. Army base אין די corner דארט. Correct אויכעט אויכעט. כ'מיין ס'איז National Guard אדער כ'ווייס נישט פונקטליך whatever. But ס'דא א תפיסה וואס האלט twenty eight hundred ארעסטאנטן כמעט 3000 ארעסטאנטן און ס'דא פון דעם איבער א מנין אידן דארטן און ס'איז probably אויך פון די ערגסטע תפיסות. ס'איז א inmate's worst nightmare דורך צו pass ן יענע jail. ס'איז דא לעבן Costco אפאר גאסן פון Costco. Wow. So ווי מיין question איז געווען אינדרויסן פון ניו יארק ווי סאך פלעצער גייסטו visit ן like ווי וואס איז דא צו visit ן ווי So איך ארבעט מיט emergencies אויכעט like דאס איך האב אויף מיין list יעצט מסתמא פיל מיט אנדערע דאס פון Maryland וואס איך דארף גיין, Connecticut, Pennsylvania, פיל פיל. ניו דזשערסי ניו דזשערסי, ניו דזשערסי גיי איך דאס ממש גיי איך יעדע וואך. ניו דזשערסי איז אזוי ווי ניו יארק, ס'איז היימישע אידן all over. שוין, ניו דזשערסי, די ווייטסטע פלאץ אין ניו דזשערסי נעמט צו פארן דריי שעה, די ווייטסטע פלאץ אין ניו יארק איז אכט שעה. Sure, עס איז ביז קענעדע און אריין ווייטער. שוין, איך cover, איך cover all the way up. יא, ס'דא, ס'דא actually א organization, זיי הייסן זרח בחושך, זיי וואוינען, זיי זענען געקומען פון טאהש, ס'ווערט גע run ט ביי יואלי קאהן, א יונגערמאן, א צדיק, און און ער נעמט כולל יונגעלייט, דאס, און מ'גייט visit ן די אלע די אלע jails וואס זענען לעבן די border, so פון דא איז עס ווייט צו פארן, so ער שיקט זייער אסאך די לעבן די border, און דאס, אונז ארבעט מען זייער זייער אסאך אינאיינעם, און ער טוט אויף א געוואלד. Okay, listen, לאמיר זעהן וועגן די latest Talks Plus questions וואס איז געבליבן. וואס איז, איינער פרעגט וואס איז דיין most visited jail? פראבעלי רייקערס איילענד. רייקערס איילענד, און דאס גייסטו אפאר מאל א וואך? יא. איינער פרעגט א לעיטעסט טאלקס פלאס קוועשאן, האו מעני פיפל ווארק פאר יור ארגענעזעישאן? סאו כ'האב זירא עמפלאיס, און אפילו איך האב נישט געהאט גענוג געלט ארויסצונעמען צו צאלן פאר מיך, סאו איך לעב פון אלטע געלטער. ס'גייט מירצעשעם זיין די קאמפיין יעצט, און די עולם האלט אביסל מיט וואס מ'טוט. ס'איז עכט עכט אימפארטענט ווארק, ווייטעל ווארק, מ'רעדט דא ליטערלי פון פיקוח נפש ממש. ס'איז א ארגענעזעישן וואס אינקלוד אלע ארגענעזעישנס, מ'העלפט דא תומכי שבת, יא, אונז העלפט מיר ארויס משפחות וואס זייער משפחה זיצט אין תפיסה און מ'דארף דעליווערן עסן פאר זיי פרייטאג דאנערשטאג נאכט איז דא א בחור ער פארט ארום און נאך איז דא אזוי ווי RCCS יא אחים ביחד איז דא פאר פאר קענסער פעישענטס אן די אוטסייד באט ווער קוקט זיך אום אויף זיי וואס זענען אין תפיסה אזוי קענסטו אדורכגיין יעדע ארגענעזעישן. ס'איז דא א איד ער הייסט ר' דוב ער האט געהאט געזיצן זייער אסאך אידן זייער אסאך אידן האבן אים געוויזיט די זומער ער איז געזיצן אין די קאנטרי די דזשעיל וואס האט זיך צוגעמאכט מ'האט אים געטרענספערט פון דארטן צו אובערן קארעקשאנעל פעסיליטי, ס'איז א תפיסה וואס איז בערך פינף שעה פון ניו יארק סיטי, מער טאורדס סענטראל ניו יארק, און דארטן דארט איז די תפיסה עקשעלי וואס מ'מאכט די די ניו יארק סטעיט לייסענס פלעיטס, אלע לייסענס פלעיטס וואס דו זעסט אויפן גאס פון ניו יארק סטעיט ווערט געמאכט אין א תפיסה, און יענע יענץ איז די תפיסה וואס מאכט, ס'ברענגט עפעס מיין איך א פארטין מיליאן דאלער רעוועניו פאר די פאר די תפיסה. אינטערעסטינג. און פון דעם צאלן זיי די אפיסערס, האט א גאנצע. דאס איז ממש צווייטע וועלט מלחמה. ממש יא, און דאס ווער ארבעט דארטן? נישט די אפיסערס, די פריזענערס, די פריזענערס באקריגן באצאלט איך מיין ניינטי סענטס אדער א דעי אדער א וויק, איך בין נישט זיכער, באט אידער וועי איטס בעד. און סאיז דא דארטן א איד, ער האט מענטל אילנעס, און דיס איז וואט לעד הים אינטו פריזען, און זייער אסאך מאל געשעט עס, מענטשן מיט מענטל אילנעס, מען טוט עפעס וואס זיי האבן נישט געכאפט, זיי ווייסן נישט, און זיי קומען אן אין דזשעיל, מענטשן מיינען אז מען גייט, מענטשן וואס קאמיטן קריימס גייען נאכדעם אין משוגעים הויז און דאס, ניין, מען האלט זיי געהעריג אין תפיסה, און מען האט אים געלייגט אין אובערן קארעקשאנעל פעסיליטי, סאו סאליווען, די דזשעיל וואס האט זיך צוגעמאכט איז געווען מורא'דיג גוט פאר פאר מענטשן מיט מיט מענטל אילנעס, יעצט האבן זיך צוגעמאכט, זיי האבן גענומען די אלע מענטשן און צעווארפן אין אנדערע דזשעילס, ער איז אנגעקומען אין אובערן, און דארטן וואס ווערי ווערי בעד, און כ'געדענק איך בין אים געגאנגען וויזיטן, ער האט ממש געוויינט צו מיר, אפאר וואכן צוריק האב איך געשיקט נאך א וויזיטער פאר אים, עקשעלי זלמי פאללאק איז אראפגעפארן, מ'האט פריער גערעדט פון, איז אראפגעפארן צו אים, און ער איז געפארן פינף שעה, ער ווארט דארטן פאר די וויזיט, האט אריינגעפראסעסט, ער זיצט א שעה אין די וויזיטינג רום, נאכדעם קומט די אפיסער זאגן איים סארי באט הי ווענט טו די האספיטעל דיס מארנינג, און זלמי קומט ארויס פון דארט און ער פרעגט מיך וואס טוט מען דא? סאו זאג איך אים איך גיי געוואר ווערן וואס גייט פאר מיט די איד, באט פאר נאו ס'דא נאך א תפיסה, כ'האב געטשעקט גלייך די די מעפ און געקוקט און כ'האב געזען ס'דא נאך א תפיסה וואס איז א האלבע שעה פון דארטן און ס'דא דארטן אויכעט א איד וואס זיצט דארטן, ער איז אהין געפארן און ס'איז געווען א ביוטיפול וויזיט אויכעט, די אייבערשטער שטעלט אויס יעדנ'ס טריט און יעדנ'ס דאס און יענער איד האט צוטון מיט די גענגס סאו ס'איז געווען א מורא'דיגע דאס אז ער האט אים ארויסגענומען. די אייבערשטער גרייט אן יעדע פיס טריט. יעצט פון די איד, כ'האב געטרייט צו געוואר ווערן די לעצטע פאר וואכן ווי ער איז, מ'האט נישט געקענט, לייק קיינער האט נישט געהאט קיין אהנונג, אפאר טעג צוריק, דורך די וויקענד עקשעלי, שבת, מוצאי שבת, האב איך נאכאמאל געקוקט אזוי ווי צו ס'איז דא עפעס א אפדעיט ווי ער איז, און איך זעה ער איז אנגעקומען צו מאוהאק קארעקשאנעל פעסיליטי. מאוהאק האט אויך די RMU, סאו כ'האב געוואוסט ער איז דארטן פאר מעדיקל ריזען, רייט? און מאוהאק איז א מידיעם סעקיוריטי, ער איז א מעקס אינמעיט. סאו כ'האב געוואוסט ער איז דארטן אין די האספיטל, און כ'האב גלייך געקאנטעקט איינער פון די וואלונטירס, און יענער פארט זייער זייער אסאך ארום, כ'וויל מענטשענען זיין נאמען אויכעט, ער הייסט משה קלמן פרידמאן, ער גייט חתונה האבן אין אפאר וואכן ארום, איז א חתן, און ער איז אראפגעפארן די תפיסה, ס'איז פיר א האלב שעה, און ער שיקט מיך נאכדעם א פיקטשער פון די וויזיט, וויאזוי דער איד האט אויסגעזען, ס'איז ליטערלי די סטעיט האט גענומען א פריזענער וואס האט אויסגעקוקט געהעריג אלעס דאס, דו דארפסט זען וויאזוי ער קוקט אויס, קודם איז ער פערעלייזט אויף א גאנצע דאס איז אין א וויל טשעיר, איך ווייז דיך וויאזוי ער האט אויסגעזען פארדעם וויאזוי ער קוקט יעצט אויס, צוויי דיפרענט פיפל, און ער האט בעיסיקלי געוויינט צו זיי, ער האט זיי געזאגט אז ער האט געטרייט צו בעטן פאר העלפ, מעדיקל, זיי האבן זיך נישט וויסענדיג געמאכט, און אזוי ווי עס ארבעט אלץ, ווייסט ס'נעמט זיך צוויי דריי וואכן ביז דאס, אויב כאפסטו נישט קיין הארץ אטאק אין דזשעיל דעמאלטס קיינער טוט גארנישט, אפילו א הארץ אטאק דארפסטו ווארטן ביז סעקיוריטי פעסט די אמבולאנס אריינצוקומען נעמט אויך א האלבע שעה, סאו אין א האלבע שעה איז יענער טויט, באט עניוועיס ער איז דארט ער ווייסט נאך היינט נישט וואסערע קאנדישאן וואס איז געשען צו אים פארוואס ער איז אין האספיטעל און דאס ער ווייסט נאר איין זאך אז ער האט געבעטן א וויל טשעיר ווייל ער האט נישט געקענט דאס און מען האט אים נישט געוואלט געבן סאו ער האט אנגעהויבן קריכן אויפן פלאר. ער האט געבעטן איינער זאל צו די אפיסער קען אים העלפן אויפטייפן א אימעיל פאר מיך צו לאזן וויסן, ער זאגט וואס מיינסטו דאס איז עפעס א האטעל מען טוט דא וואס דאס, סאו ער איז דארט געווען אפאר לייק דעיס און ער איז געשטאנען און געווארט אפשר וועט איינער וויסן אז איך בין אנגעקומען דא, און ברוך השם. סאמאן וואס לוקינג אוט פאר אים און אים געזוכט. און ער איז אנגעקומען דארטן און דאס און יא, מ'האט געהאט א ביוטיפול וויזיט, איך גיי אים ארויסשיקן עסן, ער האט עפעס א קאנדישאן וואס איך גיי טרייען צו געוואר ווערן וואס ס'איז, כ'ווייס נאכנישט, נעכטן איז געווען א האלידעי, נישט געקענט דאס, באט אם ירצה השם ווער גאנא ווארק אן איט און טרייען צו זען וואס מ'קען אים בעסער מאכן. און יא, באט איינער וואס האט נישט איינער וואס זאל קאלן, און ער איז א לאון נשמה, ער האט נישט קיין איינעם אין די וועלט, ער האט איין מאמע וואס איז ניינטי פאר יערס אולד, זי האט אלצהיימערס, און קיינער קוקט זיך נישט אום אויף אים. און אזוי ווי אים איז דא פיל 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 נשמות. און וואס טוט מען איינמאל איינער שטארבט, וואס איז מיט באגראבן? זייער א גוטע קוועשטען, איך האב געהאט דאס נישט צו לאנג צוריק איז געווען א איד אין א תפיסה, סאו איך בין דורכגעגאנגען מיין ליסט, איך האב געזען ס'איז דא עפעס איינער וואס איז אין, ער איז געזיצן דעמאלטס אין אלמיירא קארעקשאנעל פעסילעטי, ס'איז א תפיסה בערך פיר שעה פון ניו יארק סיטי, פיר א האלב שעה, און איך האב געזען ס'איז עפעס דא עפעס א נאמען וואס איך קען אים נישט, ער איז קיינמאל נישט געווארן וועריפייד ביי מיך צו ער איז א איד צו נישט, באט עפעס האט מיך געצויגן לייק גיי צו אים, און אסאך מאל טו איך עס, איך פאר לייק ווייט ווייט אנצוקומען אפשר איז ער א איד, איך קום אן דארטן, איך בין ארויפגעגאנגען, איך גיי אריין אין די וויזיטינג רום, און איך ווארט דער איד זאל אראפקומען, און איך מיין דער מענטש זאל אראפקומען, איך האב נישט געוואוסט עט דעט פוינט צו ער איז א איד צו נישט, און ער קומט אראפ און ער הייבט אן רעדן אידיש צו מיר, מאמע לשון, און ווייסט איך האב געוואוסט נאר ממש אפאר ווערטער, און איך האב געוואוסט איך האב געזען גלייך אז ער איז א איד, ער האט מיר אנגעהויבן פארציילן ער זיצט שוין דא פערציג יאר, פערציג יאר? און ער האט נישט געהאט קיין וויזיט אין די גאנצע פערציג יאר, ער זיצט דא אליינס עבענדענד פון די וועלט, און ער איז דארט געווען אליינס. וויאזוי האסטו געוואוסט אנצוקומען צו אים? ווייל איך האב אים געהאט אויף מיין ליסט. וויאזוי האו הי גאט אנטו מיי ליסט? זייער אסאך מענטשן קומען אלץ אן, אסאך מאל דארף. ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין וויזיטער אבער. נעווער העד א וויזיטער סאו. איי געס ביסט די איינציגסטע וואס טוט סאו דיין נאמבער ווערט ארום געפארן. רייט רייט סאו ס'דא ס'דא נאך אידן איך בין נישט ממש די איינציגסטע באט אן דעי לעוועל. איך זאג אז ס'דא פיל מיט ארגענעזעישאנס וואס נעמען קעיר פון די ליגעל פארט פון דאס פון יענץ דו ביסט עקשעלי איינער וואס פאלאוט אפ און מאכט זיכער זיי האבן יו נאו אפילו איינער זאל זיי אויסהערן ס'מוז נישט זיין זאלסט טון עניטינג פלעין די פאקט אז דו קומסט אראפ צו זיי און דו הערסט זיי אויס און נאו דזשאסט אריין שיקן עסן אדער עניטינג דאס אליינס סעיווט זיי ס'געט זיי די מענטל ענערדזשי אנצוגיין ס'געט זיי יו נאו די חיות יו נאו סאמטיימס אפילו טאמער מ'האט קאמיטעד א קריים איט ס'העלפט אנגיין מיטן טאג יו נאו קען זיין דעמאלטס איז געווען בעד ער איז דורכגעגאנגען וואס ער געדארפט דורכגיין ס'איז פינף צען צוואנציג יאר שפעטער און יו נאו זיצן צוואנציג יאר אין אזא פלאץ יו נאו. קארעקט, קארעקט, יא. סאו צוריק צו דיין פערציג יאר. אה, סאו, סאו, געפינישט די וויזיט, כ'האב אים געהאט געזאגט אז איך גיי אם ירצה השם שיקן עסן, און בעיסיקלי נייע פרענד. און אפאר וואכן שפעטער, וואטעווער, כ'האב אנגעהויבן באקריגן בריוון לייק שקויעך פון אים, לייק פאר די עסן. סאו יוזשעלי אלע מיינע בריוון גייען צו, כ'האב א ספעשל פי או באקס פאר סעקיוריטי ריזענס, אלעס גייט אהין. יא, אבוויעסלי, ס'דארף נישט אנקומען צו דיינע הענט. קארעקט. און יענע טאג איז יא אנגעקומען צו מיין הויז א א דאס און מיין ווייב שיקט מיך א א מעסעדזש יואלי ס'איז אנגעקומען א דאס און און שי פריקט אוט א ליטל ביט וועגן וויאזוי האט איינער מיין אדרעס און דאס און כ'האב איר געבעטן עפען עס אויף כ'האב געזאגט מסתמא האט עס רילעיטעד צו די בריוו וואס כ'האב באקריגן צופרי. וויאזוי ווייסטו? ווייל די פריזן האט נישט מיין פאון נאמבער, די ניו יארק סטעיט סיסטעם ווען מ'גייט פאר וויזיטס איינע זאך וואס מ'פילט אויס ביי יעדע וויזיט איז די נאמען, די אדרעס, די רילעישאנשיפ מיט די פריזענער, און בעיסיק אינפארמעישן. סאו איך קאל אריין די דזשעיל, איך האב געבעטן צו רעדן צו די וואטש קאמענדער, און ער זאגט מיך איים סארי טו אינפארם יו דעט יו אר די אנלי פערסאן דעט ווי העוו אן רעקארד דעט עווער וויזיטעד הים, און וואטס יור רילעישאנשיפ טו הים? סאו איך זאג איך בין א ראביי, איך בין געקומען סתם דאס, איים סארי טו טעל יו באט ער איז אוועק. און דאס זאגט אקעי, ס'איז דא א ארגענעזעישן חסד של אמת, און ער זאגט מיר איט דאזענט ווארק לייק דעט, ער זאגט מיר מען דארף האבן א פעמילי מעמבער, דו ביסט גארנישט לייק יו העוו נאט לייק ביסט נישט אויף זיין זיין עמערדזשענסי קאנטעקט, ביסט נישט אויף זיין דאס, אונז קען מיר עס נאר ריליעסן. דעמאלטס פארוואס האט ער דיך געקאנטעקט טו ביגין וויט? ער האט געוואלט וויסן צו איך בין יא א פעמילי מעמבער איי געס. סאו פון יעצט און ווייטער גייסטו אייביג זאגן פעמילי מעמבער? איך האב געוויסט אז ער האט א נעפיו, ווייל ער האט מיר געהאט געזאגט אז זיין נעפיו האט אים עפעס אפגעטון, איך ווייס נישט וואטעווער לייק סאמטינג, און און סאו איך האב אנגעהויבן זוכן אויף גוגל וואס איך קען טון, לייק טרעפן נעמען מיט דאס, און מיענווייל האב איך אנגעהויבן קאלן עסקנים, און מ'האט געטאפט א וואנט. נעמען פון וואס? פון די זעלבע לעצטע נאמען וואס ער האט געהאט, צו טרעפן צו די נעפיו, צו נאוטיפייען אז. אה ווייל דו האסט געוויסט אז ער האט א נעפיו, אקעי. סאו גארנישט גארנישט נאטינג, און איך האב מיענווייל האב איך געדילט מיט חסד של אמת, אונז האבן געטרייט צו ארבעטן צוזאמען מיט עסקנים. דו האסט געהאט א קאנעקשאן אין די תפיסה? אין די, ניין, ניו יארק סטעיט און דאס, באט דורך דורך עסקנים קען מען אנקומען, ס'איז דא גוטע עסקנים אדער. און די אלע וואס האבן יא געארבעט קיינער האט נישט אויפגעהויבן, כ'האב געלאזט מעסעדזשעס, כ'בין נישט אנגעקומען אין ערגעץ. די נעקסטע די נעקסטע טאג אינדערפרי קאלט מיך אריין א א נאמבער, כ'האב נישט געוואוסט ווער די נאמבער איז, און כ'הייב אויף די דאס און ער זאגט מיר היי מיי נעים איז בלא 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 און ריטורנינג יור קאל, סאו כ'האב אים געפרעגט צו ער ווייסט אפשר ווער די ארעסטאנט איז, זאגט ער יא אז ער איז די נעפיו, יענץ איז זיין פעטער, און כ'האב אים פארציילט וואס איז געשען, ער זאגט מיך אז ליסן די מענטש האט צוויי קינדער און ער דארף זיי נאוטיפייען און ער קאלט זיי אן און ער קאלט מיך צוריק און ער זאגט מיר ליסן זיי ווילן אים קרימעיטן. קרימעיט מיינט בעסיקלי מאכן צו אש. יא. און איך טראכט צו מיר רבונו של עולם איך בין דא דורכגעגאנגען אפאר טעג אונז האמיר געארבעט איך בין אראפגעפארן אלל די וועי ביז אלמיירא ביז דאס און אזוי גייט זיך עס פינישן. ווי איז די באדי געלעגן? ס'איז נישט געווארן פארשימלט? סאו זיי לייגן זיי לייגן עס אין א פרידזשידער, יעדע פריזן האט א דאס, און חוץ דעם יעדע תפיסה האט א סעמע, נישט יעדע, באט יעדע פאר תפיסות האבן א סעמעטערי, פאטערס פיעלד, וואס דארטן זיי האבן נישט קיין ברירה זיי מוזן האבן ווייל טאמער נישט. יא, אנקלעימד באדיס, און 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 ליטערלי ס'איז דא פול מיט מצבות, און ס'שטייט די נאמבער, די אינמעיט נאמבער, און דעטס איט, דעטס. אנקלעימד אנקלעימד דאס. און כ'האב געוואוסט אונז ווער ראנינג אגעינסט טיים אויך וועגן זיי גייען אים נישט האלטן צו לאנג און וואס איז געווען דיין טיימליין? סאו זיי האבן נישט געגעבן קיין טיימליין באט כ'האב געוואוסט אז אז דו מוזט עס מסדר זיין מ'מוז עס מסדר זיין. סאו דו דו ארבעטסט שווער נעמסט צאם די גאנצע זאך און געפינסט אויס מ'גייט אים פארברענען. סאו כ'קאל אן מענדי ראזענבערג פון חסד של אמת און איך פארצייל אים דאס און כ'האב געפרעגט די זון צו איך קען אים קאנעקטן צו מענדי ראזענבערג און מענדי גערעדט צו אים און נאטינג דואינג. ער וויל אים קרימעיטן, דאס איז זיין דאס, ער וויל אים שפריצן איבער די מאמע'ס קבר. ער געוואוסט אז זיין טאטע עקזיסט בכלל? ער געוואוסט, יא יא שור. און ער דארף נישט גיין געוויזן? אגעין, איך בין נישט אריין אין דיטעילס מיט אים, יו נאו מ'האלט שוין דא אחר מאה ועשרים, און נישט מאה ועשרים, אבער אגעין ווייניגער, באט. און שוין, עניוועיס נאטינג דואינג, איך בין געגאנגען דעמאלטס שלאפן ביינאכט, איך בין געווען אזוי צובראכן, לייק איך האב אריינגעלייגט דא אזויפיל ארבעט, אזויפיל דאס, איך בין אהינגעפארן ביז די דזשעיל, די נעקסטע צופרי קאלט מיך מענדי ראזענבערג גלייך אינדערפרי, ער זאגט מיר יואלי, ער האט יעצט אראפגעלייגט מיט די זון נאכאמאל, און מ'האט אים קאנווינסט, ער גייט יעצט אריינשיקן די פעיפער ווארק, און יענע טאג נאכמיטאג איז געווען די לוויה, און ער ליגט ביי חסד של אמת אין אפסטעיט. אין וואודרידזש, ניין? אין וואודרידזש יא. און אזוי ווי אים איז שוין דא דארטן נאך אפאר וואס אונז האבן זוכה געהאט צו ברענגען צו קבר ישראל. ס'איז עפעס וואס איך טריי צו טון, סינס דען טריי איך צו טון מיט אלע מענטשן וואס זענען אבאוו א סערטען עידזש, סיין איך מיט זיי מיט זיי פעיפער ווארק אז מ'זאל נישט דארפן דורכגיין דאס וואס מ'איז דורכגעגאנגען, און איך אפער עס פאר אלע ארעסטאנטן, איך האב אזעלכע רעדי שיעטס. סאו דאס אליין איז ממש א מורא'דיגע זאך, און אז איינער קען קומען צו קבר ישראל קען וויסן איינער נעמט קעיר דערפון, און אז די פעמילי וויל צוריק ווייזן די רוקן אויף אים אדער האט נישט קיין פעמילי זאל קענען, איז דא איינער וואס שטייט ביהיינד אים איז מסדר, סאו wow ס'איז אזוי אינטערעסאנט לייק קיינער האט גארנישט געטון אין די פיעלד אזוי שטארק יו נאו, כ'ווייס ס'איז געווען לחירות און ס'איז געווען אנדערע ארגאניזעישאנס וואס האבן געטרייט צו טון דא, גיין וויזיטן זיצן מיט ארעסטאנטן באט דאס איז דאס איז דזשאסט א טראפ מער, דאס איז זיין אזוי ווי זייער טאטע איי וואלד קאל איט, זיין זיכער מאכן אז מענטשן זענען עקשעלי מסודר אין די פלעצער ווי מען קען גארנישט טון, כאטש טון אביסל, און די ביסל מאכט די יוזש דיפרענס, און די מער מען טוט די מער מענטשן ס'גייט זיין אינוואלווד און אסאך מאל איז נישט דאס די אויסהערן, זיין דארטן, ביאינג א ליסענינג עיר. יעס, סאו דאס וואס דו טוסט איז דזשאסט פעסינעטינג, ביקאוז עט די סעים טיים וואלסטו געקענט דזשאסט דיסיידן יו נאו וואט סקרו איט כ'נעם א דזשאב. ס'איז עכט עכט שווער, און איטס א טאט דעט פעסעס טרו א לאט מיי מיינד, באט עט די סעים טיים, איך באקריג אפאר מינוט שפעטער א פאון קאל מ'האט ארעסטעט א בחור און ער דארף העלפ און איך ווייס איך האב עקסעס און וואס גייט זיין מארגן אויב איך בין נישט דארטן און איטס ממש ממש ווייטעל ווארק און ס'איז אויך יו נאו דזשאסט קליידער יא די פריזן ווען מ'קומט אריין באקריגסטו דיין דזשאמפ סוט באקריגסט א סליפער וואס די אונטן די באטאם איז פראבעבלי אזא אזוי דאס ווי די באטאם פון די נאוט פעד. ס'איז א קארדבאורד און ס'האט א סטרעפ, ס'האלט בערך א חודש. א תשעה באב שיך. יא, ממש. ערגער. תשעה באב שיך היינט צוטאגס איז שוין אלרייט. ניין, איך רעד די וואס מ'פלעגט מאכן אין די, נו, די וואס האט אזא קליינע סאול וואס מ'שטיקט ארויף מיט גלו גאן און ס'שטייט. יענץ איז אן א סאול, אן א סאול אויכעט, און ס'איז ליטערלי א קארדבאורד מיט מיט סחורה אן טאפ, נאך א חודש קען מען עס נישט נוצן מער, ס'באקריגט לעכער, און סאו שיקט מען אריין שיך. דאכט זיך מיר שטייט אין די גמרא אדער ערגעץ הלכה אז מ'מעג עפעס פארקויפן א ספר תורה. צו קענען קויפן שיך פאר איינעם, יא עס געהערט עפעס א דאס, עפעס א אזא עפעס א מין דאס, מען דארף טון אלעס וואס מען קען אז א מענטש זאל גיין מיט שיך, שיך איז די דיגניטי פון א מענטש. א בהמה גייט אן שיך, א בהמה איז connected צו די ערד, א מענטש באלאנגט צו זיין העכער פון די בהמה, און ווען ער איז א level העכער באלאנגט ער צו זיין יו נאו, באלאנגט ער צו טראגן שיך און נישט סתם גיין אן. so איך וויל זאגן זייער אסאך credit וואס איך טו באלאנגט פאר מיין ווייב, מען זאגט ווען יא ווען רבי עקיבא איז צוריק געקומען מיט פיר און צוואנציג טויזענט תלמידים האט ער געזאגט יא שלי וואס איז די פסוק? שלו היא. so איך זאג די זעלבע זאך און און איך קום נישט מיט קיין פיר און צוואנציג טויזענט מען רעדט דא פון טויזענטע ממש thousands of men, women and children, we visit, איך visit juvenile prisons אויכעט, און אלעס וואס איך טו איז באמת באמת איר credit, ווען ס'קומט פרייטאג צונאכטס אדער ווען ס'קומט any time און ס'קומען אריין די phone calls, מיין phone קלינגט non non stop, און זי ווייסט און זי זעט די priorities און דאס און זי נעמט אוועק די קינדער און זי געט די space און זי מאכט זיכער אז איך קען ווייטער אנגיין מיט די ארבעט, צו ווען איך קום, זי קומט אהיים פון ארבעט אין front פון די הויז און ס'איז אנגעפאקט, ס'איז אנגעקומען א delivery פול מיט פרישע עסן, און מ'דארף maneuver ן מיט די baby מיט די carriage, די details איז going on and on, so אסאך אסאך credit, די main credit גייט פאר איר. Wow, יא, ס'איז ממש א מורא'דיגע זאך וואס דו טוסט, און. און די זעלבע איז אויך צו צו אלע ווייבער פון אלע עסקנים, מענטשען ווייסן נישט, אלע עסקנים, אלע מענטשען וואס מ'זעהט out there, there is so much that they give away פון זייער אייגענע days, און ס'איז מיינע קינדער אויכעט, יא, כ'בין געפארן, כ'בין געווען ביי די intern play, יא, יעצט חול המועד, און ס'עפנט זיך די scene, און אויף איינמאל זעה איך מיין phone, Rikers Island. און איך דארף ארויסלויפן, איך האב געוואוסט ס'איז א emergency, און so so families פון עסקנים זיי באלאנגט די עכטע עכטע credit. Thank you so much פארן ארויפקומען. פאר מען ענדיגט יעדע פאדקעסט איז דא מען בעט פון די guests צו געבן א sixty second message פאר כלל ישראל, so the mic is yours. די קעמרע. טייערע אידן, טייערע חברים, אן ענק קען איך גארנישט טון, ס'איז ארבעט וואס איז ממש ממש vital, ס'איז יעדן איינציגן טאג deal ט מען ממש מיט פיקוח נפש, אונז גיימיר יעצט מאכן א קאמפיין, רבותי עפנטס אויף ענקערע הערצער, איך קען נישט אנגיין ווייטער, literally אזוי ווי עטס האטס געהערט, איך האלט ביי די לעצטע 2000 דאלער פון מיין credit limit פון מיין credit card, און איך בעט ענק, האטס רחמנות אויף די אידן וואס זיצן אין jail, און די אייבערשטער העלפן מען זאל קענען אסאך אסאך אויפטון, און אם ירצה השם אלע אידן זאלן ארויסקומען פון תפיסות, און זאל מען אלע, יעדער זאל ווערן אויסגעלייזט פון זייערע אייגענע תפיסות, ס'איז דא אזויפיל אידן וואס מאכן מיט on the inside און on the outside, און די אייבערשטער העלפן זאל מען צוזאמען אויסגעלייזט ווערן בקרוב ממש מיט משיח אינאיינעם, במהרה בימינו אמן. אמן, thank you so much פארן ארויפקומען, אויב דו האסט ליב געהאט די episode, like, comment, subscribe, און אז דו ווילסט העלפן אידן אין תפיסות און דו ווילסט די זאך וואס כמעט קיינער טוט נישט זאל קענען ווייטער אנגיין און זאל זיין איינער זאל טון פאר זיי, גיי אין די description אונטער די ווידיאו, דרוק די link און donate וויפיל דו קענסט אז די אידן אין תפיסות זאלן קענען זען עפעס אור מן החושך. און זיי געזונט. מחשבה תפיסה ביי כלל אולי יש מחשבה תפיסה ביי כלל.